Ang puso ko'y iyong-iyo, ang puso ko'y iyong-iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong paghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit, ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsikta, buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone.
dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw, kagabay nga ang pagidait yara sa aton nga tanan kag magpabilin ini sa aton sa bugos nga adlaw. Aton karon ginasaulog ang kapiyastahan ni San Felipe kag Santiago, mga apostoles. Ang Ginoo nagpili sining balaan nga mga tawo tungod sang ila tunay nga gugma. Kag hinatagan nila siya sang himaya nga walay katapusan. Hallelujah. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, imo kami ginalipay sa tuigan nga piyesta ni San Felipe kag Santiago, imo mga apostoles. Paagi sa ila mga pagampo, ipaambit sa amon ang pagkasakit kag pagkabanhaw sang imo anak, agud mangintakos kami sing walay katapusan sang imo himaya. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 14, versikulo 6, tubtob 14. Nagsiling si Jesus, Ako ang alagyan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Wala si may makakadto sa akon amay, kung hindi paagi sa akon. Kung makilala ninyo ako, makilala man ninyo ang ako namay. Kag sugod karon, nakilala na ninyo siya, kag inyo siya nakita. Si Felipe nagpamangkot sa iya. Ginoo, ipakita man sa amon ang amay, kag tuman na ina para sa amon. Si Jesus nagsiling sa iya. Kadugay na sa aton pag-updanay, kag wala pa ikaw makakilala sa akon, Felipe. Ang nakakita sa akon, nakakita man sa amay.
Nga abala nagsiling ka. Ipakita sa amon ang amay. Wala ka bala nagatuo nga ako, yara sa amay. Kag ang amay, yari sa ako. Ang mga pulo nga ginsiling ko sa inyo. Wala ko ginasiling nga akon-akon lamang. Ang amay nga yari sa akon, nagabuhat sa iya hilimuon. Magtuo kamo sa akon, nga ako, yara sa amay, kag ang amay yari sa akon. Kung hindi gali, magtuo kamo bangod sining mga buhat. Sa pagkamatuod, nagasiling ako sa inyo. Ang nagatuo sa akon, magahimo sang subong nga mga buhat nga ginahimo ko. Magahimo siya sang labi pa sini. Kay magakadto ako sa amay. Kag ang tanan nga inyo pangayoon sa akon ngalan, pagahimuon ko, agud ang amay, pagahimayaon sa anak. Ang tanan nga inyo pangayoon sa akon ngalan, akon pagahimo. Para sa aton pagpamalandong, kita pag-aupdan ni Sister Sharon Garzon, sang Capuchin Tertiary Sisters of the Holy Family, paagi sa pagpaambit niya sang iya reflection sa aton ebanghelyo sa sininga adlaw. Mayong aga, kag welcome sa aton programa, Sister Sharon. Mayong aga, Sister Ninia, kag maayong adlaw man para sa tanan. Subong Mayo 3. Subong nga adlaw aton ginasaunog ang kapistahan ni San Felipe kag ni San Santiago, gamay, kay may araman nga Santiago dako. Kung sa English, si Saint Philip kag si Saint James the Lesser. Ini sila mga apostoles ang aton Ginoong Jesus. Kung paano sila namatay, gusto nyo mahibaluan? Si San Felipe napatay paagi sa espada, ginbuno siya. Dason si Santiago naman, ginbato hasta mapatay. Ini sila duha lang sa mga apostoles ni Jesus, pero kung aton lang tawon ang ila kabuhi, paano nila nabatas ang kamatayon o pagtindog sang kamatuoran para kay Jesus, nga kung aton basihan sa Biblia, sa aton balasahon subong si Felipe nagsiling kay Jesus. Jesus, ipakita sa amon ang amay kag insakto na ina para sa amon. Nagsabat si Jesus, Felipe, sa kadugay na naton nga nagaupdanay, hindi mo pa bala ako kilala? Sa aton pagpangabuhi, naghahambal man si Jesus nga kung si sino ang nakakita sa iya, nakakita sa amay. Posible gali nga bisan upod ta pirme ang isa ka tawo, posible nga hindi siya naton gyapon makilala. Pareho sa aton nga mga kabataan, pareho sa aton nga mga ginikanan, o kung pareho sa aton nga asawa o kung bana. Kilala gid bala naton sila? Example, ano ay hanang ginahimo sang akon nga mga pinalangga akong libre sila? Kabalo ako bala sang favorite color sang akong asawa? O kung anong paborito sang akong kabataan? Anong paborito sang akong bana? Anong paborito ni tatay? Ina siya mga simple lang na nga mga pamangkot, pero ina siya importante kag nagapahanumdum sa aton sang kadalumon kung gaano kita nagahatag importansya sa aton nga relasyon sa isa kag isa. Ano pa ay han kaimportante ang pagpadalom sang aton kaangtanan sa Ginoo? Kung importante sa aton ang relasyon naton sa isa kag isa, ano pa gid ay han kaimportante ang aton relasyon sa Ginoo? Si Jesus nagsiling, ako ang alagyan, ang kamatuoran kag ang kabuhi. Wala sa makakadto sa amay kung hindi sa akon. Ini nga mga pulong ni Jesus, wala maintindihan ni Felipe kag sa mga apostoles. Wala man kahulugan ang ila pag-upod-upod kay Jesus kay hindi nila ini naintindihan. Pero sang nahibaluan na nila ang tudtuon nga kahulugan sini, kag ang ila kaangtanan sa Ginoo, naging madalom, kapinpasang namatay na si Jesus. Amo man ini ang nagtulod sa ila sa pagtindog para kay Jesus kag sa iya gugma. Hasta pagani sa paghatag sang ila kaugalingon para kay Jesus. Ini sarang manaton mahimo kung ang aton kaangtanan kay Jesus hugot. Ang aton komunikasyon kag ihibalo na hanungod sa Ginoo, posible lang kung kita nagahatag oras sa pagpangamuyo kag pagpadalom sang aton kaangtanan kag paghihibalo na hanungod sa iya. Siling ni Jesus,
Kung wala siya, wala kita may mahimo. Gani kabay pa nga kita, magtuon sa pagkilala sa Ginoo paagi sa aton pagtinguha nga maghibalo sang mga detalye na hanungod sa iya. Espesyalmente sa pagbasa sa mga pulong kag pagpangamuyo. Ang pagpangamuyo nga nagapalambo sang aton kaangtanan sa iya, kag ang pagpangamuyo nga nagakambyo hindi sang Ginoo, kundi sa aton nga nagapangamuyo. Ang mga santo ginasiling nila nga ginapamatian gid sang Ginoo. Ini siya nagakahulugan gali nga hindi nga ang luyag nila among matuman, kundi baagi sila pagpangamuyo nagakatalupang danila ang kabubuton sang Ginoo. Kag initanan, ila man gusto, sundon. Gani ang kabubuton sang Ginoo nagakatuman sa ila. Ang pangamuyo nga nagatinguha sa paghihibalo sa kabubutong sang Dios kag pagsunod sini, kag hindi ang kabubuton lang naton, kabay pa amo ang matuman gid sa aton kabuhi. Mayong aga kag kabay pa nga, ini nga adlaw mangin mabinungahon para sa inyo tanan. Madamo gid nga salamat Sister Sharon sa pagpaambit sa amon sang imo madalom kag matahom nga refleksyon. Kabay nga nakatandog gid ini sa balatyagon sang aton mga tagpalamati kag makuhaan gid nila ini sang inspirasyon ilabi na gid sa pag-apply sini sa ilaman Kristohanon nga pagpanglakaton sa matag adlaw. Hasta sa madason, Sister Sharon. Para sa mga young ladies nga gusto makilala ang kongregasyon sang Capuchin Tertiary Sisters of the Holy Family, pwede ka mo mag-inquire sa ila FB page, Capuchin Tertiary Sisters Asia, o kung mag-text sa cellphone numbers 0916-160-3913 or 0966-625-8698. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kun matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo!
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 29 minutos na nagaligad sa oras nga, alas 4 saga. Mayaga Pilipinas, Mayaga Western Visayas, Siyudad San Bacolod, Probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa atriya nga palatuntunan. Dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong, Martes kita sa karon nga adlaw banwapet sa 3 kita sa bulan sang Mayo, tig 2022. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo, Ansindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tob-tob sa isang takna. Subong yang aga sa pagdrong sa isa pila ka marega panguna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita gikan sa patagsing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdrong sa mga balita sa inyo subong nga aga ang aton mga bombo, patrola, reporters sa field. Subong man aton mga bombo volunteers kag bombo correspondents. So nabala pila ka marega panguna nga mga balita nga aton nga tutukan sa subong iyang aga mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan. Pinaya ka mga regap panguna nga mga balita ato niya nga paghahatagan sa pagtamod subong sa sining Martes naman nga edisyon sang aton iya nga palatuntunan. Una kita sa mga regap panguna nga mga balita local sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? Una kita sa marga panguna nga mga balita local ang puerto sa may Banwa sang Pulupandan liwat nga ginbuksan. Ang biyahe siniti makatabok na to sa Panay, no, sa Guimaras, and then pwede naman pa Metro Manila. So buhi-buhi naman ang ekonomiya. Kag subong man sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita nga aton iya nga tutukan man sa subong iya nga aga dugang nga preparasyon provincial joint security meeting patigayunon para sa sining nagahilapit na gid no sa mga kauturan naton kay sa aton iya nga mga kabombo nga May 9, 2022 elections. Kag subong man sa mga kauturan ta no, sa dugang pa nga mga balita. Sa subong mga balita pung sudnon nga ato niya nga diskusyonan sa subong iya nga aga
ang presyo sang gatong, no? Mayara kita sang ginatawag iyang oil price rollback. Today, kay Martes, no? Kada Martes may pagbag-o na sang presyo. Duha man lang na akbagay, it's either nga magnubo or magtaas ang presyo sang gatong. Susubong nag-rollback. Pero syempre ang pinakatayog piso, senintimos na naman ang rollback. Kag subong man, sa dugang pa nga mga balita pungsudnon nga ito niya nga tutukan subong yang aga. Masobra 8,000 ka mga bag-o nga abogado diri sa Pilipinas. Nagsumpa na. Sa mga kabombo naton sa pila pa ka mga panguna nga mga balita, syempre may survey na naman, no? Ang Pulse Asia. Diskusyonan tani sa pagka-presidente. Gapati ka mo or wala? No, kagasubong man sa dugang pa nga mga balita, nigikan man sa luwas sang pungsod ang padayon nga invasion iya makabinan sa Ukraine. Kagasubong man sa mga kabombo naton ang sa Nigeria man niya at nag-collapse to nga building, no? 8 ka tawong ginatanaw to nga nadulaan gid iya sang kabuhi. So initanan ha ato niyang tutukan kag ato niyang diskusyonan sa subong iyang aga trigid lamang sa Martes nga edisyon sa ato niyang palatuntunan sa Bombo Reports First Edition. Subong iyang aga sa mga kauturan ta kag sa aton iyang mga kabombo. Kamusta ka mo dira Martes nga adlaw? Petsa 3 kita sa bulan sang Mayo kag sa para sa aton iyang Devote 2022 countdown para sa aton iyang local kag national elections. It's pila na lang kaadlaw. Wow. 6 days more to go na lang iya mga kabinan kag Mayo 9 nga election na. 6 días na lang, 6 na lang giniya kaadlaw, no? Sa mga kabombo naton kag malgapatigayo na kita, no? Sa May 9 national and local elections. Sige, no? So sa liwat initanan, no, ang aton iyang diskusyonan sa subong iyang aga samtang kita nagapangalaga drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. No, subong yang aga sa mga kauturan takag sa aton iyang mga kabombo. Sa aton iyang mga kauturan, no, kamustahon naton ang aton iyang sitwasyon riya sa may palibot sa siyudad sa Bacolod subong iyang aga, no, kamusta? Martes kita iyang adlaw, subong, no? It's a holiday sa mga kauturan ta base ma-confuse kita. Kay man Eid al-Fitr, okay? End of Ramadan. Para sa mga kauturan naton yung mga Muslim sus kita sa nag-isa kita, no? Nagabuylog kita sina para sa mga kauturan naton yung mga Muslim celebration sa end of Ramadan. That is why nga today is a holiday. Gindeklarar ini sa Office of the Malacanang. So, especially sa mga government offices, no, sa mga pribado man. So, why subong iyas ang trabaho. Pero sa mga kauturan naton nga pisar wala niya holiday, no? Parayon sa gyapon niya nga mga trabaho, so bugtaw na bangon na kita, no? 36 minutos na ang nakaligad, no, sa oras iya makabinan nga alas 4 sa aga, no? So sige. So sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So kamusahon naton ang aton iya nga sitwasyon subong sa aton iya nga palibot sa siyudad sa Bacolod. Sikero naton una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Carla May Defensor. Kay mante today sa mga kauturan naton, hambal talaga ni nag-oil price rollback. Nag-rollback man gid pero ay nanong pagkahimtang, no? Nag-rollback man gid pero sinintimos ang sa mga kauturan takag sa kabombo din tayo gya piso Pero kung mag-oil price hike, sus na magnubo sa 3 pesos. Amo nang pinakamasubo dira, no? Today, although pasalamatan, tanda lang nag-roll back. Kay mante,
ang ginubo sa presyo sang gasolina by 65 centavos and ang diesel by 1 peso and 15 centavos. Effective today. Kaya na iban may 12 midnight, may 6 a.m. So, ahay, no? Sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. So, chikero naton kamustahon naton sa aton iyang sitwasyon subong diriya sa may palibot siyudad sa Bacolod. Muna lang ginambal nato, no? Muning masubo-subo nato niya sitwasyon. Tapos, birahon naman, pagkasunod naman niya si Mana, mga oil price hike na naman. Tapos, pilo-pilo naman ang oil price hike. Timpi naman ang pagwanta ta si ni Mana, no? Na lang ning pagkahimtang naton man, no? Di bala, as of April 26, ang tilikdan to yung Martes, ang nakitaan niya nga net increase all in all, imaginable, 18 pesos and 45 centavos sa gasolina and 31 pesos and 45 centavos gindu total naton, no, ang net increase sa din sang una niya nga pag-increase 31 pesos and 45 centavos sa diesel, 25 pesos and 5 centavos sa kerosene. Since the start of the year, no, amo ni siya ang data coming from the Department of Energy. Imagine, so ay pag dyan nakabawi, tapos subong ma-rollback kasang 65 centavos, 1 peso. Ang increase niya, pagsugod lang gid sa tuig, towards the end of the year, gamat-amat na gid yung increase. No? Ang diesel gid ang pinaka-winner sa pag-increase, no? Pwerte gid siya. Huwag mag-expectar nga mataas gid tamang presyo. Chikero naton, una nga hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Carla May, defensor sa piyak nga linya. Bombo Carla, good morning! Yes, Mambo Ana, good morning. So, yari naman kita diri no, sa isa sa mga gasolinahan diri sa syudad sa Bacolod. Abang na mo ang Caltex. O sa subong nga kaagahon na Bombo, di magsakyar naman kita sa presyo sa gatong sa subong Bombo, kiti every Tuesday, no? Ang change sa price sa mga gatong Bombo. Sa subong, diri makita diri naton nga ang diesel, yara sa presyo sa 73 pesos and 73 pesos and 73 centavos, ang silver 69 pesos and 35 centavos, ang platinum 70 pesos and 10 centavos Bomboan. So amo ni subong no ang presyo sa kalya Bomboan subong so nagpadudong no kasi usually ayoko na perdi gini Bomboan nagauna gino sa pag-change sang presyo Bomboan 12 midnight yan naga-change na gini sila sa presyo sa gatong Bomboan. So meaning na take effect na ang change sa presyo, Bombo Carla? Yes, Bombo ano. So kahit ito ko ay nagigad, sa Kerman ini naton, so ang silver doon range ini sa 70 pesos Bomboan, sa subong ara na sa 69 pesos Bomboan. Tiyan mo na blang ginahambal, Bombo Carla. Kung nubo, sinintimos, maximum niya piso, pero ang last week nga, diba siyan lang last week yung increase, naga 3 peso, sobra sa piso ang increase, no? Sang gasolina, tapos 3 pesos sa diesel, do pila managwanta, tas naman, tapos manubuan kanila ya, sinintimos. Abogi gani, Bomboan, no? Do ka, amula naman, do ka unfair man, Bomboan, bago hindi fair ang pagdugo, no? Ang mas mataas, kaya ang presyo, sang gatong sa kung mag-increase ang price, no? Kung mag-decrease naman ang price, medyo gamay-gamay ang gina-decrease sa price ng gatong Bomboan. Amo gani, no? Ate anhon ta na do ay gigita gyapon may mahimo sa nga nga sitwasyon. Bombo Carla? Amo gid gani Bomboan, no? Di magsukitaan ang mubo sa diesel is 65 centavos ang Bomboan. And then sa silver, 1 pesos and 15 centavos. So kung dako gid sang gin-increase, no? Nagligad si Mana Bomboan nga nga kadako gid sang iya sini nga pag-increase kay 3 pesos tapos pa panauga 3 pesos kag may centavos pa Bomboan, no? Tisubong 65 centavos lang. So do kan pero man Bomboan, no? Tigali kiti wala kita may mahimo ay mo na subong ang iya sini nga presyohan na isang gatong Bomboan. Ti insakto na way kita may mahimo dira, no? Pero amo na kinanglan magyapon niya magpadugong, especially kung nagabiyahe ikaw, kung adlaw-adlaw maski pribado or pampubliko imo yang sakyan
Why gid may mahimo Bombo Carla, tughong lang gid gyapon Yes, sakto ginabuan kapin kung iniyang imo sini nga salakyan ginagamit mo gid sa imo sini nga obra. So ano lang po ano, at least wala hindi ka man makasol sa dalan nga magulat pa sa nga di pasahero nga salakyan mo po di kaligitinganto naman niya nga mga PUJ drivers amo man nga nagaprogait man sa pag nubo taas sa nga presyo sang gatong bomboan. So far so sa pila ka semana do wala na ginaganubo no ang presyohan ay sa 70 pesos and 70 pesos kag 60 pesos bomboan. So dira lang nag-agaw-agaw ang ila sini nga mga presyohan ay 65 above and then 75 pesos naman ang diesel bomboan sa gasolina 65 pesos to 70 pesos bomboan. So dira na ang range no sa gasolina so far sa aton sini nga pag share man nato no sa pila ka mga semana bomboan. Ti amo na subong iba naton nga mga kauturan Bombo Carla, although nga hindi tamaan ka dako ang ginubo pero ginulat gid nila ang subong yang adlaw agud nga magpatughong man. Pero iba naman especially mga drivers tati everyday na taas or nabo ang presyo sang gasolina gapatughong man gid na everyday Yes, sakto gito po hindi sila kapanginding hindi magtugong kasi syempre nagalibot kag biyahe ini sila adlaw so kalabanan gani sa aton sini nga mga kauturan yung mga drivers sa terminal na lang gid ini sila nagatambay bomboan at least dito piho na no isa nila ka biyahe nga makabuta kun mabuta gid ang ilan nga mga salakyan bomboan. Bombo Carla, may mga gasoline stations, let's say amo ni ang Caltex abi 12 midnight, nag-take effect na sila. Pero may mga iban man nga mga gas stations Bombo Carla nga ni gani nga karon pa 6 AM no, ma-take effect ang ila sini nga pagbago sang presyo. Yes, Bombo may mga pila ka mga na gas stations diri sa siyudad sa Bacolod nga taga alas 6 na ini sila nag-change sa presyo sa ila sini nga gatong bomboan. So usually ginato may makita do medyo ang taas gid presyo bomboan amo ang Shell no kay do ang Caltex ag ang Petron ado lang sila pareho lang na sila Oo, nagapare-pareho lang ila sini nga presyohanay pero Shell bomboan do medyo amo gina ang may pinakataas gid nga presyo sang gatong bomboan. Hindi na iya maagwanta ang Shell mo, tataas ginasang presyo no? Kumparar mo sa iban iya nga mga gas stations? Yes, bomboan kiti sa nano share naton at least nga at least pa sa pagsaka sa gatong bomboan ang Caltex ang Petron do may information kita nga do nagbubo ini sila anay at least ini sila nagpasaka sa nga presyo nga atong 10 ka pesos gid bomboan 8 pesos no pero ang Shell wala sila nakapanubo at least nagpasaka ang presyo sa gatong bomboan. Kagahalin pa man gid sang una no. Bombo Carla taas magid nang ila presyo ati ila man ang tao may choice man kay may ara man iban iya nga gas stations pero may ara man iban nga gapatughong dra gyapon depende. Pero amo lang na aton subong ya hindi gid magwanta. Although hindi naman kita diri sa Pilipinas na naga-suffer sa mataas nga presyo sang gatong. Worldwide man nimo Bombo Carla. Yes, sa babaan na kita sa mga nakikangutan nga mga kauturan naton sa Guasang Pulso nga ang ila sini nga presyo sang gatong medyo nagtaas na kasi nagtaas man kung ang presyohan ay sang gatong bomboan. Okay. So why pa man may pinatugong aga pa? Yes, ni bomboan no do wala pa man gid no pinatugong gid aga pa bomboan. So usually na diri nagapatugong bomboan amo ang may mga dump trucks o kun may mga ko ang mga salakyan sa mga privates no alang na diri ang bayara sa mga PUJ nga tugong so ati ang aton sila yung mga PUJ ko kaisa bomboan may hari naman ini sila sa mga gasolinahan gid nga do suki kumbaga nila kag dira na ini sila patugong bomboan. Okay. So before ikaw mag-proceed sa dugang mga balita Bombo Carla no, kamusta ang sitwasyon ta subong sa palibot Bombo Carla? So for kay Bomboan diri sa dalan Lacson nakita naton yan no ang pagpakadto pakari sa mga salakyan nadamo sa mga nagapakadto pakari nga mga salakyan diri sa dalan Lacson Bomboan subong do medyo
manami ang ato sining pangyampo subong pobaan kiti wala kita nagaka-experience shock, wala kita kami na batsagan nga pag ulan-ulan o kung pagpanaliti subong nga kaagahon pobaan. Subong kung tanawon mo, okay sa ko mga rush hour, syempre hindi gid madula-dula ang trapiko, Carla? Yes, sakto ginaabang paano, especially diri sa area sang Dalan Lacson, ang area dito sa may circumferential sa may NGC, abang buan, ang mga area nga yara sa mga public markets, no? Sa may Burgos, hanggang sa may area sa Libertad public market. So, hanggang downtown. So, makita na ito ang usually ang may yara sa mga pinakadako ng mga salakyan o kung rush hour, bubuan, pertigid, katutok ang dalan. So, diri sa area sa circumferential, sa area sa NGC, sa East Bubuan, so may ara dira sa alagyan ng open, no? Area sa Upper East Avenue, ini Bubuan, so di-open na ini sa publiko, kagasuno kaya retired police staff sergeant Dennis Permas, spokesperson sang Itaw, Bubuan, na iniya dahogin nga bulig, ini nga dalan, no? Open para sa publiko, para at least mahagan-hagan ang flow sa trapiko, especially kung aga, kag kung hapon mo. So, ang pagwa nga padulong sa area sa LGC, so, buwan, bali, left turn lang na dira, no? Bali, left lang gid ang pwede maagyan, hindi pwede nga, o kung hindi ikaw pwede makapaliko, padulong north, o kung dito sa area sa Northwest East, buwan, ito medyo alang-alang, no? So, kung left ya, o kung pagwa mo, pakagul LGC, pwede gid. Pero kung pagpadulong ikaw sa Northwest East o kung magpadulong ikaw sa North, though alang-alang ito, hindi nila pag-allow nga mag-turn ikaw dira padulong North Bubuan. Pero dito sa area kay Lapos, ini Bubuan, no, ang malapsan niya ini amo ang Burgos Lupitay na Bubuan, no? So amo ni pwede ikaw dira iya maka-left turn o kung maka-right turn Bubuan, no? So pwede maagyan ang left and right Bubuan. Pwede ikaw makaliko sa left, pwede man ikaw makaliko sa right po. So medyo malapad-lapad ini nga dalan, kag at least banggaan mo mera sang lane o kung dalan nga pwede maagyan sang publiko po. Yes, mambahan sa pamatian nato ng pahayag ikan kay Dennis Perma. Siguro sa epekto sila sa traffic ta daw makapaganagan ginaguro. Ano, so there are three entrance exit points ang Upper East. Then ang ato niya nga deployment is outside, exterior lang kami ya kay that is private property. Then sa sulod, they have their marshals, they have their traffic marshals sa sulod. Iya ginaya sang Upper East. Now ang nga ato niya is sa Loop West nga pakadto circumferential. Then diri sa may patio sa Burgos, no? Ng Bacolod Borsia Road na sa una. Yes, sir. Then, ang diri sa may Lupisay na. Ang muna sa entrance exit. So, mauna ta sa Circumferential Road. Ang Circumferential Road na pwede tayo ka-left turn from south, no? Pasulod. Pasulod. Pwede ta. But ang pagwa, hindi ta mag-allow sang vehicle nga halit sa sulod, mapagwa kag mag-left turn pakadto sa north. Okay. Oo. So ang magwa ya either nga right turn na gid siya tanan. Tanan nga right turn na gid siya pakadto in GC. Kasi mabud sir, no? Basta Yes, so kay ang timing kada kung siya cross siya from south ya mapasulod siya dali lang niya katama. But kung magwa siya, right left turn siya pakadto sa Lupis East. No, maano ta na sa Burgos Street bala madako ang plug to the kay Tisipigabulyo, madakis ang traffic. Yes. So ma-obstruct kita nga to nga traffic flow. Then ang sa Lupisay nata, open lagi na siya both sides, no? Pwede siya ka left turn either direction, bisan di lang nga direction. O pwede na siya ka from alin sa Gwa pasulod, maka left turn sa alin sa sulod pag Gwa maka left turn siya. Amo lang pwede na siya. Then pwede sila ka throw, pwede sila ka right turn. All direction pwede. Kay although nga ang lugar sometimes nagagutok gid man because lapit ang distance sa Burgos Street sa traffic light pakadto dira. Pero ginatan-aw namon subog under observations pa ng area kay para makita namon ang possible traffic plan nga obrahon namon ko until sugod sa pagsugod gid nila we are observing the area kung ano gid ang impact
then we will make a traffic plan for that purpose para hindi lagid magutok. Pwede man di pasahi kung may ruta siya although nga ginawa po man ang studyohan po man subong sa mga transport ng transport group nga pakadto sa east bala area. Kasi siyempre kung magsulod na sila kag wala man sila permit sa LTFRB, let's say extension of route or additional route nila, hindi sila pwede kasulod kay basi madakpan sila out of route, diba? Kay Burgos Street na ginangagi nila po but kung ma-approve sila, ang kinaplayan nila na sa LTFRB masulod sila, pwede kay gina-allow man sila sang Upper East, no? Okay. So amo na siya din ang Burgos Street nga exit ng Pakulbo siya road sa una. Open na siya in and out ng pwede left turn in and out. Okay. So ang kwansa na is to the clag sang Burgos Street, Burgos Circumferential, at least Madyutay. Then ang travel time mo kung gusto ka magpa-NGC, gusto ka kadto sa somewhere sa sinang area, kung diri ka sa Upper East masulod dalin sa Lopisay ng gid ng Pasig, no? Convenient ka tama kag ang time consuming, fuel efficiency gro at least maka-save ka dito nga fuel. So sila in between sa city government ang bitaw daw ay kami nayaka but they just inform us na ma-open sila. So our part ang part na mo niya as bilang sa traffic management sa traffic ang exterior lang gid niya. So they coordinated with us. So amo nang ginimo namon. Kadako gid sa mga bulig. Oo. Kay kadlapad do sa area sa tunga. So wala kon magsulod da guro kay nagyan ta naman kay nakita naman namon sa sulod. Magsulod guro kalapad-lapad sa karsada. Then may mga traffic marshals man sila nga na-assign dira sa sulod. So hapos gid ka convenient kay katama para sa sa shortcuts. Bambaan. So, amo na bambaan ang pakayagikan kay Sir Dennis Perma regarding sa Upper East Avenue bambaan nga gin-open para sa publiko bambaan. Oo, ang pinaka-importante nga Andrea sa aton syudad sa Bacolod may another alagyan or option pagid balaya Bombo Carla, no? Kay sus ang traffic hindi magwanta. Very normal sa isa ka highly urbanized city nga traffic man gid ang salakyan, no? Sa Western Visayas, Bombo Carla, ang Bacolod ang may pinakamadamo nga salakyan. So no wonder, no? No wonder nga ang may traffic. Pero importante, apisar may traffic, may management, no? Ma-manage mo bala, Bombo Carla, ang traffic ko ay manaya problem. Tiyanhon mo na karon kung damo salakyan, di ba? Hindi mo na pwede ang malong tao nga hindi maglabay. Pero ang traffic management is very, very important. Tapos kung may another bukas nga dalan nga pwede alternative route o rota para maagyan sa mga salakyan, mas maayo kay mas bintaha, no? Kay syempre ang balko na ganito kung mga rush hour, let's say alas 7 sa aga, alas 8 sa aga, or alas 4, alas 5 sa hapon, dira gid na Bombo Carla, grabing traffic man gid mo. Kay ti amo na ganing hambal naton, damo salakyan nga nagalinabay sa dalan, no? Pero kung may mga rota, may mga bag-o, at least makabulig-bulig, ma-decongest ang aton iyang traffic ko nga ginatawag Bombo Carla. Yes, ako ginaabong ba bisan pa nga magagmay lang dira nga dalan at least wala pwede maagyan kag pwede gid makalikaw sa traffic bambaan gid usually mga main roads diri naton mambal gituod nga ka-traffic idya bambaan. So mayo man ni bambaan kay pera nga open isa ka dalan para sa aton sini nga mga kauturan bambaan. Oo, samtang may mga malls nga nagatinukod nga mga bag-o, no, normal na ti syempre ga progresibong lugar, ang traffic ga anuman hindi man maagwanta. Pero amo nang hambal nato, no, ang pinaka-importante man manututukan para nga mas matun-an paano pag naton ma-manage, no, at least mapahagan-hagan man, no. Anyway, sige. Salamat gid Bombo Carla. Bomboan na mo'y nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Assistant overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Carla may defensor sa dugang iyang balita. Hindi ron sa aton subong yang agadri sa aton iyang paratuntunan sa Bombo Reports First Edition na sa
una nga hugnat sa balita gindalon sa aton subong iyang aga. Okay? So amo na samtang amo nang hambal na naton ko yung mga gatukod nga mga bag-o iyang let's say mall, no? And then ang lakat bla, no, sang isa ka syudad abi syempre that's normal, no, nga inablang ang traffic ara ginadira look at Metro Manila, look at Cebu, no, kita diri sa Iloilo, no, pero importante ma-manage lang gid inablang ma-manage ko na paano, no, ang himuon naton may mga alternative kita, may mga rota iya nga bag-o nga para madulo decongest man ang aton trapiko. Kaya mo nang hambal naton sa record na siya iya mga kabinan sa Land Transportation Office, no. Antes pa man nga mag-pandemic, nagpagwa na sang record ang LTO nga sa pag-check bala kita diri sa syudad sa Bacolod, grabe, amuning pinaka madamo nga mga salakyan, no. Ang Bacolod ha. So that is why man. That explains why man, no, nga ang hindi magwanta iya ang trapiko o kun ang no, ang traffic. Pero hambal ko na gani pinaka-importante, ma-manage lang gid na siya. Kag again, mas maayo ni may mga bag-o ka nga may buksan ka nga dalan, may rota ka nga bago para nga ato abi kun hindi man gid makaagi, makalabay ang mga di pampasero nga mga sarakyan, maski mga pribado, ma-reroute mo bala nga pwede sila dira ka shortcut, pwede kalabay dira. Kay sila syempre sa east nga area, traffic man mo, no? Amunin nga mga areas diri sa aton sa Bacolod, sa downtown, sa east nga area, diri sa Dalan, Lacson, mga busy bala nga mga lugar, no? So amuni ang do medyo gutok-gutok, no, ang trapiko naton. Okay? Sige. And going back sa aton iya nga mga kabombo sa ring oil price rollback again, no, effective May 3 nag-rollback man gid, although jutay lang ha. Diway kita may mahimos na no? Ang rollback naton is pila, no? 65 centavos sa gasolina, ahay. Piso more or less sa diesel, 1 peso and 15 centavos. Effective today, ang iban ng mga gas stations nag-take effect na sang 12 midnight, ang iban karon pa man ni alas 6. Pero amo nang hambal naton, why gidya makabawi? Ikay nga, paano kaya makabawi kay kung mag-oil price hike, pilo, tapos pila ka pilo kung mag-oil price rollback, kaya sinintimos, tayo gya piso. No? So, ang nakit-an, gani nga sa record sang DOE o kung Department of Energy, ang net increase halin naging sa pagsugod sang tuig, halin May, January, February, March, April, May, sa lima ni hasta April, sa 4 ka bulan, 18 pesos and 45 centavos sa gasolina, no? Ang total, gidya nga na-increase, so wala gidya yung mabawi. And ang sa diesel, 31 pesos and 45 centavos. Ang sa kerosene, it's 25 pesos and 5 centavos. Sa pagsugod sang tuig, ina siya. No? So, amo na ang na-adjust gidjaya. So wala gid kita ya kabawi. So amo nang ginambal naton sa aton iya mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Very very important gid ni subong ang intervention sang gobyerno. No, nga dapat mag-oil price na balang masolusyonan taning problema ni sa sa presyohanay ni sang gatong sa aton diri sa Pilipinas. So paano? Ambal ko na may intervention ng gobyerno because nga ginahaboy ni tanan iya mga kabinan sa all the regulation law, no? Why kita ya control mo kung anong tie hope to sa world market, to anong solusyon? Dapat siya may amendment, di ba ginadihon na siya, manag election after this, no? Kung madihon na kung may amendment na may pila iya ka mga solusyon, amo na no? Nga hindi blang pag hampus nga sa world market nga taas presyo. Kita diri makapulo pangaman pa kita sa Pilipinas nga may remedyo pa kita nga hindi tayo pataas presyo. Kundi hindi kita yang aris dalom, kita yang mga pumuduyo, hindi shadow ang epekto. So amo na ning tion naton, no, nga kita anom na lang kadlaw hambal ko na gani may eleksyon na kita. So mailihir kita ya sa kandidato nga fit for the position. No? Inabalang nagakaangay, kag nagakadapat nga ibutang naton sa pwesto.
may diskusyonan tabla sa aton nga pagpanumbalik are naman ho. Mayara naman sang panibag-o subong nga survey ang Pulse Asia. Ma-agree ka mo or disagree ka mo? Ining survey sang Pulse Asia, you think instructor hindi? Abi, solicit ko naman ang inyo sa mga reaction, pero ano lang ha, relax lang ta ha, hindi lang kamuda mamuyayaw. Sa mga diehard gidabla, balo ka, o kisa mga pamuyayaw mo niyang inyo ya kay do hindi ya magsanto sa inyo ya nga gusto bla nga kandidato tapos lumamuyayaw na lang gid kamuya. No, relax lang. Gamangkot lang ta ha. If you agree or you disagree. Kung may mga ara kita diri sang opinion, tirespetuhon nyo kay ti. Amo nang pagtanaw naton kay ginaway naton ang situation. Unlike ya kun balo ka kung may ara ka gidyabla sang manok, ti kabalo ka ano na nang imo paminsaro, may mga kauturan kita lang nga close-minded na. So kung hindi na iya ang imo nga opinion, hindi iya mag-conform, hindi iya bala hindi ka mo pareho, mga akig na saya. May mga amugis na iya nga tao, pero mo mayayaw saya mo. So, amo na ha. Abe, diskusyonan ta sa aton nga pagpanubalik. Iring bag-o or pinaka-latest nga Pulse Asia survey sa presidential, sa pagka-presidente sa kung ma-agree ka mo or hindi. Kung nanuning pagtanaw nyo sa survey nga ini. Sa aton lang nga pagpanubalik. Dahil kita, stand by. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin,
taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom naging Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo. Okay, sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition kag padayon ninyo kaupod subong iya nga aga Bombo and Sindol Soriria. Sige, sa mga kauturan naton kay sa ato niya nga mga kabombo kung kinanglanon yung wagmata kita aga pa, temprano pa, kay mga obligasyon kita apisar nga holiday subong. It's Eid al-Fitr para sa mga kauturan naton yung mga Muslim, end of Ramadan. So yung declare ini just recently sa aton yung mga kabombo. So kung despite sina nga kinanglan kita magtrabaho, no? Especially mga utod naton yung mga remedyo general. So bugtaw na, bango na ha. 8 minutos na nakarigad sa oras nga 5:00 sa aga. Pero ibang mga kauturan natin na medyo wala sa trabaho, ma-relax today. At relax lang da. Pamati lang Dris Bombo. Kag pwede kayo dire ka share sa imong thoughts, imong opinion, no, imong reaction, especially iya mga kabinan-ari kita. Sa pinaka-latest nga Pulse Asia Survey. So, amo ring ginatawag iya mga kabinan nga sa final stretch, no? Final stretch sang towards the end na kita sang mga inadlaw para nga maabot ang May 9 nga election sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Anong mahambal nyo? Kay may ginpagwa nga pinaka-latest nga Pulse Asia Survey. Hambal nila, ga-agree ka mo sina, no? Sa panilag nyo, every time iya may election, tapos may Pulse Asia, iya nga survey, wala nga kapalso ang Pulse Asia, no? Base dere, pero ibang mga kauturan, kapati ka mo or wala, no? So, ari ay, sa latest nga Independent Presidential Preference Survey, nagapakita nga si former Senator Bongbong Marcos maintained sa pagpanguna, no? Nag-lead siya, no, sa survey, no, sa pagka-presidente abe, while si Vice President Leni Robredo ikaduha siya pero ting distansya, no, less than a month into the elections ang survey nga ni, although subong May 3 na kita, so less than a month niya gin-conduct iya nga survey. Si Senator Manny Pacquiao, tinaunahan niya na naka-overtake na siya kay Manila Mayor Isko Moreno. Sa third spot na siya, di ka-apat na lang niya si Mayor Isko Moreno, while the rest of the candidates, no, mutang nagasunod abi sa April 16 to 21 ini siya sa aton nga mga kabombo nga survey published sang pollster sang Monday. Si Marcos nag-retain siya sa iya nga 56% preference rating, while si Robredo nagasunod nga mayara sang 23% nga score, 1% lower sang iyang March rating nga nagnubo. No, si Pacquiao sa third, 7% ang rating niya, 1% higher sang March, and si Moreno 4% na lang gid siya. Significantly lower sa 8% nga rating niya. Sang March nagnubo. Amo to ayan ang panawagan niya to sa resignation ni VP Leni. Amo tong nagnubo. Si Senator Ping Lacson nagapadayon nga tiara siya sa gidya, no, nubo man gidya, 2% lang ang score. Followed by Ernie Abella 1%, Faisal Mangundato 1%, si Leo de Guzman 0.3 pagid gani percent, Norberto Gonzales 0.1%, and Jose Montemayor 0.1%. Kaya nga pulo ni sila nagpapili mo sa pagka presidente
sa pungsod Pilipinas. Abera-bera nung reaksyon nyo, pati ka mo hindi. Among the vice presidential candidates, si Davao City Mayor Sara Duterte is still the most preferred bet nga mayara siya sang 55% nga rating. Followed ni siya ni Senate President Tito Soto, 18%. Tiyan mo, amula ni sila ni Senator Kiko Pangilinan, si Tiscalido, katayo man gid sila, 16%. Si Dr. Willie Ong, 3%. Si Manny Lopez, 1%. Rounding up the top 5. So, amo na siya. No? Sa mga kabombo naton. Di syempre si Buhay Party List Representative Lito Atienza fell from the 5th to the 6th spot with a 0.5% rating, followed ni Walden Bello, 0.4%, Carlos Serapio, 0.3%, and Rizalito David, nga 0.1%. Amo naman na siya sa Vice Presidential Survey. So, amo na sa mga kabombo naton, amo ni siya ang pinaka-latest sa karon. So, muna yung pinaka-latest nabaluan natin sa April 17, di ba? Amo tong panawagan bla ni Mayor Isko Moreno sa kay Robredo nga mag-withdraw from the race, claiming that ano man ang ginahimo hindi ni epektibo against abi kay Marcos, no? Upod niya to sanday Lacson, Gonzales, pero pag uli nagambal sila yung, hindi kami tuya, siya lang tuya, kaya hindi man tuya ang pinaka-purpose nga nagtililingob kami to. Supposedly, na-invite to si Senator Manny Pacquiao, galing tiwai siya ka pakita because na-late siya, no? So, amo ina sa ato niya nga mga kabombo ang ginatanaw nga nagnubo abiya si Isko. Pero duway man gyapon nakalaot si Vice President Lene Robredo. Amo rin pamangkot ko sa inyo makapati kamos na or hindi. Iban pa nga mga developments kinapakita man nga ang dismissal abi sang pinaka-last nga disqualification case against kay Marcos amo pagiding somehow puntos man, no? So, amo ini sa aton nga mga kabombo. Amo ning mga pila sa mga pagtan-aw dira. No? So, you think sa inyo, sa aton nga mga kauturan, kag sa aton nga mga kabombo, do you believe sa siniya nga survey? Although nga syempre, ang survey nga ni, gin-conduct ini siya, hindi man niya pila malang niya ka respondents, ang tanaw gani mga more or less, it could be nga 1,200 ka mga respondents, pero ang iba naman ginahambal, nati basta Pulse Asia yung mag-conduct, ito ang mugid na. Pero iba naman nato niya nga mga kauturan bomboan tan awon ta sa May 9, no? After May 9, kung amugid man ini or hindi man, no? So, amo na ba yung ginahambal naton nga kung sa Tagalog pa nakasalalay, meaning yara sa gyapon sa aton iya nga mga kamot, whether sino ang pilion naton, kung sino ang pilion naton nga kandidato nga ini, no, sa pagka-presidente nga luyag naton ibutang sa pwesto. That is why ang imo nga one vote is very, very important. Kita mo to gani mga utod naton dreya sa luwas sang pungsod ning mga OFWs naton iya nga mga kauturan sus do halos mag kinamrasanay na kay do amo na kainit, do magginaw-yawanay na, way untat pa utwasay sa mga baratsagon iya sa Facebook, no? Bang para lang ni sa mga kandidato. And again, hambal ko na, mga OFWs naton, tigina pasaramata man naton, nga na sila yung mga aktibo gid sa ila, no? When it comes to sa pagpagwa, balasang ila sa mga baratsagon, basta hindi ka lang niya makalapak, kag makasakit sa imo, sa nga isig ka pareho, way man inaiya sang problema. So, amo ni siya subong, no? Ambal ko na gani, less than a month niya survey, pero subong ni ginpagwa. 6 days. Anom na lang gidya nga daan kaadlaw para sa ato niya nga mga kauturan, kag sa ato niya nga mga kabombo, kag magapatigayo nasang May 9, do ka sa nuulang to, no? Mayo na kita, no? Sa mga kabombo naton, May 9, 2022 nga election.
diri naton mahibaluan, mapili kita sa mga opisyal naman naton, halin sa presidente, vice presidente, no? Down iyas sa senador, mga party list representatives naton, mga congressional, mga congressmen naton, no? Congressman, no? Gobernador, mayor, sangguni ang panlunsod member, sangguni ang bayan, no? Meaning halin sa national down to local. That is why nga importante, no, sa aton nga mga kabombo nga makapili gid kita, no? Sang inchakto gid nga kandidato. Kaya kung magpili kita, let's say for example, butar kita iya makabinan sa pagka-presidente. Survey lang man ina, bomboan, wala pa matapos ang hampang basi may mahibi naman ni. Tinchakto gid Sir Eric, no? Survey lang man ni siya, no? So, it could be, iba natin yung mga kauturan, gapati, or wala man nagapati sa survey, no? Importante, ikaw kung nga nagabutar ka, kag pag-abot sa May 9, makadto ka gito sa presinto, kag magboto, no? Sang kandidato nga gusto mo. Kay inaiyati pihogid na iya, no? Nga may pilion kagid imo ya, kung sino ang gusto mo, hambal ko na gani, kag nagakadapat mo nga ibutang sa pwesto, no? Kay ang survey nga ini, it could be nga may mga pagbago, pati depende pa ina ya, pila ka, diba? Sobra na 100 million ang tao sa Pilipinas, pila ka milyon na makaboto, pila mga 60 million more or less, diba? So, kag sa 60 milyones nga ina, hindi man ginatanaw gani dira, hindi man 100%, no, makakadto ag magboto, pero subong ya, ang record plus ang absentee voting, grabe pagid ka aktibo, no? Damo nag-go out ka magboto, which is okay gid. Which is thumbs up gid kita. We have to go out and vote, no? Mapili kita mo, dira naton ma-exercise ang pagka-Pilipino, taman bala? Nga mapili kita sang kandidato nga not only kandidato niya siya nga nanamian ka, but he or she deserves the position, na? Ina ba lang ginaboto mo siya kay hindi ka lang nagwapuhan or nagwapahan sa iya or nahamutan mo siya, but because nga deserve man gid niya ang ina-iya nga posisyon, because nga maka-perform man gid siya, no? Ang pagka-presidente hindi man niya lahog-lahog. Ining mga kandidato nga ni nga naga-apply kumbaga nga ina ba lang nagapapili para sa posisyon, di mga deserving man ni sila. Di bala? May mga kapasidad man ni sila. Pero isa ni sa ila, mayara gid ni isa sa ila nga deserving gid ya. Nga mangin presidente or deserving gid ya nga mangin vice presidente sa pungsod Pilipinas. So, kita dapat pangamuyuan ta, no? Inablang gid naton paminsaron pala paron gid naton ang aton iyang pinsar sa pagpili iya mga kabiransang kandidato nga dapat naton ibutang iya sa pwesto. That is very, very important. So, may nainay na. Lapit na lang gid. Hambali naton nga di kina para sa aton iya nga The Vote 2022 countdown para sa aton nga local kag national elections. It's 6 days. Anom na lang gid iya mga kabinan kadlaw. Sad sa Monday, election na. Subong ti masako-sako ang pagtinipon-tipon, dugay-dugay mga meeting di avance na sa masunod iya nga mga inadlaw. So masulo sa jagi din eh, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabobo. So ara na sa inyo mga kamuta, sino ang inyo sini nga pilion nga kandidato nga deserving para iya sa posisyon. Okay. Maglapit na eleksyon, hati masaka. Pero amo ning ginatanaw, amo ning pinaka-last nga survey, no? Pero pwede man siya nga pitik sintas, pwede man nga magdaog si Robredo. Just like what happened sa ginhimo sang 2016. Bantayan tagid maayo sa May 9 nga hindi. Okay, sige. No, so mga reaksyon ni sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo. Okay.
So, pinaka-importante ni balikan tang patrol, Bombo Harold, pinaka-importante maging transparent ang ato niya nga eleksyon, no? Wala iya sa mga dinayaay nga magkalanabo, no? Very, very important. Bantayan tagid, mangin vigilant gid kita. Halin sa national, down to local, iya mga kabanan, no? Amo nang pinaka-importante sa tanan. Kay ti ambal ko na gani, mapili kita sang isa sa pinaka-highest nga posisyon nga mailiher mo sa isa ka pa public official. Kay ti every 6 years nini mailiher kita sa aton iya nga presidente, no? Vice presidente, senador, sa aton nga mga kauturan. So, and then, pero every 3 years, nagapatigayon kita sa election, just like, mapili kita sa mayor, gobernador, no? Congressman, no? Senador, pero 6 years, ginayang aton iyang presidente kag vice-presidente. So, that is why nga kung magsala ka sang imo nga giho, di siyempre no? Ano mo man niya katuig yung antuson. That is why very, very important gid ang pagpili ta sa insyakto nga masunod naton nga presidente kag vice-presidente. No? So sa inyo na ang choice ara na sa imo ya, no? Ara na sa imo sa niya nga mga kamot bilang isa kabotante. Okay? Sige. Balikan naton sa mga kauturan naton ang dugang pa nga mga balita sa subong iyang aga, dugang pa nga mga balita sa patrol, sa sa dugang nga balita madulong sa aton sa patrol subong iyang aga diri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Kung sa rin nagdangat ni kita sa oras 24 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga. Sa mga kauturan naton subong apisar nga holiday, it's Eid al-Fitr, end of Ramadan, pero kung may mga obligasyon kita aga pa, temprano pa, bugtaw na, bango na, 24 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga. Si Bombo Carla sa dugang nga report, no, chikeron naton ang dugang balita sa patrol madulong sa aton subong yang aga. Bombo Carla, please go ahead. Yes, Bomboan. So, isa ka drowning incident ang nagluntad sa may Barangay Basak, Kawayan, Negros Occidental, Bomboan. Ang biktima diri amo ang ginkilala kay Magno Belnas. Magno Belnas, 46 anyos, residente sa Purok 2, Barangay Basak, Kawayan, Negros Occidental, Bomboan. So, sa investigasyon sa mga kapulisan, suno ka Major Roberto Inchapi, Bomboan, ini sila nagapaligo, ini sila sa sa suba, Bomboan, sa ini nga nagbalik pa paliko, ini nga persona, Bomboan, di ini siya nakainom-inom na, Bomboan, so wala na talupangdan, nga nagbalik, ini siya galing tira sa suba, kaga naligo, Bomboan, so ulit na nga na talupangdan, ini siya nalumos na, Bomboan. So, Bomboan, dumatian nato ng pakayag, gikan kay Police Major Roberto Inchapi. Sila sa isa kasuba sa Barangay Basak, siguro sa nag-party-party. So sila mga kilala. Then, magsibaraman ang isang matamatay na daw damo na inam niya ng victim o kubong marani ang balila. Then, wala mo sila nakatulupangod na nagbalik, nagbalik sa suba, naligot-luwat. So, ano siya na nakupod nga nagtakas naman kay mo sa sila puli. Nakita yung ang nalamos na biktima. So, ginagaw nila pataka. Pero pananang wala na revive. Ang buhay sa bata na kadto din. Actually, layo mo na siya sa crater di sa Amon. Nabukid siya nga bahin. So, according sa bata, lapaw naman gado sawa ko ng tubig. Interview natin ng bata kung basi tatay high blood or may ginabatsag sila was wala man ko na kung sila ganun na nalabas iti balang ti basi usay hubog na basi na natulugan. Nabaw malangling tubig sa suba, Bombo Carla, lapaw sa hawak. Amogig gani, Bomboan, kasi pala kung nagpahulom-hulom, ini siya, Bomboan, ati abin niya, waterbed ang iya sininga kinahigaan, Bomboan. Ti kay, syempre, lain ang iyang dalagan sang panghunahuna, kay ti nakainom na siya, amo na gani, no? Gainom-inom. Ti pila, again, pila ng edad sang victim, Bombo Carla? Nalumas?
46 anyos sa pambuan. So, still ka very young pa, no? Tapos, tiway man siya sa mga balatian sa lawas. So, man siya high blood doon, ano nga, base sa kasagsagan sa iya nga paligo doon, na tumba siya o nano, bla. Tiway man, it could be, nga, bangod nga hubog, amo nang ginatanaw, nalumos siya iya, iba sinatulugan? Ambugi kani amo na ang ginalantaw sa ato sini nga kapulisan sa nga kawayan abong ano basi ko nga natulugan na piyungan ini nga biktima so amo ni ang gitunaan sa iya sini nga pagka lumos sa pambuan. Di amo na gani sa mga kauturan nato, no. Ini ba lang gapaligo kamo, let's say sa dagat, sa suba, tapos maligo-ligo do hindi kita kompormis na Bombo Carla. Ay kay do amugid ng kalabanan ng tunaan sa mga kaso bla sa mga pagkalumos. Ambugi kani abong ano te kung ara na lang kung kay pambuan hindi niya madula sa ato ng pag-swimming nga bombo ano so bantayan nato ng aton man sini nga kaugalingon nga kung balaan naton nga madalom bi o kung madelikado bi ang ginapaliguan nato so hindi na lang no kay tiniara iya iban nga mga kalaliguan nga do medyo kariit gid bombo ano kapin pa kung mga subabi amambal mo matuod nga daw ka ano ni nang nabaluman hindi dalom pero mayara time nga ang duta naga ano gid bombo ano naga amo na yes dalom ang tubig amo na ba nila mga kantilado na nga mga ano mga suba ano na tawag sa Bombo Carla way kakbalog li dalom gle yes amo gid gani bombo nabi mo nga manabaw tigulpi ka lang yan naglumpat ya bombo so hindi gid maluon gid ang kadalom mo no ang kung ano kasi ang imo sini nga ginapaliguan bombo. Okay. Yes, sa bombo na mo nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Assistant Overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Salamat kay Bombo Carla may defensor sa dugang yang balita gidulong sa aton subong yang aga subong panganaan nga summer no. Dito ka mga kauturan naton magpaligo bla o so gid maligo-ligo kita bye-bye suba pahulom-hulom kada mo gining kalabanan so we have to be ano lang gid ha very careful extra careful kita kun as much as possible way lang bala ilim nun budlay mahubog ka na tapos maligo-ligo kasos ka kabudlay gid ka tama no sa aton nga mga kauturan kay sa aton yang mga kabombo so that is why you have to be very careful. Ini ka gani hubog maligo kas dagat nga especially kung madalom kulukulbaan ka na kundi ka pa kabalo maglangoy no. How much more ya kung nakatughong ka na dira sang Agua de Pataranta ti ang ano bla ang posibilidad nga ti lain na mo lain na imo isip lain na imo paminsarong kay ti feeling mo do okay ka pa gyapon kalite kay ang balanse mo balay di na amo kay ti hubog ka imo iya. So muna we have to be very careful gid sa aton iya nga mga kauturan. By the way, before ang aton iya nga Black Time program naman subong iya nga aga, congratulations kay nakasumpa na gid mga abogado na gid ni sila. Imagine bla no, isa ni sa pinakamadamo nga nakapasar nga mga bag-o nga mga abogado sa aton diri sa pungsod Pilipinas. Imagine sobra 8,000 no. So kay man ti nag-digital ang mga considerations dira sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo because nga ti isang una sang wala pa ning sa pasalamat isa man sa mga ginapasalamatan naton sa COVID-19 pandemic no ang pandemic ya negatibo pero may mga positibo man nga mga impact sa kabuhi sang tawo pero nabala subong ko why nag COVID pandemic ang bar exam written pa na sa gihapon no ang bar exam ato pa na gihapon sa Metro Manila. So because of the pandemic, ang bar exam gin per province na lang gidya kung diin ka nga lugar kag digital. So meaning kung digital ang mag-check daya ang mga justices da no, ang mga examiner kung tawgon ti mathagon na kay man maski ano mo ka tahom imo argument magsabat ka dabla sang questions no sa bar exam. Kung lain-lain imo agit, sino makabatas na magbasa ng examiner, malingin ulo niya, kundi exam niya na lang. That's why ang mga hindi mayo ni penmanship, kay kung mag-abogado, kag ginatunan mo gina pati penmanship mo, mga hindi mayo penmanship, why kakapasar. No? Sa bar exam, kay ti, sa kabalo sila magsabat, mga maalam ni sila, hindi man luglahog kung abogasiya, abi, kung law school ka. So, pero hindi permis lang hindi ka pasar tungod nga ti mga examiner malingin ulo niya matak-an siya exam niya nang imo papel ya. So that is why wow, congratulations to
the 8,000 plus new lawyers naton, mga pangapin, no, sa aton diriya sa may pungsod Pilipinas. Madamo bugado ba, no? Kita nyo na sa video sa aton yung mga kauturan kay sa aton niya nga mga kabombo. And ang bar exam isagid niya sa mga ginabantayan gid because hindi man niya lahog-lahog. Kabalo kita sa mga may mga iba man, may mga board examination, no, budlay man na. Pero ang bar yati syempre, no. Grabe niya mo makapasar ka diriya. Kung gusto mo mag-abogado ka, dream come true na gid na sa aton niya nga mga kauturan kay sa aton niya nga mga kabombo. And hindi iya lahog-lahog ang kaalam tanan, no, ara na gid na iya sa imo. That is why nga kita dres bakolod, no. And then makapasar ka gani, sa passing rate ka, basta kapasar ka, grabe na, no. Pero how much more kung may mga exemplary kapag yung mga performance, no? Nagtitas bakulod, mayari kita diri duha na kasulod sa exemplary bla nga rating, meaning 85% up ang ilang rating. Grabe, mga parte na gid kaalam, no? So, congratulations sa 8,000, no? Ka mga masobra nga mga bag-o nga mga abogado nga nagsumpa na, nag-take oath na, Bombo Harold, dugay-dugay rin natin Black Time program, sa isa kadako nga gathering sa Pasay City Mall, no? So amo ini according sa Office of the Bar Confidant, nagsugod ini siya 1:00 kahapon. So limitado lang ang ceremony sa mga nagsumpa, no, sa mga mahistrado sa Supreme Court, sa mga examiners, law school deans, kag pila ka mga opisyal sa Supreme Court kag organizer gin limit. Ito syempre because of the pandemic. Sa ginpatigan nga oath taking, ginbalikan gani ni Associate Justice Marvic Leonen nga siya ang bar chairperson sang 2020-2021 bar exam, no, nga porting pagpangabudlay man no, para mangin isa ka abogado, no. Amo na, no, hambal ko na gani kaya ang pagkaabogado hindi ya lahog-lahog. So subong 8,000 to be exact, 8,241 ang mga nakapasar sa sining bar examinations sang February. Out of 11,402 nga nagkuha sang bar exam, nga nag-represent sang 72.28%, no, sa mga kabombo naton. Sila ang nakakuha sang 75% o mas sobra pa nga score sa sining bar examinations, no, kag nakakuha sang grade nga may ara 85 to 90%, o kung may ara sang 9.20% nga bar examinees na nakakuha ni sila, ang nakakuha sa 85 to 90% mga exemplary nga mga rating, no. So amo ni sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. May 14 naman or rather may 14 rather nga nakakuha sang sobra pa sa grabe, no, sa 90% nga grado. Alam ko kung magtapuan kay mo iya pero tinagid na yan, no. Pero si Mark Simundo dumduman nyo to sang last to lang bar exam, number 1 to siya, taga driya sa aton sa Bacolod. So grabe, no. And then ang iya partner ni Subong, no, ang iya nga girlfriend nakapasar man exemplary performance subong at 2020-2021 nga bar exam. So pero again, to our new lawyers, no, congratulations sa mga wala nakapasar. Next time amo na ba nila, hindi ta magdulaan sang paglaom. May next time gid na iya perme, debla. May next time gid na iya perme. So malay mo kung hindi kaya swertehan abi or why kaya nakapasar subong sa sunod naman nga bar examination tuon tudo kay iban kapila man na magkuha sang bar exam para man makapasar, debla. Pila-pila man na iyang kuha sang bar examination para lang nga makapasar sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So amo na hindi madulaan kita iya sang paglaom, no, sa mga wala nakapasar sa sininggin patigayon nga bar exam nga ang resulta nagwa iya sa bulan sang February. Subong sa mga nag-eskwela pa at bakas-bakasan, no,
kung gusto naton nga mangin pareho man kita sining mga bag-o nga mga abogado diriya sa pungsod Pilipinas, no? Mga bag-o iya nga mga lawyers, okay? Sige, 8,241 ka mga new lawyers naton diriya sa may pungsod Pilipinas. Sige, no? Sa aton mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. May eskwela man ka mo, law school, okay lang na, okay gid na, no? Importante tutom kagatoon. Kung ano man na mayara man iban sa iba naman yang field, no? May mga board examinations, no? So importante man ti nagatinguha ya sa pangabuhi, no? Mayara gid na may mga abogado, mayara naman iba na mga doktor, may mga nurse naman, may mga maestro, maestra, no? Depende sa kundiin niyang imo sining nanamian. Yari na ang ato niya nga block time program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers or owners. Section 4, Article 7 of the 1987 Constitution provides the President and the Vice President shall be elected by direct vote of the people for a term of 6 years, which shall begin at noon on the 30th day of June next following the day of the election and shall end at noon of the same day 6 years thereafter. Sa sininga sadsaran, ginagdulong sa inyo ang the election of a Vice President. 15 minutos nga pagtalakay sang kaimportansya sang pagpili sang Vice Presidente sang aton pungsod. The election of a Vice President. Kagkaron, yari ang inyo mga tagapag-alaga. Mayong aga banwang gamhanan. Pwerte no? Daw anom na lamang gid katulog. Sa palaaboton kung hulamon ko ang tawag sinisang amoning nemesis sa original ka toto, no? Ang Midna Magnate, the greatest show on earth, dire ang eleksyon sa pungsod Pilipinas. Nagapangibulahan kita sa tanan nga mga tumalan akong tagpalamati sa kabilugan sa Western Visayas. Paghat nagkatahuran sa tagdumalahan sang Bombo Radio Philippines sa pagdulong sini sa 4 gid ka mga pamusod, live na live gid kita. Makita kang mabatian sa Bombo Radio Iloilo, Bacolod, Rojas, kag Kalibo, kag ginakalipay gid namon. Ngay ipaybalo sa tanan nga may ikapat nga ka toto, ha? Na mangin kaupod kita diri sa karon. Kung 3 ka gwapohon to ti nakita nyo sa nagliligad nga mga inadlaw, amo ning daw pinakagwapo ang ikapat gid. Mayong aga gid toto Gerson. Mayong aga, Sir Ginil, no? Mayong aga sa aton bisita subong, aton interviewon. Suspense ta na. Karon ta lang ipakilala ang aton guest, no? Kag mayong aga sa original nga katuto man ti kwanta na ini, tagpalamati ta na ini, no? Kag sa bilog ng Western Visayas nagatamyaw kita sang mayong aga kag kay katuto Jonathan Baisgobda sa Aklan nga nagapati sang hulubato ni attorney nga ang pamilya nga mapag-on ang bana butigon. Toto Baisgo. Good morning sa tanan. Good morning, good morning. Sige, mamati ta sa aton nga bisita. Subod, tama kay importante, no? Diya mga magiging statement para ka makadugang input sa aton nga mga pumuluyo nga mag-decide, no? Sa palabutan sini nga bayan. Ginel, good morning. Ang aton mangin kaupod sa karon gigaga diri sa the election of a vice president. Dugang gid nga pasanag kung nga tuman kay importante. Ang direct election sa pagpili naton sa aton hindi lamang presidente kundi vice presidente sa masunod nga anom kag iban pang nga mga pagpangalagad sini. Aton ni pakilala si
Ang halangdon nga mayor sang Don Salvador Benedicto Negros Occidental. Bataon gid kag subo man pinasay ang iya sining ngalan nga nagasantog gid sa karon sang ara sa mapa sang kalibutan ang Russia, no? Marx Len, Lawrence tawgon na naton siya kay Mayor Toto Mac de la Cruz. Mayong agagid Mayor Mac. Mayong aga sa tanan, mayong aga bilog ng Western Visayas, mayong aga sa imo Sir Janelle, Sir Jonathan, kag Sir Gerson. Mayong aga. Labi na gid sa mga kasimanwa ko sa banwa sa Don Salvador Benedicto. At Toto lang itawag mo sa amon kay ti apat ini ka mga kaka-Toto subong. Bangod man kay puro ni Toto ang tawaganay namon Mayor Mac kami naghibalo nga amo manina ang bungat sa imo sa mga taga Don Salvador, no? Ang tawag sa imo nga Toto Mac, Mayor Toto Mac. Yes. Kay ti isa ka inday ang sa likod nga inspirasyon sining mga ka-Toto. That is exactly the reason why gingamit ginamon ining pinaka nami pamatian nga tawaganay sa mga Ilong-Ilonganon sa bilog nga Kabisayan nakatundan ang mga ka-Toto. About the current events kita, pero in a while ako, di pa mangkot sinisay mo ang pilambid ka importante nga informasyon. Ining kay ginhambal ko kinang imo bilang nga matudtod ng ngalan nga Marx Len, no? Ti about the pertiged. Ang Russia sa karon balantayan, no? Ang mangin lihok sang European Union. 27-member bloc. Amakon mo, 27 ini ka mga pungsod, ang sa karon daw nabudlagan gid apang gaduso sang daw hindi mapatihan apang matuod nga pagpauntad sang pagbakal sang petroleum products gikan sa Russia ay total oil embargo. Makon mo lang nga 40% sang natural gas sang European Union, 27 member countries, lakip ng iban pa nga mga pungsod kag 27% sang ila sining petroleum products ang nagagikan sa Russia. Yang Germany nagbuhi na gid. Pagsubong man ng iban pa. These are manufacturing countries, ha. Ano bala matabo sini Mayor Toto Mac kung untaton mo ang pag-importar sang hinali, nga pag-importar sang petroleum products. Sirado ang pabrika, di makon mo ka sakripisyo ina. Di balantay nini ang ilang mga lihok agud sining tagaan sang leksyon. Ang Russia sa ginatawag sang Amerika nga depravity and cruelty. Brutality sa mga pumuliw sina sa Ukraine. Dire kita sa daw matawhay kang maayong mga topiko. Mayor Toto Mac sang Don Salvador Benedicto. Antes kita magpalawod sa pila ka mga madalong nga pamangkot ni Toto Gerson. What strikes me kun nga ang duway ka gid imo da kontra sa pagka-mayor sang Don Salvador. Anong sekreto, Mayor Mac? Toto Janelle, no? Ako, sang first term ko kag second term ko, first term ko pa lang dito lang ko may kasumpong. Sang second term na kon, wala na ako sang kasumpong kag subong man sa last term na kon wala na ako sang kasumpong. At simple lang, hindi na ta kung magdaog kita. I-unite naton tanan, pangamiguhon ta na ang tanan, hindi na ta manglagas siguro, no? Sige pangamigo kung akon mga kasumpong kag nag-istoryahan ay. Kag siling ko, buligin niyo ako. Kay para man ini sa banwata. Maayo man ninyo handom, maayo man ang plano ninyo, updi niyo ako. So karon muni sa last term na kon, gikaluyan sa mahal nga Dios kag ang akon mga anay kasumpong, nanging kaupod na kon. So ululupod na kami subong. So mula na kasi sa Toto Janelle, no? Bata ka matuod sang imo sini halangdon kag the legendary nga amay sang Don Salvador. Si Nene de la Yes, yes. Ako ang subang nga bata kag ako subong ang ti siyempre bulos man sang iya agi agi man gasubay man ko sang iya banas kag ginapanindugan man namon ang amon ligasiya sa pagserbisyo sa pumuluyo labi na gid sa banwa sang Don Salvador Benedicto. Kabay pang iban nga mga lokal, do parehas kit sa imo, no? Kay may tiyang imong sini amay among langin do basyada bala pundasyon sang pagtugod sang Don Salvador Benedicto. Toto Gerson, abi mapalawod kita sa daw hindi mo gid mapunggan nga ilong pamangkot kay Mayor Mac. Yes, no.
Mayor Mac, ang pamangkot na lang sa mga taga Negros diri sa aton, especially sa imo na banwa sa Don Salvador Benedicto, nga si Inday Sara gid, no? Ang imo ginasuporta bilang Vice Mayor, Mayor Mac. Vice President. Nga si Inday Sara, no? Una sa tanan, siya ang pinakahubin kag pinakakwalipikado nga nakita ko nga nagapapili Vice Presidente. Kag siyempre mapasiguro no, nga mapadayon ang maayong binuhatan sang iamay President Rodrigo Roa Duterte. Nga man ti mamula guro masiling ko kati diri lang iya sa bilog ko nga pila ka tuig nga panerbisyo. Amula ning administrasyon nga ang serbisyo, ang ayuda direkta gid sa mga palad sang pumuluyo nga naapektuhan. Kag ti ang build importante gid nga mapadayon. Totoo, Gerson. So at least no, klaro sa mga taga Negros, klaro ang imo panindugan kung ngaa si Inday Sara amo ang imo ginasuporta bilang Vice Presidente sang aton pungsod sa sining maabot nga eleksyon. Pasising ka Toto Vice Gov sang Aklan, may pamangkot ka Toto Vice Gov? Yeah, so nagapamati ta kay Toto Mac, Butchilingon nga pagpadayon sang Duterte legacy, no? Proti Toto Mac nga ang kabaluman ta nga si Inday Sara is running for Vice President, no? Ano sa pagtanaw mo ang kaimportansya nga siya ang Vice Presidente para nga mapadayon ang Duterte legacy? Presidente iya si Tatay Digong, siya Vice Presidente, no? Ano niya kaimportante bisan sa Vice Presidente lang, Toto Mac? At siyempre sa iya da presensya sa pagka-Vice Presidente, ya kung sino man ang presidente kag kabay ang bilog nga unit team maging madinalagon. Pero kung yara siya, siyempre muya man naguro nga dulaon, nakikadamo kanami ka ang programa ni Tatay Digong. No? Kung makasiling ko Tatay Digong, kaya nga may ko anay mayor man, kag siyempre sa sitwasyon man ni Inday Sara, daw mo man kami hindi manigar nung ipadayon naton ang mga mayong nahimuan nati kanugon man ang madula, no? Kag ang momentum subong sa Pilipinas sa bilog nga Asya sa sini nga pandemya daw bintaha gid sa aton kay tiga panumbalik ng ekonomiya naton ang momentum ari na gabuylada na ang tanan-tanan, no? Hulat na lang ni nga matapos naging maning COVID ang aton pungsod. Labi na gid nga kung inda dira sa sunod nga administrasyon si Inday Sara Duterte, mapasiguro gid nga mabulyada na gid gag mabalik kita tanan. Amoy na Mayor Mac nga amo ginahatagan sa importansya ini pinasahi ning aton sining nga special program, the election of a vice president kay man say masamid didto sa ibabaw, no? Ang ginaistoryahan. Apang dili naton ginatan-aw kung ano ka importante ang bise kaysa tion nga mangin bakante kag kangay sa karon nga may mga gira, may mga krisis nga palabuton sa petrolyo kag sa pagkaon kag imo ginhambing-nambit ang Duterte legacy. So it's worth mentioning iting Republic Act 11712 ining Public Health Emergencies Allowance and Benefits Act nga si Pangulong Rodrigo Duterte nagperma gid lamang sa nagligay gid lamang ini nga semana nga nangin isa na kali. So sigurado na gid ang mga allowances sang aton sini nga mga health and non-health workers, ang tanan nga nagaobra sa ospital, health centers, sa tanan nga mga sentro kung sa diin naga-respond sa isa ka public health emergency, ang ilang monthly nga mga allowances humalin 3,000, 6,000 hasta 9,000, depende sila sini nga mga risk exposure categories. Dugang na ang tag isa ka milyon nga ila sini insurance kung pananglik nga mapatay sila in line of service as in the public health sector. Tigin po isan gin ba isan pero sa nagligad tunga tuig sa ato Kongreso apang naging matutuod din nga lagi. Kag dili kita nagasentro nga aton masulong gi Vice Presidente Mayor Mac isa gid ka nagaangkon sang special training bilang nagtapos sa Bachelor of Science in Respiratory Pulmonary Respiratory Medicine, no? So special training
ining ang iya sining pagka preparasyon sa tion sang may mga kasubong sini nga mga problema sa aton ikayong lawas, Mayor Mac. Kadako gina nga bagay kag sa sining nga pandemya laing konsinseridad nimo matutuod gid nga panerbisyo sa pumuluyo kag sa ginakilala gini lang at hindi mo ni manigar kay kung may experience ka nga mayor ka. No, makita ara kagid sa frontline mo. That's why nga klaro nga ini sila nga mga leader labi na gid si Inday Sara man katulad sa giyamay nga naka-experience siya mayor. Ay ikaw gid nga pangatubang kag may balatyagon kagid sa mga kaupod mo sa serbisyo kag makilala mo gid kung sino gid ang matutuod. Gani inisida ginabatyag man nila ang mga health workers naton, mga frontliners naton. Kay inang sila iban nga papiling may kaagi mayor daw wala gid daw kamalayo-layo gid na. Pero kung kaagi kaya mayor upod mo na sila pangatubang sang problema. Gani nagakaangay kag nagakadapat nga mangin vice presidente naton si Inday Sara Duterte nga kaagi man mayor sa siyudad sang Davao. Kapag tingnan mo gidang ginalantaw naton nga nagabatyag hindi lamang nakakita sining daway gyapon bala mabongkag gintandog namon ni sa nagliligad namon din edisyon ining rural poverty bala ang kaymolon Mayor Mac nga daw naging intergenerational nga daw ang imol sa mga kaumahan ginapasa sa mga kabataan. So diri ginalantaw naton ang kapinasahi nga kung ikaw vice presidente mas lamharon pa ini mo Mayor Max ang 3 ka tuig. Imo maplano gid no? Imo maplano ang imo pagtan-aw kag pagsolba sining mga puwerte kabugat nga mga problema kung ikaw mangin vice presidente kag kung ikaw yuhuman sa kapalaran nga mangin presidente makalipas ang 6 ka tuig Mayor Mac. Yes, no. Siyempre, amo na sila siling ko. Hindi lamang kung ikaw nakaagi mayor kag sa experience ni Inday Sara Duterte. Hindi lamang na ginabatyag ni Momo. More than that, kiti may araman ibanda mo lang kabatyag, pero importante sa Inday Sara, ga-aksyon sila. No? May aksyon nga makalapot gid sa pumuluyo. So importante hindi lang kay gabatyag, no? Hindi importante gabatyag, gaplano, ga-aksyon. Kag amoy na ang nakita na kon sa kay Inday Sara Duterte. Kag ako wala sa pagduwa-duwa nga pagkatapos siya vice presidente basi malayo pa ni ang malabutan sang iya nga pagpamuno sa aton nga pungsod. O perteged, kulang gid 15 minutos. Kaupod natin nga nagapasalamat kita mga kauturan kay Mayor Marks Len Lawrence Toto Mac de la Cruz sang Don Salvador, Negros Occidental. Salamat gid sa mga Toto Salamat. Gerson Cañal kag Toto Vice Gov Jonathan Cabrera. Wala nagkikita sing panahon. Madamog nga salamat kag mayong aga sa inyong katanan. Tubdob sa liwat, tungod ang banwang gamhanan, magapili sang ila naluyagan nga mga leader. Ini ang special program, magkatalupangon sang kaimportansya sang aton mangin vice presidente. The election of a vice president. Alright, sige. No? So, subong agaw ay naman kita yung mga kabiyan namin nabilin nga tiyempo. Standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Main kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo France Andrew Burgos sa gihapon. Ako ang inyong alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay.
Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Philippine Standard Time, 59 minutos na nakalipas sa takna nga alas 5 sa hapon. Ukon 1 minuto na mga labilin, kag magalabot na kita sa takna alas 6 sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Maayong aga syudad sa Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos sa kalibutan. Yan naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalagko bago. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Martes, petsa 3 sa bulan sa Mayo 2022.
Kag sa aton sining The Vote 2022 election countdown. Mayara na lamang kita sang 6 ka adaw or 6 days to go antes man sa May 9, 2022 national and local elections. Sa aton sining mga headlines mga kabombo sa balita lokal. Provincial Joint Security Control Center sa Negros Occidental magasapol subong adlaw para sa security preparation sa eleksyon. Bureau of Fire Protection nagpasiguro nga na inspeksyon ng mga eskwelahan nga magaserve sa polling precincts. Driver sa motorsiklo patay matapos makabunggo sa 2 ka pedestrian sa Binalbagan. Nagpromisang imuon niya ang tanan tubtob matapos ang campaign period. Sa aton sining balita national, mga botante hindi obligado nga magdala sang COVID vaccination card kag negative RT-PCR test result. Analyst, nagapati nga hindi dapat magkampante ang kampo ni Bongbong Marcos bisa nagapanguna ini sa Pulse Asia Survey. Samtang Mayor Sara Duterte nagapanguna sa Vice Presidential Candidates sa Pulse Asia Survey. Masobra 8,000 ka bagong mga abogado nagsumpa na kahapon. Sa aton balita international, pag-evacuate sa dugang nga mga sibilyan nagikan sa Mariupol, Ukraine na atrasar. 8 patay, 23 pelason matapos nag-collapse ang 3 ka panalgan nga residential building sa Nigeria. Balita naman sa negosyo, presyo sa diesel kag gasolina nagdumo subong nga aga. Balita sa inampang, Golden State Warriors daog sa Game 1 sang Western Conference NBA Semifinals batok sa Memphis Grizzlies. Balita sa entertainment, Jeneline Mercado magapacheck up pa lang kung tani sang nagbunag ini sa iya sini nga baby girl. Sa balitang espesyal, 18 anyos nga babae sa India. Jutayan lang nga ginhimo nga human sacrifice nga amay bangod sa isa ka hidden treasure hunt. Philippine Standard Time, 3 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo. Kagabuyan to aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapunan nga mga balita. Upon sa inyo sini nga mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kagbombo Jazz, De Jesus Madrigal. Una kita sa detalye na sa ato nagapuna nga balita lokal. Mahimo nga subong adlaw na lamang ang ulihi nga pagsapol sa Provincial Joint Security Control Center o kunang PJSCC sa Negros Occidental agon nga i-finalize ang mga adjustments sa pagpadagan sa security measures sa tion sa eleksyon. Sunod sa kay Negros Occidental Provincial Election Supervisor Attorney Roberto Salazar, magasapol subong adlaw ang mga representative nagikan naman sa Philippine National Police o PNP, Armed Forces of the Philippines o AFP, Philippine Coast Guard o PCG, kag Provincial Health Office o PHO, kag pila pa ka mga concerned sectors sa ng Commission on Elections o COMELEC. Patag sa election officer nga halos nahitso naman ang mga pagsulundan kag mahimo gamay na lang nga adjustment ay kadugang. Pasalig man sining nga wala naman sila sa nakitaan nga problema magkantanan sa security plan bangon nga nakaligad pa lamang nga semana planchado na sa mga ini ang deployment sa mga kapulisan, soldado kag Coast Guard personnel. Sa madumduman nga naubos na ang pagpanagtag sa tagsa ka syudad kag banwa sa Negros Occidental sa bahin sa mga election paraphernalia, kalakip na mga official ballots sa karon sunod sa kay Salazar, ginahulat na lamang ang additional nga mga vote counting machines ukon sa bahin sang VCMs kag backup nga batteries agud nga mapadasig maislan ang mga kagamitan in kaso ginman nga magkaaberya. Nebuloan nga mayara sang 2,906 o kon 2,906 ka mga cluster precinct sa bilog nga Negros Occidental, gani 2,906 man ka mga units sa VCMs ang inisyal nga gamiton. inform tang aton mga kaptanan nga mga ahensya kung ano ang status ng aton preparation ng inventaryo kita kung ano ang mga napag-deliver na, ano pang kulang, no? Ano pang limuon, ano mga issues and concerns naton during FDS and during election day, no? Anong dapat naton limuon, kaya hindi dapat limuon. Pero tayo mabalaan na buwas, no? Especially sa sides ng security cluster yan. Ang kamay naman sa pagpag ni Negros Occidental Provincial Election Supervisor, Attorney Roberto Salazar. Padayon ng paglibot sa Bureau of Fire Protection Negros Occidental sa mga eskwelahan nga paghahimuon sa Commission on Elections sa COMELEC bilang polling centers. Sunod kay Fire Superintendent Kim Ceresio, Acting Provincial Fire Director sa BFP Negros Occidental,
Dakong responsibilidad sa BFP sa patigayunon nga piniliaya sa corona. Ginatipon pa ang kabugusan nga datos sa apang pasalig ni Celesio nga wala sila sa nakita nga dako nga problema. Sila mga mangin na inspeksyon na nagpanumdum naman ini sa mga personnel nga ma-assign na sa sulod sa mga polling centers nga maghalong kaglikawan ang Octopus Connection. Ilabi na nga may mga paggagamiton nga makinaryas kaangay sa vote counting machines o kon VCMs. Kasubong man ang mga electric fans. Ini agod nga malikawan ang short circuit o kung pag-overload sa kuryente. Panumdom naman ni Celesio nga magbutang sa mga emergency numbers sa kada polling places. Kangay sang hotline sa BFP agod nga may matawagan giliyon ang mga pumuluyo in kaso nga may magluntad nga aksidente. Aware kita at hindi nato pagpabayaan na naka-attach ang mga chargers, ang radyo o mga cellphone naton, ang aton nga mga electric fan, basi ma-overheat, monitoron naton. Maghalong lang gila, especially yung hindi kita mag-octopus connection sa sulod sa pilahan. Napatyan na payag ni Fire Superintendent Kim Celesio, Acting Provincial Fire Director sa BFP Negros Occidental. Samtang nagdagat naman sa 9 ukon mil ukon sa bayan sang nagdangat na sa 194 ukon 194 ang mga nagkaladakpan nga mga naglapas sa election gun ban diri sa Western Visayas. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, tagpamaba sa Police Regional Office 6, pinakamadamo sa gihapon nga nagkaladakpan ang Negros Occidental Police Provincial Office o Condokpo, mayala sa nagkaladakpan nga 67 ka mga violators ginsundan sa Iloilo PPO nga mayala sa 30, 25 sa bayan sa Aklan, PPO o kung ang 20 naman sa syudad sa Iloilo, 18 sa Bacolod City Police Office, 16 sa nagpaladakpan sa probinsya sa Antique, 11 sa Capiz, PPO, kag 11 sa Guimaras. Samtang kabugusan naman nga 109 ka assorted firearms kakabusan nga 98 ka bladed weapons ang na-confiscate na gikan naman sa mga violators. Sunod sa kay Solis, ang data ang nagapakita lamang nga maayo ang effort nga ginhatag sa mga kapulisan agon nga ipatuman ang COMELEC gun ban. Ginapakita naman sa data nga mabaskog man ang suporta nga ginahatag sa mga pumuluyo bangod kalabanan. Ang ginreport sa mga komunidad kasation sa pagresponder sa mga kapulisan nakuhaan sa armas kag deadly weapons ang mga ginreport nga individual. Padayon naman ang pagpatuman sa COMELEC gun ban tubtob sa Hunyo 8 ang katapusan nga adlaw sang election period. Ang atong data nagapakita nga may effort no ang atong mga kapulisan pag-abot sa implementation naton sa COMELEC gun ban. And of course, nagapakita man diri nga mabaskog man ang suporta sa community. Kaya mostly diri gin-report sa komunidad and during police response na kuhaan sang mga armas o kon bladed weapons. Ang kabay sa pagpagi ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis ang tagpababa sa Police Regional Office 6. Nagpasalamat si Mayor Bing Leonardia kay Dr. Andrew Tan, nga chairman kag Chief Executive Officer sa Mega World Corporation. Siya padayon ang pagsuporta sa Economic Recovery Program sa Bacolod City. Si Leonardia ang nagpasalamat mismo kay Tan sa Biyernes sang opening sang Upper East Avenue nga isa ka kilometro nga alagyan nga naga-connect sa Lopez-Sainz Street padulong sa Circumferential Road nga ginakabing nga dako karon nga bulig nga mag-decongest o kung nga ma-decongest ang traffic sa mga lugar. So kay Leonardia, ang multi-billion investment sang Mega World ang nagapatimaan man sang road to recovery sang syudad sang Bacolod. This means so much for us because more than the physical looks that it has, the symbolism is that Bacolod City indeed has arrived. It was a dream to think in terms of having a boulevard, and even more important symbolism is the fact that this represents for us our graduation from COVID. Nabatian ang pahayag ni Bacolod City Mayor Evelio Bing Leonardia. Samtang kalakip man sa mga prioridad nga proyekto ni Congressman Greg Gasataya ang pagpakayo sa mga health centers sa syudad sa Bacolod. Sunod sa kay Congressman Gasataya, may 8 gikan sa dalagko nga mga kabarangayan sa syudad nga napunduhan agon nga mapakayo ang ilang mga health centers. 5 sa 8 ang natapos na, 2 ang padayon nga ginakaayo, kaisa ang manugsugod na ang construction. Magluwas lamang sa mga health centers, isa ka dako nga proyekto ang pagasuguran na para sa ikaing lawas sang mga pumuluyo amo ang Bacolod City General Hospital. Sa dugang nga pag ni Congressman Gasataya, Mayo 11 due for bidding na ang 2 ka building nga iga-construct para sa Bacolod City General Hospital.
due for bidding na May 11 ba ito kung magsala aton Bacolod City General Hospital. No? So I'm still finalizing and confirming sa Director Tanlas ang schedule kung when, but the initial info that I got is May 11 ang schedule for bidding sa construction sa Bacolod City General Hospital. Bali, gawa ni siya ta bidding ang isa is 200 million separate man on the ground for the hospital, and then the other one is 250 million from the Department of Health. Ang kamay naman sa pagpagli Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Para sa katapusan nga balita lokal, patay ang 18 anyos nga lalaki nga nagasakay sa motorsiklo. Matapos sininabungguan ng duwa ka mga persona nga nagalakad sa Sitio Caboga, Barangay Santol, Banwas ng Binalbagan. Sunod kay Police Major L.N.D. Rebosquillo, hepe sa Binalbaga Municipal Police Station. Natabo ang aksidente alas sa 7 ng Domingo sa gabi. Apang alas 11:40 na ini na-reporta sa kay Rebosquillo. Walay ni gilayon nga narespondihan bangod madulom ang lugar kag nakatuan na lamang sa mga kapulisan pagkaaga. Sa to sa payag sa mga residente, mahina yung pagpadalaga ni Judy Apolinario, 18 anyos, residente sa barangay Cansalungon, Isabela. Sa niya motorsiklo apang medyo buro na ang headlights niya. Padulong na ini kung taning sa highway sang na side sweep sini. Si Jude Labar, nga nagalaway sa dalan kaupo si Jester Labar, lunsay mga minor de edad. Pagkabunggo siniya, siyang nagtabog ng gikan sa iya motorsiklo kag naigo sa ulo. Bangod sa patal nga ang agom o kun nga naagom nga pilas sa iya nga ulo, kag nadulaan gid sa nga kabuhi. Nangko naman sang minor injuries kag malayo sa katalagman sa Jude kag Lester Labar. Suno sa hepe, hindi hubog kag wala sa impluwensya sang alkohol si Apolinario. Suno sa mga nakakita dito na normal lang man ang dalagan sa motor apang ning duwa na naglabay pro isa lang ni ang nakon biktima ang isa lang na ang nakon naton na sagip nga natungguan ang si Juda Labar kag si Sister Labar amo ni mo utod man pero okay naman ang duwa kung pure lang ang mga gamay nga mga bagra sa ilang mga lawas. Nabate ng pahayag ni Police Major L.N.D. Rebosquillo, hepe sa Binalbagan Municipal Police Station. 13 minutos na nakalipas sa taklalasay sa mga kabombo, kagamoy ato ang mga kaundan sa aton siniliga panguna nga mga balita lokal. Samtang sabay naman sa mga detalye sa aton nagapanguna nga balita national, kaiban pa nga mga nalalagko, bag-o mainit-init pa nga mga balita, aton panumalikan. Pagkatapos, gilamang sini. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Bas! Paradyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ng aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa kag Bombo Radyo Bacolod. Philippine Standard Time, 21 minutos na kalipas sa taklalas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon, litor kita sa dugang pagin nga mga balita. Pila ka adlaw antes magtakop ang campaign period, gimpahayag ni Aksyon Demokratiko Standard Bearer Isko Moreno Dumagoso nga magapadayon ini sa pag-consolidate kag pag-rally sa iya mga supporters kag itugyan na lamang sa kabubuton sa Ginoo kung ano ang iyang nga mangin kapalaran. Sunod sa kay Moreno, iga-rally nila ang ilang nga mga leaders sa tagsa-tagsa nila ka mga areas. Sunod diri ini ang pamaagi sa pagpasalamat kag drumbeat. Sunod sa alkalde, wala sang tulugay nga matabo. Gani nga nagapasalamat ini sa mga nagasalig kag nagakampanya para sa iya. Indugang man sini nga luyag na lamang sini nga maghatag sang respeto kag indi mangin kaangay sang pula kag yellow. Luyag sini nga siya ang updan sa mga pumuluyo nga tuldukan ang away sang pula kag yellow ka makaangkon sa seguridad sa kabuhi. Sunod sa kay Moreno, iya gina-offer ang peace of mind. Gani mas maayo kun panumduman sang mga botante sa husto ang ila kabuhi kag future sa masunod nga henerasyon. Philippine Standard Time, 21 minutos na nakalipas sa taklalas 6 sa aga mga kabombo. Kag liton kita sa mga detalye na sa ato nagapauna nga balita national. Hindi obligado nga magdala sang COVID-19 vaccination card kag negatibo nga resulta sang RT-PCR o kon antigen test ang mga botante sa May 9, 2022 elections sunod sa Commission on Elections sa COMELEC. Sunod sa kay COMELEC Commissioner George Garcia, kinahanglan lamang nga magsuksok sang face mask ang mga magapadulong sa ilatag-sa nila ka mga voting precinct agod nga magboto. Pagkatapos sinigin abisuhan sa opisyal ang publiko nga magpauli na kag hindi na magtinambay pa sa presinto o kon sa bulutuan bangod may pagpawahog sa gihapon sa COVID-19 sa pungsod. Sunod diri, hindi kun tani pag i-underestimate ang protocols ng COMELEC, ganit kun sila ang pagwauna pagkatapos makapili. Hindi na sila dapat magtambay o kung mag-istoryahanay pa kung sino ang ilang mga ginboto o kung wala. Gimpahayag man ni Garcia nga mayara sang isolation polling places para sa mga botante nga nagasufre sang COVID-19 symptoms sa adlaw sa eleksyon. Idugang man sa commissioner nga apisara nga wala ginadublian ang pagdala sang cellphone sa sulod sang polling precincts. Ginainganyo sini ang mga botante nga hindi ini pagamiton agud malikawan ang mga hindi pag-intindihanay. Nagapabiling nga nagapanguna sa mga presidential candidates si Anay Senator Ferdinanda Bongbong Marcos Jr. Sunod sa resulta sa latest polls Asia's Preferential Survey, isa kasimanante sa May 9, 2022 national and local elections. Santo sa resulta sa April 16 to 21, 2022 survey, nga gin-release kahapon. Nagapabilin sa 56% ang rating ni Marcos sa survey nga ginpatigayon sa March 17 to 21, 2022. Nagapangaduwa naman si Vice President Leni Robredo nga may 23%, mas manubo sa 1% sa tinalikdan nga survey. Ginbusla naman ni Senator Manny Pacquiao si Manila Mayor Isko Moreno sa third spot, nagikan sa 6% sa Marso. Nagsaka ang rating ni Pacquiao sa 7%, samtang nagnubo naman sa 4%, nagikan sa 8% ang rating ni Moreno. Nagapabili naman sa 2% ang rating ni Senator Panfilo Lacson. Si Lacson ang ginsundan sa presidential candidates Ernie Abella kag Faisal Mangundato nga 1%, Leo D. Guzman nga may 0.3%, Norberto Gonzales nga may 0.1% kag Jose Montemayor Jr. nga may 0.1%. Ginwelcome naman sa tagpamaba ni Marcos si Attorney Vic Rodriguez ang liwat nga nagpagpanguna sang anay senador sa presidential survey. Ang latest polls Asia survey ang gipatigayon sa 2,400 ka mga respondents. Lunsay mga rehistrado ang mga botante nga nag-edad 18 anyos pasaka gamit ang face-to-face interviews. Samtang nagpanguna naman sa vice presidential choices si Davao City Mayor Sara Duterte. Ang running mate ni BBM o ni Bongbong Marcos nga may 55% nga rating kag ginsundan ni Senate President Vicente Soto III nga may 18%. Sa senatorial candidates, nagapanguna sa broadcast journalist Rafi Tulfo kag antique representative Loren Ligarda.
Samtang ginalantaw naman sang political analyst sa syudad sang mahimo nga ang gipagwa nga survey sang Post Asia kahapon ang gipadagay Abril 16 to 21 amo na ang uling nga survey sang grupo antes ang May 9, 2022 election. Sa karon ang Social Weather Station o kon SWS wala pa makapagwa sa ilang nga survey apang pag ni Attorney Jomax Ortiz nga malinsad to ginapagwa ang final surveys 5 o kon 6 ka adlaw antes ang mismo nga eleksyon apang nagapati ang abogado nga lain na ang dynamics sang karon nga eleksyon sa tinalikdan. Inibangod ang mga kaparian sa simbang katoliko ang nagapagwa na sang hayagan nga statement sa ila sini pagsuporta sa presidential bid ni Vice President Leni Robredo. Patag ni Ortiz nga ang statement sang kaparian ang hindi bilang isa ka simbahan kundi panindugan sa mga ini bilang pumuluyo. Para sa abogado, wala sang malain sa pagpabutyag sa mga pari sa ila sini nga nahuyugan nga kandidato apisar pa nga matag sa konstitusyon nga separado ang church and state. Adugang pa sini nga may kinamatarong man nga magpanindugan ang mga pari bilang pumuluyo sang Pilipinas kaangay sa iban nga religious group nga naga-endorso man sa mga kandidato pareho sa kay Pastor Apollo Kibuloy nga naga-endorso sa Ferdinand Bongbong Marcos ticket kag subong man sa Sara Duterte tandem o kon Bongbong Sara tandem. Bisan ang mga dalagko nga universidad particularmente ng University of the Philippines, Ateneo da University, University of Santo Tomas, Central Philippine University sa Iloilo, kag Silliman University ang nagpagwa man sa official statement nga ang administrasyon kag bulutuan ang para sa kay Robredo. Ang camp ni BBM, dapat hindi ni sila magsalig. Many things can happen under the sun. Ini siya nga mga dynamic, subong na lang ini siya nagluwa. Bisan ang Siban Katoliko, before mamati ka sa pulpito, wala gid man na sila sang rekta nga pagpayag nga nagakampanya. But now, makita na nimo ang Siban Katoliko, sandira sa misa, bisan da sa pulpito, daw nagagwa na yan nga daw nagakampanya. Hindi nato mapunggan na haton nga mga kaparian. Ang kabahin sa pagpayag ni Attorney Jomax Ortiz. Ginpahayag ni Atty. Jomax Ortiz nga kung magdaog si Mayor Sara Duterte bilang Vice-Presidente. Sa palaabuton ng eleksyon, nagpagkita lang ini nga popular gihapon si Presidente Duterte sa mga Pilipino. Suno kay Ortiz, kung wala na sang pagsuporta ang mga tao kay Duterte, hindi na magtinguha pa ang mga senatorial candidates nga makuha ang iyang pag-endorso. Suno sa abogado, si Duterte lang ang nanging presidente sa Pilipinas nga nakakuha sang 70 to 80% sa survey. Gani hindi nakatingalahan nga madamog gyapon ng may pagsalig diriya. Dugang pa ni Ortiz nga mga kritiko ni Duterte kaangay kanday Senator Laila de Lima, Senator candidate Antonio Trillanes, kag Senator Richard Dick Gordon. Wala naman makasulod sa Magic 12 sa senatorial slate nga mahimong bangod sa pagkontra sa mga ini sa presidente. Paig ni Ortiz nga bisan ano pang issue ang ginhaboy diri kaangay sa kantanan sa Farmalia kag mga Chinese nationals nga engage sa gambling kasubong man ang Davao Death Squad sa Mindanao. Madamog yapon sa mga wala nagapati kag padayon ng pagsuporta kay Presidente Duterte. Sunod sa abogado, matapos ang itawag ni Gordon si Duterte nga buang-buang, ining naktaktak na lang sa karon sa number 16 gikan sa mga nagapapili bilang senador. Patag ni Ortiz nga bilang kandidato, importante nga mangin realistic kag batunon nga bisan ano nga aligasyon ang mayarag gyapon sa pulso si Duterte sa mga tawo. Ini siya indikasyon na the president is still very popular. Kung dunot na o kung laya na ni aton nga presidente, ang ibang dira nga mga kandidato, okay, doon siya yan sa kay President Digong kung wala sila nagapati nga the president is still very popular, especially sa aton nga mga masa. Nabatian ang isa ka ako ng political analyst nga si Atty. Jomax Ortiz. Kon ang heartthrob nga si Daniel Padilla ang nagupod sa pag-mural painting sa Quezon City para kay presidential candidate Vice President Leni Robredo, ginkalingawan naman sang komedyante nga si Kay Brosas nga nag-video kag nakijamming sa mga naga-swimming samtang ini ang naga-house-to-house campaign sa Barangay Santa Lucia, Quezon City. Game na game man nga ginbaton sa singer nga si Sam Concepcion. Apila ka mga taga-Pampanga nga nagtugyan sang pagtagay isang gamay nga alcohol samtang nga nagapangampanya ang veterano nga singer si Cooley Desma naman ang padayong ginausoy ang mga merkado sa Metro Manila agud nga makigsugilanon sa mga nagabaligya kag bumalakal. Nagdangat man sa iban nga mga lugar ang mga artista agud nga mangampanya kaangay na day Rica Peralejo sa Pampanga, Agot Isidro sa Tarlac kag social media star nga si McCoy Dobbs sa Baguio City. Nag-house-to-house man sa daya Melay Cativeros, Maylene Dizon kag Nadine Lustre sa Siargao, kaupod ang subang ni Robredo nga si Aika
Temporado naman nga nag-time out sa practice ang Valvo star nga si Alisa Valdez kag basketball coach Yang Giao agod nga mag-upod sa Tao sa Tao campaign. Samtang sa sining speech sa Laguna People's Rally sa Lunes, Mayo 2, ipag ni Angel Locsin nga nagakaigo si Robredo nga magdaog bangod, wala ininahadlok nga magpalapit sa mga tao. Matinlo ang track record, nagabulig sa tion sang krisis o kon pandemya, kag may simple nga pagpangabuhi nga nagapakita nga ini ang tampad nga tao. Nagpanumpa na ang masobra 8,000 kabago ng mga abogado sa gipatigayon nga oath-taking seremonya sa Mall of Asia Arena sa Pasay City. Sunod sa Office of the Bar Confidanta, nagsugod ng oath-taking alauna sang hapon kahapon. Limitado lamang ang seremonya sa mga magalid sang oath-taking nga mahistrado sang Korte Suprema, mga examiners, law school deans, pila ka mga opisyal sa Korte Suprema kag mga organizers. Sa gipatigayon nga oath-taking, gibalikan ni Associate Justice Marvic Leonen nga among bar chairperson sang 2020 to 2021 bar exam ang kabudlayan sa mga bagong mga abogado antes nila nalabot ang ila mga handoma. Sini nga tuig, yara sa 8,251 ang nakapasar sa nagligan nga bar examinations nga gipatigayon sa Pebrero. Ining 72.8% sang 11,402 nga mga nagkuha sa bar examination. Ang mga ining nakakuha sa 75% na kung mas mataas pa nga score. Sa mensahe ni Leonen, ginpahig sini nga tubtob sa karon Korte Triangle sa gyapon ng sosyedad kagang kadamaan ang yara sa idalom. Sunod sa iya, dinay makita ng mga ginagutom, wala sa mga puluyan, ginaymuslan kag mga ginapakabudlayan asang sistema sa sosyedad. Sunod diriya, dapat nilang gamito ng titulo nga ginhatag sa ila kag mangin kabahin sa maragtas nga nagapahilway. Nagabiso man ini nga hindi nila pag-ibaligya ang ilang mga kalag sa pangkaugalingon nga mga butang. Hindi magpagamit sa mga nagapangsimo-simo kag dapat nga mag-ampig sa kadamaan na labi na sa mga yara sa idalom sang sosyedad. Samtang sa kadapusan nga balita national, nadugangan pa ang numero sa mga lugar nga ginpaidalom sa gobyerno sa Alert Level 1 restrictions sa tunga sa COVID-19 pandemic. Ini matapos na ginaprubahan sa Interagency Task Force ang rekomendasyon sa Sub-Technical Working Group for Data Analytics nga panubuan naman ang alert level system sa iban pa nga lugar sa pusod. Gipag ni Acting Presidential Spokesperson Secretary Martin Andanara nga sa karon yara na sa Alert Level 1 ang Nueva Vizcaya, Misamis Occidental, Talisay City, Cebu, Antipas North Cotabato, kag Banga sa North Cotabato. Epektibo kahapon, Mayo 2, ang pagpaydown sa Alert Level 1 sa mga nasambit nga lugar nga magalawig naman tubtob Mayo 15 tuig 2022. Samtang magapabili naman sa Alert Level 1 ang nabilin nga mga probinsya ka mga local government units sa pusod, kalakip na ang Bacolod City tubtob sa Mayo 15. Sa Domingo, nagpagwa sa Executive Order No. 22-18 Series of 2022, si Negros Occidental Governor Eugenio C. Bong Lacson nga nagabutang sa mga syudad sa Sagay, Victorias, kag La Carlota, kasubong man sa mga banwa sa Ibi Magalona, Pulupandan, sa Enrique kag Candone, sa Alert Level 1, samtang extended naman ang Alert Level 2 status sang nabilin nga mga LGUs sa probinsya tubtob Mayo 15, siningatuig 2022. Philippine Standard Time, 34 minutos na nakalipas sa taknalas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ito nagapanguna nga balita international. Sa Kiev, sa Ukraine, na-delay ang pag-evacuate sa dugang nga mga sibilyan nagikan sa Ukrainian port city sang Mariupol sang Lunes kag ginatos nga mga persona ang nagapabilin nga trap sa Azovstal Steelworks. Sa karon, hindi pa matag kung ano ang rason sa pag-hold sa isa ka convoy nga may unod nga mga sibilyan nagikan sa nasabit nga syudad. Sang Domingo, ginpadayon sang Russian forces ang pag-atake sa steelworks pagkatapos madalagon nga nakahalin ang convoy sa mga buses nagikan sa lugar. Ang kapalaran sa mga sibilyan nga na-trap sa Mariupol nga pila ka semana nga nag-anto sa pagpangatake sa Russian forces ang sentro sa karon sang humanitarian concern samtang nga nagapadulong ang giyera sa katatlo sini nga bulan. Linibo naman ka persona ang ginapatihan nga nagkalamatay kag ang mga nabilin nga na-trap sa Azovstal complex ang nagakawada na sa tubig pagkaon kag bulong. Sunod sa kay Ukrainian Deputy Prime Minister Irina Vereshchuk, ang sitwasyon ang senyales na sa isa ka matuntun nga humanitarian catastrophe. Natalana naman nga magpadagan sa emergency talks ang mga energy ministers o kung sabayan sa energy ministers sa European Union sa Brussels na tuwi sa demand sa Moscow nga magbayad ang mga European sang Russian gas gamit ang rubles. Para sa katapusan nga balita international sa Lagos, Nigeria,
8 ang patay, kag hindi magnubo sa 23 na pilason matapos nag-collapse ang 3 ka panalgan nga residential building sa commercial capital sa Nigeria nga Lagos. Hindi na bago ang pag-collapse sa mga building sa pungsod nga ginakabig pinakamadamong sa populasyon kung 1 milyon ang nag-i-star sa mga gabok nga mga infrastruktura. Ang 3 ka panalgan nga building ang nag-collapse sa Ibiota Meta o kung Ebuti Meta area nga ginapuyuan sa masobra 20 million o kung 20 milyones ka mga persona suno kay Ibrahim Farinloy sa National Emergency Management Agency o kung NEMA. Ang insidente nagluntad alas 9:30 sa gabi. Ang ground floor kag unang nga panalgan ang ginagamit bilang warehouses. Samtang ikaduwa kag ikatatlo nga panalgan naman ang residential. Sulod diri, sila naka-recover sang 8 ka mga bangkay samtang 23 ka iban pa ang na-rescue nga pilason kag ginabulong sa ospital. Sa karon, suno kay Farinloy, nagapadayon na pa ang rescue efforts sa lugar sang insidente. Magapetigayon man sa investigasyon ng mga otoridad agud matubod ang ginatunaan sang insidente. Para sa aton nga balita sa negosyo, epektibo subong aga ang rollback sa presyo sa produktong petrolyo matapos ang 2 ka semana nga asud-asud nga pagsaka sa presyo sang gatong. Sa separadong advisory sang Chevron Philippines Incorporated o Caltex, Flying V, Petron Corporation, Pilipinas Shell Petroleum Corporation kag Sea Oil Philippines Incorporated, ilagin anunsyara nga magabuhin ang presyo sa kada litro sang gasolina sang 65 centavos, 1 peso and 15 centavos sa kada litro sang diesel, kag 1 peso and 15 centavos sa kerosene. Ang clean fuel, Petrogas, Phoenix Petroleum Philippines Incorporated, kag PTT Petroleum o Philippines Corporation ang mag-implementar sa nga kaangay sa pagbago magluwas sa kerosene nga wala nila ginadala. Nag-take effect ang pagbago alas 6 subong nga aga sa tanan nga firms magluwas sa clean fuel nga nag-adjust sang presyo alas 8:01 sang aga kag Caltex nga nag-implementar alas 12:01 sang aga sa kaangay nga adlaw. Sa latest nga data sa Department of Energy, ang year-to-date adjustments ang nagatindog sa net increase nga 15 pesos and 45 centavos sa kada litro ng gasolina, 27 pesos and 35 centavos sa kada litro ng diesel, kag 21 pesos and 55 centavos sa kada litro ng kerosene. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylong 52 pesos and 33 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylong 6 pesos and 66 centavos. Ang isa ka Saudi o kung ang isa ka Singaporean dollar may baylong 37 pesos and 84 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial may baylong 13 pesos and 95 centavos. Kag ang isa ka euro may baylo nga 55 pesos and 20 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Shell, Caltex kag Petron stations, ang unleaded na gabalor sang 70 pesos, tubtob 71 pesos and 30 centavos. Ang premium na gabalor sang 70 pesos and 75 centavos, tubtob 74 pesos and 80 centavos. Ang diesel na gabalor sang 74 pesos and 83 centavos, tubtob 82 pesos and 18 centavos. Para sa aton nga balita sa Inampang, nakalusot ang Golden State Warriors sa 1 ka puntos batok sa Memphis Grizzlies sa score nga 117-116 kag nakuha ang kadalagaan sa Game 1 sa separado nilang hampang sa Western Conference NBA Finals. Nangin yabi sa kadalagaan sa Warriors ang ginhimo ni Klay Thompson nga go-ahead 3-pointer apisar nga 36 na lang ka segundo na lamang ang nabilin sa game. Nagpanguna sa diskarte isang Warriors si Jordan Poole nga may career high nga 31 points nagikan sa bench kag naka-record pa sang playoff best nga 5 out of 10 sa 3 points. Nagdugang naman si Stephen Curry sa 24 points kag si Klay Thompson ang nagtapos sang 15 points. Ang kaupdanan nila nga si Draymond Green ang na-eject sa game sa first half pa lamang. Sabayin naman sang Grizzlies nga si Ja Morant ang all-star point guard kag NBA's most improved player ang nagpagwas na 34 points kag 10 assist. Samtang si Jaren Jackson Jr. ang nalapawan sa ang season high nga anom sini nga 3-pointers nagikan sa kabugusan nga career high sa 33 points. Sa Miyerkules, liwat nga magatubangay ang magkaribal nga team para sa Game 2. Samtang sa atong balita sa entertainment, nagbubo ang greetings para kay Jeneline Mercado kadungan sa pagpakigbayan sini sa publiko sang ilalabing una nga bata ni Dennis Trillo. Sa sini nga YouTube channel, gipakigbayan sini nga Abril 25 pa ginbunag sang 34 anyos na aktras ang baby girl nila sang 40 anyos nga aktor. Sunod sa iya, hindi sila preparado bangod check up lamang kun tani
apang ginhabalan ini nga siya ang magabata na. Una naman nga na-report nga sa dream come true sa celebrity couple ang pagkaangkon nila sang baby girl, bukod pareho man nga lalaki ang ilang nga masubang sa ilang mga anay karelasyon. Nibuloan nga ang 13 anyos na ang bata ni merkado sa aktor kag ex-boyfriend siya nga si Patrick Garcia, samtang pareho man ang edad sa bata ni Dennis sa beauty queen ex-partner nga si Carlene Aguilar. Nobyembre naman sa nga tilik na natuig sang gikasal paagi sa low-key civil ceremony ang duha ka ukon ang sabahin sang duha no sa Quezon City. Para sa aton nga Bombo Health News, ang stress kakabudlayan ang duna na sang kabuhi sang isa ka persona. Apang isa sa pamaagi agud nga ma-handle sang maayong mga problema, amo ang positive thinking. Yari mga kabombo ang mga health benefits ang pagkapositibo. Ang paglikaw sa mga negatibo nga butang sa paghuna-huna, ang makapalawi sang lifespan sa isa ka tawo. Ginapanubo man sini ang rates ng depresyon kag levels ng distress. Magapati bala kamo nga mga positibo nga tawo ang mas mabaskog batok sa trangkaso. Naibiluan nga ang pagpositibo ang makahatag man sang mas maayo nga psychological kag physical well-being. Mas maayo nga cardiovascular health kag ginapabuhi ang risgo sang kamatayon bangod sa cardiovascular disease. Sa aton balita espesyal, ikaw bala ang mahuyugon man sa mga treasure hunting movies? Magaupod ka man bala kung ikaw ang hagaron sa isa ka matuntun nga treasure hunt apang may dako nga kabaylo. Isa ka lalaki sa India ang ginaresto matapos ang gintuyo nga ilubong sa buhi. Ang bata nga babayi agud himuon nga human sacrifice no sa tiliktan nga Miyerkules, Abril 27. Ginapaayag nga kabayan sa isa ka hidden treasure hunt ang ritual nga pagpatay. Santo sa otoridad na salbar sa maini ang 18 anyos nga babayi. Antes man ini patyon sa iyamay kag ang 8 pa sini nga kaupdanan kalakip ng isa ka Hindu tantric priest sa ila mismo nga pulian sa Maharashtra State. Pahig sa kapulisan nga nadiskubrihan ang buluhaton sa mga suspetsado bangod sa tip gikan sa biyansang biktima. Asunod sa kay Yavatmal District Police Chief Dilip Bujbal Patil, ano naman ang oras mahimo nga patyon sa suspetsado ay sini nga bata apang ini ang nadakpan sa akto. Naibuluan nga nabatian sa biktima ang yaamay nga ginaistoryahan ang plano nga human sacrifice gani ginsugid sini sa iya nga abyan nga yara sa peligro ang sini nga kabuhi. Antes gitakop sa ang mga suspetsado nagkutkot ng amay sa ila og saranda agud nga dito kunta ni ilubong ang sini nga bata. Ginkasuhan ang mga suspetsado kaysa ka separado nga investigasyon ang ginapanigayon bangod hanungod sa ginaligar pagpanghimulos ng amay sa manghod sang biktima. Santo sa mga otoridad, madamo na nga mga bata ang nadulaan sa kabuhi sa kaangay nga ritual lapang wala sa opisyal nga datos angot diri. Sa damlag lamang, duha ka mga kabataan nga nagaedad 3-7 ka tuig ang ginpatay sa magkatuhay nga human sacrifice sa India. Santo naman sa kapulisan sa Odisha State nga isa ka iloy ang naglasas sang liog sa mismo nga lapsag sa Abril bangod wala ini nakakuha sang kandeng nga sakripisyo sa isa ka lokal nga templo. Samtang sabay naman sa aton si weather update last 3 kay na sa kagahon uli nga nakita ng low pressure area nga nakabase sa 230 kilometers east-southeast sang General Santos City. Ini ang naka-embed naman sa Intertropical Convergence Zone nga nag-apekto sa Mindanao. Ang Caraga, Davao Region kag Sorsogon ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagdaguob-dugas sang ITCZ kag LPA. Ang Batanes kag Babuyan Islands ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagdaguob-dugas sang frontal system. Ang Metro Manila kadabilin nga bahin sang pungsod ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pagulan kag pagdaguob-dugas sa easterlies o kon localized thunderstorms. Ang extreme northern Luzon ang maka-eksperyensya kag bahin sang kasarangan tubtob makuso nga paguyop sang hangin sa naminhan na silangan tubtob na silangan. Ang Visayas kag nabilin nga bahin sang Luzon ang maka-eksperyensya sa mahinay tubtob kasarangan nga paghuyop sang hangin sa nasilangan tubtob na bagatan na silangan. Ang Mindanao naman ang maka-eksperyensya sa mahinay tubtob kasarangan nga paghuyop sang hangin sa nasilangan tubtob na minhan na silangan. Ang Baybayon ang may mahinay tubtob kasarangan nga pagbalod. Sabay naman sa temperatura, ang Metro Manila yara sa 26 to 35 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 3% ang tsansa nga mga ulan. Ang hangin yara sa kabasugon nga 5 kilometers per hour, clear with periodic clouds. Sa Kawayan, 24 to 34 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 5% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin may kabasugon nga 2 kilometers per hour, cloudy skies. Sa Iloilo naman, 26 to 33 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 5% ang tsansa nga mga ulan. Ang hangin yara sa kabasugon nga 11 kilometers per hour,
partly cloudy. Sa Davao, 23 to 28 degrees Celsius ang antat sa temperatura. May 19% nga tsansa sa pagulan. Hangin may kabasgon ng 5 kilometers per hour. Cloudy skies. Dili sa syudad sa Bacolod, 26 to 33 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 5% ang tsansa sa pagulan. May kabasgon sang hangin nga 6 kilometers per hour, partly cloudy. Ang adlaw nagbutlak las 5:30 subong nga ka magatunon las 6:01 karon sa Kasisidmon. Philippine Standard Time, 45 minutos na nakalipas sa takla las 6 sa mga kabombo. Kagabuyad to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalagko bago mainit-init pa nga mga balita dali sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Martes, pesa 3 sa bulan sang ukon sa bulan sa Mayo tuig 2022 ang nagaupod kita sa aton si mga kauturang Muslim sa ila ginahiwat karon nga adlaw nga Eid al-Fitr. Samtang sa ato naman nga The Vote 2022 Election Countdown. Mayara kita sang anom kadlaw o kung 6 days to go antes man hiwato ng May 9, 2022 national and local elections. Kag standby na kamo sa masunod nga programang Bombo Report 2nd Edition. Upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gihapon ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Franz, Sandro Burgos. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton sininga news analysis, agin padala sa aton maukon nga tagpalamati, pagkapasaw ni Bombo Daniel Acciones, ini ang may tigulo, pagtililipon. Mahimo nga magasaka naman ang kaso sang COVID-19 pagkatapos ang eleksyon. DOH amo ini ang ilagin paalinton. Gani ikaduha nga booster shot ang kinahanglanon para makalikaw kita sa patud nga kamatayon. Panibago naman ini nga pagpamahog sa mga katawhan nga ulo nagalibog. Ang kamaturan daw hindi na mapatud sa bakuna nga makapila ka beses na sa aton lawas ginpasulod. Ikaduha nga booster shot bala sa bakuna labing kinahanglan kung liwat magsaka ang kaso sa mga nabayrusan. Kaya ang siling nila virus nga makatalagam, madamo man nag-ayo sa sini nga balatian. Kaya itong mga nagkalamatay may balatian nga daan. Bisan wala coronavirus, mahimo nga hindi naman sila madugayan. Samtang yatong mapagros ang kalawasan, nag-ayo bisan nga sa bulong wala gindapatan. Mahimo magasaka ang kaso pagkatapos ang eleksyon. Sanglit madamo sa mga tao ang nagtinilipon sa mga political rally nga ginpatigayon. Sa social distancing patud gid nga may bayulasyon. Pero nga wala gin dumilian ang political rally kay nakaibaluman ang DOH nga mangin amo ini nga yabi. Sa liwat nga pagsaka sang kaso nga mahimo ika-lockdown naman sa mga pumuluyo. Gobyerno interes lang sang politiko ang ginapakamaayo labaw sa kayuhan sang pumuluyo. Gani pagtililipon ang ginpabayan total sa katapusan sa ila magatupa ang kayuhan. Ang ini nga panguna-una ang pananawan ang ginpadala ni Calixto Mahinay sa Barangay Handumanan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kun matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo,
Nakahibalubala ka mo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Iseparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infection. Ang dekada ng nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada ng nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko.
Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! 2 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sa Bombo Report Second Edition adlaw sa Martes pet sa 3 sa bulan sa Mayo sa mga tig 2023. Unang adlaw sa Martes sa kalimang bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita asa alas 7 ang atak na sa mga aga sa pagdurong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Bawati mayo gini nga balita para sa mga motorista maskin nagkamaya lang pero at least mayroon sang rollback sa presyo sa produkto nga petrolyo sa diesel kag gasolina sa buong nga aga. Iba na sini nga mga oil companies nagpatuman na alas 6 sa buong nga aga. Ang iba naman na sa 12.1 kay nasa nga kaagahon. Sa 65 centavos ang ginadubo sa kada litro sa gasolina. And then 1 peso and 15 centavos sa kada litro sang diesel. And sa mga companies nga mayara sang kerosene banwa, sila ang nagpanubuman sang 1 peso and 15 centavos. So naglain-lain ini nga mga oil companies na nagpatuman pero at least good news. Impunto alas 7 na, yari na ang Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Sara FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition, araw ng Martes, regular holiday sa pagkatapos ng Ramadan, Mayo 3 na, 2022 sa ulo ng ating mga balita. 5 pang lugar ngayon sa Pilipinas, nasa alert level 1 na rin simula ngayong araw ayon sa Malacanang. Retraction naman ng tinaguriang star witness at dating BOC-OIC Ragos questionable at highly suspicious ayon yan sa DOJ. Si Senator Leila de Lima naman nagpasalamat sa pagbawi ni Ragos sa kanyang mga paratang laban sa kanya. Samantala, Certificate of Candidacy ng isang kandidato para sa pagkagobernador Sultan Kudarat abay kinansila ng COMELEC. Mga nanalong senatorial at party list race naman, posibleng sa May 16 pa ang proklamasyon ayon yan sa COMELEC. Samantala, mga kandidatong nagbabayad ng permit fee sa mga rebelde, lalo na sa mga NPA, nagbanta ang COMELEC, maaari silang ma-disqualify. Pagkakaisa at kapayapaan, hangad naman ng Muslim community sa darating na eleksyon kasabay ng Eid al-Fitr celebration. Sa international news, ang European Union formal na rin ipinagbawal ang pag-angkat ng controversial na langis mula naman sa bansang Russia. Sa sports balita, Philippine Athletics Track and Field Association hindi nababahala sa kampanya ng Pilipinas sa SEA Games sa Vietnam kahit umatras na ang top Pinay sprinter na si Christine Knott dahil sa injury. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Star Nation, nadagdagan pa ang bilang ng mga lugar na inilagay po ng pamahalaan sa Alert Level 1. Ito yung mga restriction po sa harap ng pandemya. Ito'y matapos na aprobahan na rin ng Interagency Task Force, IATF, ang rekomendasyon ng Sub-Technical Working Group for Data Analytics na ibaba na rin ang alert level system ng iba pang mga lugar na titira sa bansa. Iniulat po nitong si Presidential Spokesman Secretary Martin Andanar, simula ngayong araw, nasa alert level 1 na rin ang mga sumusunod na lugar, yung Nueva Vizcaya, Misamis Occidental, Talisay City doon sa lalawigan ng Cebu, Antipas sa may bahagi naman ng North Cotabato at Banga doon naman sa may bahagi ng North Cotabato. Iktibo nga ngayong araw yung paglalagay sa mga nabanggit na lugar sa alert level 1 at kung saan nga magtatagal naman ito hanggang Mayo 15 ng taong kasalukuyan.
Tiniyak ngayon ng Department of Justice o DOJ na hindi masisira ang matibay na ebidensya na kinakaharap ng drug case ni na Senator Leila de Lima at driver nitong si Ronnie Dayan. Ang pagbawi ng aligasyon ni dating Bureau of Corrections Officer in Charge Rafael Ragos laban sa senadora. Sa statement na inilabas ng DOJ, sinabi nitong highly suspicious at questionable ang pagbawi ni Ragos sa kanyang aligasyon dahil ilang taon na rin ang nakaraan. Sinabi ng kagawaran na bahala na rin daw ang korte kung ikukonsidera nilang sworn affidavits ni Ragos na may petsang September 5 at 26, 2016, March 2017. Ang kanyang mga testimonya raw kasama ang kanyang payag sa House Committee on Justice Investigation ay posibleng makasira sa kanyang mga naunang testimonya. Sumalang din umano ito sa extensive cross-examination sa may sinagawang hearing sa Senado noong 2016 at tumitistigo pa sa korte noong June 17, 14 at 28 noong 2019. Sa isinagawang pagdinig sa Senado noong 2016, sinabi ni Ragos na kasama niya ang kanyang aide na si Juvencio Ablin Jr. na naghatid pa ng 5 million pesos na perang mula sa illegal drug trade sa loob ng New Bilibid Prison sa bahay ni Dilima sa Parañaque City noong 2012. Tumitistigo rin ito at sinabing ang mga kickbacks ay nanggaling daw kay Peter Ko at iba pang drug lords para suportahan ang kandidatura ni Dilima sa pagkasenador noong taong 2013. Bilang mga reaksyon pa rin sa naturang balita, muling sinabi naman ni Prosecutor General Ben Malcontento na wala pa ring epekto sa mga kasong sinampa kay Senator Leila de Lima matapos na naging pagbaliktad rin ng dating Bureau of Corrections OIC Rafael Ragos sa kanyang naunang naging pahayag laban senadora. Ayon naman sa prosecutor, sa ngayon ay pinag-aaralan na ng prosecution sa korte ang naging pahayag na ito ni Ragos dahil sa posible raw na mahaluan ito ng politika. Ngunit nilinaw naman niya na kahit daw na maihabol pa ang huling affidavit ng dating opisyal, hindi ito nangangahulugan na paniniwala na agad ito ng husgado. Ano niya kung tutusin ay wala na raw silbi pa sa prosecution itong si Ragos sa kadahilan ng rested na umano. Ang panig nito sa kaso at handa rin naman daw sila sa mga posibleng pag-usbong pa ng mga testigo na magbabawi sa kanilang testimonya laban naman sa senadora. Kung malala kamakailan lamang ay nagsapubliko nga ang self-confessed drug lord din na si Kerwin Espinosa ng kanyang counter affidavit na pinabubulaanan naman ang kanyang naging pahayag na nagdadawit din kay Senator Leila de Lima. Samantala, nagpahayag naman ng pasasalamat ang kampo ni Senator Leila de Lima sa ginawang pagbawi ni dating Bureau of Corrections Officer in Charge Rafael Ragos sa kanyang mga aligasyon laban sa senadora. Sa isang statement na sinulat mismo ni de Lima mula sa kanyang detention cell ay sinabi niyang hindi niya inaasahan ang naging hakbang na ito ni Ragos kung saan ay kinakailangan ng sapat ng lakas ng loob. At ipinagpasalamat din ng senadora ang ginawang pagkilala ng dating Bucor officials sa mga taong nagsabuatan upang sirain ang kanyang magandang reputasyon at ilagay siya sa likod ng mga rihas ng kulungan. Anya, ang matapang na naging payag na ito ni Ragos ay kinakailangan ng sapat ng lakas ng loob at konsensya upang aminin ang kasinungalingan. Una nitong naging payag laban sa isang inosenteng tao. Ayon pa kay de Lima, ang paglabas sumano ng pangalan ni former Justice Secretary Vitaliano Aguirre sa affidavit of retraction ni Ragos ay hindi na nakakagulat pa. Matagal na raw niyang pinagsususpitsahan na may nalalaman ng DOJ, panel of prosecutors o ilan sa kanila na nagsisinungaling lamang si Ragos sa kanyang naging testimonya at ang ginawa nitong pagbawi ngayon ay nagpapatunay lamang na sila ay guilty sa suborning false testimony. Si Aguirre ang tinuturo ni Ragos na pumilit umano sa kanya na tumistigo at paratangan ng maling akusasyon si de Lima. Samantala, umaaso naman ng senadora na mapagtatanto ng publiko na mga kasong isinampa laban sa kanya ng DOJ ay produkto ng matagal ng pagsasabuatan na nagsimula pa noong September 2016. Kasalukuyang nakadetain ngayon si de Lima sa Philippine National Police Custodial Center sa Camp Crame sa Quezon City simula pa noong taong 2017. The Vote 2022 Campaign Trail Update.
Sa countdown ng The Vote 2022, 6 na araw na lamang bago naman ang halalan sa uling naging lakad ng ilang mga presidentiables, nakiisa si Presidentiable Manila Mayor Esco Moreno sa pagdiriwang ng mga kababayang Muslim sa pagkatapos ng Ramadan dyan sa lungsod ng Maynila. Bago ito ay dumalo rin siya sa flag raising ceremony sa Manila City Hall at binisita ang bagong ospital ng Maynila. Si Senator Ping Lacson naman ay pahinga muna pero naglabas ito ng statement kaugnay sa natanggap na mga endorsement. Ganyan din naman, walang schedule kahapon sa pangampanya si dating Senador Bongbong Marcos o public engagement pero nagpasalamat naman sa mga lumabas na mga surveys. Si presidential candidate Calyodi de Guzman dumalo sa isang forum inorganisa ng Philippine Press Institute. Ganyan din si dating Defense Secretary Norberto Gonzales at nagsagawa din siya ng recording sa COMELEC KBP panel interview. Si Faisal Mangundato naman ay binisita ang isang moske doon sa Lanao del Sur kasabay ng pagpapabot ng pagbati sa araw ng Eid al-Fitir. Si dating presidential spokesman Ernesto Abella dumalo naman sa ilang town hall meetings sa may bahagi ng Bataan at lalawigan ng Zambales. Habang si Vice President Leni Robredo nagkaroon ng grand rally kagabi doon naman sa Baguio City. Si Senator Manny Pacquiao nagbalik naman sa bayan ng Kibawi doon sa Bukidnon kung saan siya ipinanganak. Naging tampok din ang pagdalo ni Pacquiao sa motorcade, mga People's Assembly, prayer meeting at iba pa. Samantala mga kabombo ka Star Nation, ang COMELEC simula na ngayong araw ng kanilang panel interview. Ito may kaugnayan naman sa COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022. Yan, iba pang mga balita mula naman kay Bombo Dennis Samito. Kabang-abang Bombo Elmar, ito yung kauna-unahan na isasagawa itong presidential interview na ito na yung huling bahagi. At syempre, ang isa pa sa highlight dito, Bombo Elmar, dahil Bombo Radio Philippines ang siyang mangunguna sa paghahatid ng presidential debate na ito at presidential interview na ito. Dati, ang plano ay debate. Yun nga lang, nagkaroon ng problema doon sa venue dahil na rin doon sa usapin sa pagitan ng contractor ng Commission on Elections at ng malaking hotel sa Pasay City. Kaya naman, minarapat ng kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas na tulungan ang Commission on Elections at katuwang ang mga KBP member stations. Siyempre, ang Bombo Radio Philippines ang siyang unang-una na magdadala nitong presidential interview na ito, Bombo Elmar, at itatampok ang dating Defense Secretary Norberto Gonzales. Dito, Bombo Elmar, ay iha-highlights ang ilang mga malalaking usapin na kumbaga may uugnay dito kay Secretary Gonzales at kung ano yung iba pang mga katanungan, abangan ho yan mamaya. 10:00 ng umaga dito sa Bombo Radio Philippines at syempre ang team ng Bombo Radio, si Bombo Elmar Acol kasi ang isa sa magiging moderator dito at nandyan din si Bombo Jane Buna together with CNN news anchor Mr. Rico Hizon, isang international journalist at yan ang maghahatid ng mga tanong dito kay dating Secretary Norberto Gonzales. At yan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay sasahim papawid sa lahat ng KBP member stations kasama na yung mga telebisyon, banggitin na natin yung ABS-CBN. Ganon din yung TV5 at yung CNN Philippines at maraming iba pa. Yan ang ating ihahatid mamayang 10:00 ng umaga dito pa rin sa pangunguna ng Bombo Radio Philippines sa ating pong presidential interview, Bombo Elmar. At maliban dyan, dahil nga ito'y COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022, ay tututukan din yan ng iba pa na mga himpilan. Kahit non-KBP member stations ay pwedeng mag-hook up dito sa Bombo Radio Philippines para dito sa sasayang papawid ng ating presidential interview. At sa mga susunod na araw, meron pa mga itatampok ang KBP at Commission on Elections at syempre yung mga KBP member stations, Bombo Elmar. Samantala, dito naman sa binabantayan nating preparasyon para sa pagdaraos ng eleksyon, marami ang patuloy na naglalabasan sa internet ng mga pag-question ukol sa kredibilidad ng magaganap na 2022 presidential elections. Kaya naman, ang ilang mga eksperto ay tinanong natin tungkol dito sa kakayahan ng Commission on Elections at ng Smartmatic at iba pang mga organisasyon na nakatuon ang atensyon dito para bantayan ang kredibilidad ng halalan.
isa sa nakausap natin ang kilala at may kaugnayan sa mga teknolohiya, ekspertong itinuturing at siya mismo ang chairperson ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting. At sabi niya, maraming pinagdaanan itong eleksyon na ito, ang mga paghahanda, kaya naman naniniwala siya sa kredibilidad ng magiging resulta ng halalan na ito ngayong 2022. Narito ang bahagi ng panayam ng Bombo Radio kay PPCRB Chairperson Myla Villanueva. Tagal na po ang ating pagprepara sa PPCRB at part po ng team natin are mga technology experts na top of their field naman. So, natapos na po natin ang source code review, katuwang ang COMELEC at madami din pong inipitan ng mga political parties na tignan yung source code na yan. Ano po ba ang source code? Yan po yung utak ng mga computers na gagamitin sa ating halalan. So far, nasuri na yan. Second po, 500,000 volunteers po ang makikilahok sa May 9 galing sa PPCRV. At handa din po silang mag-witness ng mga pangyayari sa presinto. We have 106,000 precincts po this coming May 9 across 37,000 voting centers. Pero doon po at 7 o'clock in the evening, pagkatapos po ng sarado ng presinto, ay makakakuha po ang volunteers natin ng 4th copy of the election return. Yan po ay padadala sa ating headquarters at doon po ay pinagbabangga namin ang datos na pinapadala ng mga vote counting machine at ang hawak-hawak naming ER para masigurado po na walang dagdag bawas na nangyayari. Bahagi ng exclusive interview ng Bombo Radio dito kay PPCRB Chairperson Myla Villanueva, isang eksperto sa teknolohiya at siya rin ang pinuno ng Citizens Arm ng Commission on Elections ng PPCRB. Maliban dyan, may iba pang mga nakatuon ng atensyon dito. Nandyan din yung NAMPREL, yung LENTE at iba pang mga organisasyon. Kaya daw tiyak na hindi ito basta-basta mapapasok ng kung ano pa mang mga illegal na aktibidad, kagaya nga ng mga ginagawang pag-iingat. Kaakibat nga dyan yung pagtutok ng publiko dito nga sa magaganap na halalan. Bombo Elmar? Bombo Dennis, dyan sa panayam mo sa PPCRB mismong chairperson, isa pong tech expert, si Miss Myla Villanueva. Dilan sa nakalipas na araw sa panayam natin sa PPCRB, kulang pa sila ng kanilang mga volunteers. Nang siyang pangunahing tumutulong dyan sa COMELEC, lalo na doon sa mga maraming magiging problema ng ating kababayan sa pagsapit ng Lunes. Kumusta ng kanilang mga volunteers sa recruitment nila, Bombo Dennis? Okay, ito yung figure na binabanggit sa atin, nasa 250,000 Bombo Elmar. Pero ito yung mga volunteers, yung iba dito mga datihan at yung ilan naman ay mga estudyante. So marami. Pero sabi nila kung willing pa yung iba sa ating mga kababayan dahil maraming pangsyon ang gagampanan, Bombo Elmar. At hindi lamang ito tungkol doon sa pagtutok sa mismong venue ng eleksyon, kundi maging doon sa pagbabantay doon sa mga issue ng vote buying at maraming iba pang mga aspeto na kinakailangan din natin tutukan kasabay nitong pagdaraos ng halalan ngayong May 9, 2022, Bombo Elmar. Okay, balikan ko lamang yung paalala mo sa ibang usapin dito sa COMELEC KBP Pilipinas sa Forum, Bombo Dennis. Hindi lamang ngayong araw, kundi hanggang Biyernes yata yan, Bombo Dennis. Pero mamaya, ang Bombo Radio ay kasama sa mga muna tulad ng binabanggit mo na dapat abangan ng ating mga kababayan, Bombo Dennis. Tama yan. Alas 10 ng umaga, Bombo Elmar. At tayo na mismo yung maghahatid nito. At yung mga himpilan ng Bombo Radio Philippines, AM and FM, ay ihahatid din po sa inyo itong presidential interview na ito. At tuloy-tuloy nga yan hanggang sa makumpleto lahat ng mga magpa-participate na presidential and vice presidential candidates. So, ang Bombo Radio, hindi lang ito Bombo Elmar one shot. Meron pa susunod. Yan, sa vice presidential interview naman. So, talaga, ngayon pa lang ay nakahanay na ito. So, abangan ng ating mga taga-subaybay. Mamaya na po yung alas 10 ng umaga. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Samantala, tuluyan na pong pinawalang bisa ng COMELEC yung tinatawag na Certificate of Candidacy ni Dato Paksa Ali Mangundadato para sa pagkagobernador doon naman sa may bagi ng Sultan Kudarat. Ito'y matapos na ibasura ng komisyon yung apila ni Mangundadato na paintulutan siyang tumakbo para sa nasabing posisyon sa lalawigan. Sa isang resolusyon na may petsang Mayo 2 na pinagtibay ng COMELEC and Bank, ang desisyon ng First Division na kansilahin ang Certificate of Candidacy ni Mangundadato dahil sa misrepresenting ng kanyang residency daw. Nakasad sa naturang resolusyon na nanungkulan pa siya bilang incumbent mayor ng munisipalidad ng Dato Abdullah Sangki na maghahain siya ng COC noong October 7 na nakalipas na taon para naman sa pagkagobernador ng Sultan Kudarat para sa Mayo 9 na eleksyon. Taliwas ito sa mandato ng Local Government Code na nagsasabing tanging ang mga residente lamang sa isang lugar sa loob ng isang taon pataas ang kwalipikadong tumakbo sa o pagkandidato para rito. Ngunit depensa naman ni Mangundadato na naging residente raw siya ng Purok Garden sa Sultan Kudarat sa loob ng isang taon at 8 buwan habang nanungkulan siya bilang town mayor naman sa ibang probinsya. Pero ayon sa COMELEC, naturang paliwanag ni Mangundadato ay salungat sa mga katotohanan nga tuklasan ng komisyon dilan kung bakit hindi nila dapat tanggapin ang kanyang karapatan ng tumakbo para sa nasabing posisyon. Samantala sa ngayon, tanging dating beauty queen at asawa ni Maguindanao Congressman Ismael Toto Mangundadato na si Bay Sharifa Mangundadato na lamang ang natitirang tumatakbong kandidato para sa pagkagobernador naman dyan sa lalawigan ng Sultan Kudarat. At sa mga oras na ito, ating alamin ang update sa pagdiriwang ng mga kapatid na Muslim sa Eid al-Fitr. Live dyan mula sa may Golden Mosque, si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Elmar, live tayo ngayon dito sa Golden Mosque dito sa Quiapo, Manila, kung saan isa ito sa ituturing na actually pinakamalaki na mosque ng ating mga kapatid na Muslim dito sa Kalakhang, Maynila. At dito nga ay katapos lamang kanina itong morning prayer ng ating mga kapatid na Muslim dito sa loob mismo ng Golden Mosque dito sa Quiapo, Bombo Jane. At bagamat kahapon pa yung aktual na pagdiriwang ng Eid al-Fitr o yung pagtapos ng Holy Month of Ramadan ay ngayon ang deklaradong pista opisyal para rito. At atin nakakwentuhan kanina yung ilan natin mga kapatid na Muslim at sila'y masayang-masaya sa pagtapos ng Ramadan at selebrasyon ng Eid al-Fitr bilang pasalamat kay Allah sa mga natanggap na mga biyaya at dasal para sa patuloy na kapayapaan. At ito, ang Pangulong Duterte ay nagbigay na rin ng kanyang mensahe at dito nga kung saan ay nagpahayag ng pakiisa si Pangulong Duterte sa buong Filipino Muslim community sa pagdiriwang ng Eid al-Fitr. At sinabi na Pangulo kanyang binigyan din na ang masaganang okasyon at pagtatapos ng banal na buwan ng Ramadan ay nagbibigay pagkakataon sa ating mga kapatid na Muslim para makisaya at maliwanagan sa mga pagpapalang kaloob ni Allah. Kaya naman aniya, kaysa siya sa pagpapasalamat na nasa itaas para sa mga pagpapalang ito at sa patiling malakas sa buong panahon ng pagtitika. Ayon pa sa Chief Executive na nagdaang ilang taon na may pandemya sa COVID-19 ay pinatili ng Panginoon at ni Allah na matatag ang bawat isa kaya dapat talaga niyang maging masaya at magpasalamat na patuloy na gabay sa buong panahon ng ating pagdurusa. So yan yung naging bahagi ng naging mensahe ni Pangulong Duterte. At dito sa paligid ng Golden Mosque ay napapansin natin yung ating mga kapatid na Muslim ay nagpapahinga at talagang aaninag natin yung kanilang kagalakan sa selebrasyon ng Eid al-Fitr hanggang sa mga araw na ito. Bombo Jane, Bombo Elmar. Yes, Bombo Raymond, pag ganito na araw, kahapon hanggang ngayon, so anong itong mga aktibidades pa, mga highlights pa nila, Bombo Raymond, ngayong araw sa pagkatapos ng Ramadan, Bombo Raymond? Well, yung ilan ay nagpupunta sa mga pasyalan. Yung madalas ay doon sa bahagi ng Rizal Park o dating Luneta Park, Bombo Elmar ang tawag. At doon ay kumbaga nag-sharing, nagbabahagi na ng mga pagkain at ilan pa yung ating mga kapatid na Muslim bilang bahagi ng kanilang kumbaga posterity, pagkakapatiran, Bombo Elmar. At dito ngayon ay parang kumbaga, nung sa buong Ramadan ay manaka-naka yung nakikita natin ng mga kababayan dito. Pero ngayon ay parang kumbaga balik sa normal, balik yung mga kalakaran na usually ay hindi ginagawa
tuwing panahon ng Ramadan, Bombo Elmar. Bombo Raymond, I'm just curious, yung dating napunta nyo sa Taguig ay pink mosque. Diyan naman Golden Mosque, Golden Mosque. So itong mga kulay na to, yes. itong mga representasyon, Bombo Raymond, how's that, Bombo Raymond? Well, ito ay kanilang pinapakita. Kumbaga, ito ay yung kulay gold ay yung pagiging grand. Kaya ito yung parang tinatawag nilang Grand Mosque dito. Oo, dito sa ating likuran. Talagang buong ito, gintong-ginto, bagong pintura pa, Bombo Elmar. So isa ito sa mga Grand Mosque, ika nga. Kaya gold, napaganda, Bombo Elmar. Sa Taguig pala, blue daw, Bombo Raymond, blue pala, blue. Blue ang kulay. Blue. Meron sa bahagi sa Central Mindanao, yung pink, talaga pink mosque, Bombo Elmar. So depende naman sa kung ano yung ipagtanong natin kung meron bang kumbaga relevance yung iba't ibang kulay o paggamit ng kulay dito sa kanilang mga mosque, Bombo Elmar. Okay. Sige, diyan sa yung Quiapo, Bombo Raymond, yan may pinakamalaking populasyon, ha? Di ba? Ng mga Muslim dito sa Metro Manila. Anyway, ang pagbati na lamang natin, Bombo Raymond, maraming salamat yan, Bombo Raymond, at ingat kayo dyan. Live mula dito sa Golden Mosque sa Quiapo, Maynila, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Maraming salamat, Bombo Raymond Tinaza. Direkta po yan sa pakikibahagi po ng buong bansa sa Idil Fitir ngayong araw. At mamaya, tungo naman tayo doon sa may bahagi ng Mindanao, kaugnay din sa pagdiriwang din ngayong araw ng ating mga kababayang Muslim sa Idil Fitir, pagtatapos ng Ramadan, dyan po naman sa may bahagi ng Mindanao. Bago tayo magpatuloy, makiki-update muna tayo. Kukuha tayo ng ibang mga pananaw, mga opinion sa mga isyong kinakaharap ng ating bansa. Siya po ay isang bemedaled officer, dating PNP Chief, retired General, si retired General Guillermo Elizar. Good morning po sa inyo, General Elizar. Kasama nyo si Bombo Elmar, si Bombo Jane. Baka gusto nyong bumati po sa ating mga kababayang Muslim sa malagang araw nila ngayon, General Elizar, sir. Yes, magandang umaga po sa ating lahat, Bombo Elmar, Bombo Jane, at siyempre sa ating mga kapatid na Muslim sa kanilang pagdiriwang ng Idil Fitir. Talaga po nga tayo bumabati at nakikiisa sa kanila. Alam niyo po sa mahabang panahon sa aking panunungkulan, laging kasama natin ang Muslim community dahil napaganda ng koordinasyon sa kanila at talagang sila ay nakakatulong po sa ating organisasyon. So, tinahad po natin ang napagandang pagdiriwang na ito, lalo na talagang pinagdaanan itong halos isang buwan na talaga pong ginagawang fasting at mga panatang ginagawa para sakripisyo para po sa ating Panginoon at sa ating bayan. Nasundan namin nung bago ka mag-retire, naglibot ka dyan sa maraming lugar sa Mindanao, General Elizar, di po ba? Yes, tama yun. Kasi bahagi naman yun ng ating official function. Pero dahil nga napakarami ng ating mga kababayang Muslim doon, ay nagkaroon tayo ng pakipag-ugnayan, lalo na nirelate natin at pinarating ang ating pasalamat ng PNP sa kanilang tulong, lalo po sa ibang mga activities dito po sa Metro Manila at makarating na lugar. General Elizar, kayo po first time candidate po kayo, papasok sa politika. Yung countdown kanina ng The Vote 2022, ang bilang namin 6 days to go bago ang halalan, nabawasan pa ng 1 araw, 5 araw na lamang, dahil sa walang kampanyahan po sa 8 ng Mayo. So, anong feeling nyo po? Pakiramdam nyo kung kabado kayo, General Elizar, sir? Yes, so medyo kabado. Ganun naman talaga, maski sa kahit anong operation, kahit anong preparasyon, hindi mo talaga kontrolado ang sitwasyon. Ang nagpapalakas sa loob sa akin ay yung warmth na nakita ko sa sorties, caravans, rallies, at mga meetings. Yung, alam mo, yung pagkamay at paglapit ng mga tao at assurance sila na, General, iboboto kita. Alam mo, Bombo Elmar, ang dami ring grupong sumusuporta sa atin, malalaking religious organizations, mga mayors, governors at congressmen, mga malalaking maliit na negosyante, mga mamayan, mga kasama sa pulis, dagdag pa natin ang mga mensahe ng suporta mula sa iba't ibang panig ng mundo ng mga kabayan nating OFW. Okay, ang aking partner, si Bombo Jane. Bombo Jane, baka may tanong po kayo kay General Elizar. Go ahead, Bombo Jane. General Elizar, good morning po sa inyo, General. Good morning, Bombo Jane. General, sa mga nakalipas na survey, taas-baba po ang ranking ninyo. Sa ngayon po, kumusta na po ba ang latest standing ninyo, General Elizar? Yes, tama yun. Ang daming surveys, iba-ibang resulta. May pasok ako, may nagsabi na marami pa ako kakainin, pero confident ako na
alam mo kasi yan, snapshot na nangyayari. Pero ang talagang totohanan ng survey niyan, actually, yung sa May 9. Kaya confident ako na sa chance nating manalo sa pinakamalaking survey, yung mismong eleksyon. At higit sa lahat, Diyos pa din ang magdesisyon kung bibigyan na tayo ng pagkakataon makapagsilbi bilang senador. At yun nga ang ating ginagawa, nag-maximize tayo para makarating sa ating mga kabayan na merong General Yasar na pwede lang piliin na maglingkod sa atin bilang senador ng ating bayan. Nababanggit mo itong hangarin nyo na maglingkod ulit sa pinakamataas na posisyon. Doon sa mga butante, ano pong pangunahin yung pagiging advokasya nyo dyan kung sakali kayo mahala sa Senado, General Yasar, sir? Sa matagal na panahon ay talagang nasa tayo ay law enforcement at public order and safety. Kaya talagang yan ang ating tututukan. Alam natin na alam mo, para for the economy, talagang tumaas yan, dapat hindi nabubuhay sa takot at gulo ang ating pamayanan. At marami tayo pwedeng gawin para ma-improve natin yan internally and externally. Kaya nga po yung operational and investigative capabilities ng ating law enforcement agencies natin, palalakasin natin. Pagbibigay ng mga kagamitan, mga training strategy, para talagang ma-equip sila at the same time, yung patuloy na pagtaas ng disiplina, accountability and transparency para mas maging epektibo. At the end of the day, yung napakagandang tiwala at respeto ng ating mga kabayan dyan, magbubunga yan ng mas magandang kooperasyon at makikita natin ang mas magandang resulta na siyang magdudugsong sa lahat ng iba pang mga problema natin na kinakaharap ng ating pamayanan. Nababanggit mo ko o nababanggit mo rin dyan sa iyong mga commercial, sa inyong paglilibot din, gusto niyong matawag bilang siga ng Senado. Bakit po? General Yasar. Actually, yan sipag at galing. At yan naman ang pinakita natin sa loob ng napakahabang panahon. Kasi minsan yung siga, dahil nga minsan nakita natin na marahil ako inaalala ating mga kababayan na dating police official na kumpronta sa mga pulis na abusado at tiwali. Alam mo, lahat ng organisasyon meron mga pasaway. Pero for an organization like the PNP, talagang nabinigyan ng kapangyarihan ng ating bayan, hindi uubra na meron mag-aabuso at magmamalabis dyan. Dahil ang role ng ating mga lingkod bayan, halal man yan o appointed, kailangan na yung kapakanan na maliit na ating kababayan ay bibigyan ng pansin. At kung mag-aabuso mismo yung nanukulan, yun nga sinasabi natin, kawawa ang maliliit nating mga kabayan at siya na nakakarami dyan. Kaya nga, yung pagiging siga, parang nga nakita natin nga sa kumumpronta sa mga nag-aabuso na pwede pa rin gawin natin yan sa bilang nanunungkulan. Pero talagang totoo nun, may sipag at galing na dapat nating dalhin. At ginagaranti ako na dadalhin natin yan na sa Senado para magkaroon ng mas malakas na boses ang ating mga ordinaryong mamayan na ipaglalaban ng araw-araw na laban nila sa buhay. Inaalala namin noon yung kayo PNP chief, yung mga surprise visit nyo sa mga pulis kahit madaling araw. Kaya may mga nahuhuli kayo dyan, Senator. Alam mo, normal sa akin kasi, lumaki kasi ako sa organisasyon na talagang bumababa at nagkukonsulta. Inaalam ang nangyayari para malaman ang dapat gawin. Bilang isang senador, talagang dapat din lang na magkaroon ng magandang ugnayan sa kanila para maiwasan yung disconnect. Ano ba talaga ang tamang tugon sa kanilang pangailangan? At yun pa rin ang ating gagawin dahil yan ang ating kinalakhan. Makakasang ating mga kabayan na nandun tayo sa baba para malaman ang kanilang hinaing para makapag-adjust tayo ng programa na kailangan nila. Okay, few days to go before election. Magpapahinga ka na ba o ano pa mga lugar ang may bibisitahin pa kayo sa inyong mga provincial sorties, General Yasar, sir? Yes, nasa biyahe ako ngayon papunta dito sa lalawigan ng Pampanga at tayo'y mag-iikot din dito para sa ating simpleng motorcade na pupunta natin yung iba't ibang lugar sa mga kabayanan para tayo'y magpakilala, magpugay, magpasalamat, makipag-ugnayan sa kanila sa mga ating mga kabayan dito. So asahan po natin ng ating mga kabayan po sa nakakarinig dito po sa Angeles City at Pampanga na tayo po yung mag-iikot sa maghapon na ito. May follow-up question ng aking co-anchor, si Bombo Jane. Bombo Jane, go ahead, Bombo Jane. General Alyazar, nabanggit niyo po na kaya kayo tumatakbo pagka senador kasi gusto ninyo sa Senado na may mangyayaring reforma sa kapulisan. So ano pong reform sa police force ito, General Alyazar? Well, una, talagang dagdag pa na benepisyo para sa kanila. Aalamin natin yan. Pero alam mo, dagdag na benepisyo, yung dagdag na kagamitan, training and strategy, up-to-date strategy and training
na kailangan din naman ng mga gamit para sa kanila, para mas maging epektibo sa kanila sila. So yun ang magpapataas ngayon ng level ng kanilang performance. At the same time, alam niyo po, talagang kasama dyan yung talagang pagiging lalo pang disiplinado. At yun nga, yung ating Internal Affairs Service, dapat palakasin pa natin yan. Hindi na lamang recommendatory ang gagawin, na kagaya ginagawa ngayon, pero mas magiging mas independent pa sila. Yan ang mga bagay na pwede nating ibigay sa kanila. At by doing so, yung pong transparency and accountability is lalakas. At yan po ay magiging protection din ng ating mga pulis. Benepisyo para sa kanila yan, sa ating kapulisan, dahil napakarami minsan ng unfair allegation sa ating mga pulis. Natadamay ang napakaraming mga pulis natin na nagsasakripisyo at gumagawa ng mga mamunting bagay sa araw-araw, pero dahil sa ilan-ilan gumagawa ng kalokohan, na yun natapiktado ang buong organisasyon. Kung matatanggal natin at maiiwasan na magkaroon ng pagkakataon na gumawa ng pag-aabuso, yung ilan-ilan nag-iisip na yan, maganda ito na benepisyo para po sa buong organisasyon, nang hangad naman nga natin, lalo pang tumaas ang trust and confidence sa ating mga kabayan na magiging daan ng kanilang bukas sa loob na pagtulong at pagiging mas epektibo sa kanilang pagtatrabaho. Oo, at saka General Eleazar, isa din sa ninais ninyo itong i-upgrade ang Philippine Emergency Communication System, General. Yes, tama yun. Alam mo kasi tayo, ang laging problema natin, pag tayo ay inabutan ng kalamidad at sakuna, kagaya ng bagyo na every year naman, may at least 20 bagyo, ang una buwabagsak ang communication system. At base sa aming experience, kasi nga first responder ang ating pulis, talagang pag bumagsak yan, tapos na. Hindi na tayo makapag-react dyan. Kaya yun ang dapat na maibigay natin, hindi lamang sa kapulisan, kung hindi na rin, pati sa lahat ng ating mga ibang mga LGUs pa, para sa pagharap ng mga sakuna, natanggap naman nating laging hinaharap natin. Alright, General Eleazar, number 23, dyan sa pagka-senador. Maraming pong salamat, Siga ng Senado. Good morning po sa inyo, General Eleazar. Maraming salamat po at salamat sa inyo lahat. General Guillermo Eleazar po, number 23 sa balota, Michael Jordan, para madaling tandaan. Ang Siga ng Senado, may sibat galing. Ang laban nyo ay laban ko. Alright, Sa dagdag pang mga balita, isang linggo pa pagkatapos ng mismong araw ng butuhan na posibleng iproklama na ng Commission on Elections COMELEC ang mga nanalo sa senatorial at party list race sa eleksyon ngayong taon. Ayon kay COMELEC Commissioner George Garcia, tanging mga mayor at vice mayor lamang ang kanilang maipoproklama sa Mayo 9, habang sa mga susunod na araw naman anya nila ipoproklama ang mga congressman, governor, vice governor at sangguniang panlalawigan. Tinatayang sa Mayo 15 pa kasi matatapos ang pagbibilang sa resulta ng mga nananalong 12 senators at mga party list group, dahilan kung bakit sa Mayo 16 pa nila mai-anunsyo ang resulta nito. Samantala nakatakdang magtapos naman ang panahon ng kampanya sa darating na Mayo 7, habang magsisimula naman ang mismong butuan mula alas 6 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa Mayo 9. Mga kabombo, Kasar Nation, abangan nyo po simula mamayang alas 10 ng umaga, yung gagawin nating COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022. At ang una pong sasalang mamaya sa talakayan po at ginarin makapagtatanong ay itong si dating Defense Secretary Norberto Gonzales. Pagkatapos niyan, susunod pa ang iba pang mga presidentiables at mauna rito ang Bombo Radio Philippines po sa panayam naman sa isa sa mga presidentiables upang matulungan pa rin ang ating mga kababayan sa tamang pagpili sa ating mga botante sa isang mainam po na magiging susunod na leader ng ating bansa sa susunod naman na 6 na taon. Sa patuloy pa ng ating mga balita, nagpaalala po ang COMELEC sa lahat ng mga tumatakbong kandidato para sa darating na halalan sa election offense ng pagbabayad ng permit to campaign at permit to win fees sa mga Communist Party of the Philippines, NPA, National Democratic Front at iba pang mga kalyado nito na maaaring maging dahilan ng kanilang diskwalifikasyon. Ito'y matapos na aprobahan ng komisyon ang naging rekomendasyong tugon ng Law Department sa liham ng Armed Forces of the Philippines na maglabas ng resolusyon hinggil sa mga parusang maring ipataw sa mga kandidatong nagbabayad daw ng mga naturang mga fees, mga pagbabayad para makapasok sa mga lugar ng mga rebelde. May tuturing kasing paglabas
Nilabag daw sa Omnibus Election Code ang naturang pagbabayad sa mga nasabing fees tulad na lamang ng pagbili at pagbenta ng boto, pananakot, intimidation, terorismo, paggamit ng fraudulent devices at iba pa na maaring kasuhan ng COMELEC at iba pang sangay ng pamahalaan. Sinasabi rin na paglabag ito sa Republic Act o kaya naman ang Terrorism Financing Prevention and Suppression Act at naging na rin ang Anti-Terrorism Act. Samantalang natasa naman ng COMELEC ang Education and Information Department at Task Force kontra bigay ang malawakan namang pagpapakalat ng impormasyon na ito upang tuluyan ng maiwasan ang talamak na mga pangingikil may kaugnayan pa rin sa darating namang halalan. I-standby ang Bombo Radio Coronada agad din na rin sa ating pagdiriwang pa rin ng Eid al-Fitr ng ating mga kababayang Muslim. Pero bago ang balitang iyan, paalala muna. Ako, Ilocano ako. Ako, Ilocano ako. Para sa Pilipino, 131. Ako, Ilocano ako. Ako, Ilocano ako. Para sa Pilipino, 131. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang pagkakaisa at kapayapaan naman hangad ng Muslim community sa darating na eleksyon kasabay ng Eid al-Fitr celebration. Alamin ang detalye sa report ng Bombo Radio Coronadal. Puno ng saya at pag-asa ang pagsisilibrar ng Eid al-Fitr o pagtatapos ng buwan ng Ramadan ngayong araw at syempre idineklara pa rin na Malacanang na legal holiday itong araw na ito. Ito ang kinatuwa ng ating mga brothers and sisters na Muslim dito sa South Cotabato. Base na rin sa payag ni Muslim Affairs Chief Sultan Muttalib Sambuto sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon sa kanya mga kabombo, ang kanilang sektor sa ngayon ay maligaya at masaya dahil pa rin sa pagdeklarang holiday sa araw na ito at nagpaabot ng papasalamat kay Pangulong Duterte at umaasa si Sambuto na mapapatawad o mano sila ni Allah sa lahat ng kanilang kasalanan dahil sa sakripisyo na kanilang ginawa. At iyon ay pag-aayuno sa loob ng isang buwan at nagtapos ito kahapong araw. Simula noong linggo ay gabi kung saan idineklara ng Grand Mufti na opisyal na pagtatapos sa Ramadan at pagtitipon-tipon na rin ng bawat pamilyang Muslim at magpapatuloy ng pagsunod sa araw ng ingranding pagtatapos ng selebrasyon. Namimigay rin ng mga pagkain at iba't ibang mga offerings ang kanilang lugar sa nangangailangan bilang kawanggawa. Samantala, pagkakaisa at kapayapaan din hangad ng ating mga Muslim community sa darating na halalan ng leksyon sa Mayon Huwebes sa darating na Lunes. Ito rin ang hiling ni Sultan Muttalib Sambuto sa ilang mga Muslim nating mga kandidato na sana'y manging seguridad at mangin maganda itong eleksyon sa darating na Mayon Huwebes, Bombo Elmar. Yes, Bombo Radio Coronadal, sa aking pagkakalam, ito yata yung pinakamas maluwag ngayon na selebrasyon nila kumpara sa nakalipas na 2 taon na selebrasyon din nila ng Eid al-Fitr. How's that, Bombo Radio Coronadal? Ganun ba? Yes, Bombo Elmar, ito yung pinaka masaya talaga at syempre level 1 na yung restriction dito sa South Cotabato kasi yung sambayan kasi Bombo Elmar, sabay-sabay silang magpe-pray, yung congregational prayer para rin sa kanilang mga pamilya at kasama din yung mga kabataan dyan, Bombo Elmar, sa kanilang pag-pray at paghingi ng guidance kay Allah para na rin sa katiwasayan at seguridad ng eleksyon at also yung kanilang pamilya kasi Bombo Elmar, marami talagang mga pangyayari sa ngayon na dapat nilang ikabahala at syempre ipanalangin rin sa mahal na may kapal, Bombo Elmar. Alright, maraming salamat sa sitwasyon dyan na pagre-report. Bombo Donald, maraming salamat. Ingat kayo dyan. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Ito si Bombo Donald Pitogo para sa Pamasa Radyo ng Pilipinas, Basa Radyo. Bombo! Samantala, balikan ko lamang si Bombo Dennis dahil sa kasama niya, isa po sa tumatakbo rin sa pagkasenador. Actually, re-electionist to, isa po sa chairman po ng ilang committee dyan sa Senado, si Senator Joel Villanueva. Bombo Dennis, please come back sa panaya mo kay Senator Villanueva. Go ahead, Bombo Dennis. Kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon ang senatorial candidate na nangunguna sa pagsusulong ng trabaho para sa mga Pilipino. Ang may akda ng 140 na batas tulad na lamang ho ng Department of Migrant Workers Law at Doktor para sa Bayan Law. Perfect ang kanyang attendance.
ang tinanghal na People of the Year 2022 ng People Asia Magazine, Senator Joel Testdaman Villanueva. Magandang umaga po sa inyo, Mr. Senator. Good morning, Bombo Dennis. Magandang umaga po sa ating lahat. Karangalan ko ang makasama kayo dito sa Bombo Radio Nationwide. Opo. Maraming salamat. Mr. Testdaman, ilang araw na lamang ho ay eleksyon na. Ay, kumusta ho kayo, Senator Joel Villanueva, bilang isang independent candidate dyan ho sa Senado? Well, Bombo Dennis, hindi po naging madali ang halos 70 araw ng kampanya. Mahirap din po yung laban dahil hindi po tulad ng ibang kandidato, may mga partido at makinarya sila. Sariling sikap po ang inyong Testdaman bilang independent candidate. Sa kabila po nito, nakaka-bless, nakaka-humble at nakaka-inspire ang lumalawak na suporta sa inyong Testdaman, lalo na po yung mga endorsements nila Presidente Rodrigo Duterte, Vice President Leni Robredo, pati po yung mga tumatakbo ng mga pagkapangulo, Senator Manny Pacquiao, Senator Lacson, Mayor Isko at iba pa, no? And if you look at the local levels, mga governors, congressmen, mayors, LGUs, lahat sila kahit magkakatunggali, lahat sila tayo po ay ini-endorso sapagkat lahat din sila naniniwala na kailangan ng isang Testdaman na tututok sa paggawa at paglikha ng trabaho na napakahalaga po na sangkap para bumangon tayo mula sa pandemyang ito. Maraming salamat po. Mr. Testdaman, sa unang termino nyo, umabot po ng 104 na po ang bilang ho ng mga batas na iniakda po ninyo. Ano po naman ang aasahan ng mga Pilipino kay Senator Joel Villanueva sa ikalawang termino, Mr. Senator? Well, yung inaakala po natin na imposible na nung magsimula tayo noong 2016, posible pala na isabatas po ng inyong Testdaman ang ipinangako niyang free textbook training sa pamamagitan ng Tulong Trabaho Act, free education, yung universal access to education, first-time job seekers assistance. So yung doktor para sa bayan, abot kamay na po. Work from home law, Department of OFWs at marami pang iba. Hindi po nawalan ng kabuluhan at may resibo po tayo ng lahat ng tinutad nating pangako noong nakaraang eleksyon. At para po sa mga bumoto sa atin noon, 18,459,222. Kabisado ko yan kahit walang kodigo. Yung mga bumoto po para kay Testdaman na naglagay sa inyong lingkod sa pangalawang pwesto, hindi ko po nakakalimutan yan. Ang trabaho ng inyong Testdaman. Kaya kung bibigyan po tayo ng muling pagkakataon na makabalik sa Senado, wala po tayong ibang aasikasuhin kundi yung isulong pa rin ang paggawa at paglikha ng trabaho. Mas mataas na sweldo, kabuhayan ng mga Pilipino. Parang TSEK, check. Parang check po yan, Bombo Dennis. Ayos Okay, isa-isahin nga po natin, Senator Joel, yung mga binabanggit po, Mr. Testdaman, unahin po natin yung aspetong trabaho, Mr. Senator. Well, alam niyo po, nakalikha tayo ng mahigit 1 milyong trabaho ngayong may pandemya sa tulong ng isinulong ni Testdaman na National Employment Recovery Strategy o NERS. Kaya yung unemployment rate bumaba nga po from 8.8% naging 6.4% na lang. Ibig sabihin last year yung 4.2 million na mga Pilipino na walang trabaho, ngayon 3.13 million na lang. Ang gusto ng inyong Senator Joel Villanueva ay ma-institutionalize itong NERS at gawin na nating National Employment Plan para mas maging malinaw kung saan ang mga industriya na makakalikha tayo ng bagong trabaho taon-taon. Alam niyo, Bombo Dennis, hanggang 2022 lang itong NERS. Kaya para kay Testdaman, dapat gawing batas ito. Makabuo nga tayo ng National Employment Plan. Taon-taon, meron tayong malilikha na trabaho, milyong-milyong trabaho magagawa para sa mga kababayan natin. At kasabay nito, dapat parallel dito yung pagsusulong natin itong dating ipinasa na ni Testdaman, itong anti-endo law, no? Para maging mas matatag ang mga ating malilikhang trabaho at nang sa ganoon merong tinatawag na security of tenure na ito naman ay ginagaransya ng ating konstitusyon. Muli, papaalala ko, ipinasa ni Testdaman itong ending endo. Kaso nga lang po, na-veto po doon sa palasyo dahil yun din ang naging rekomendasyon ng mga economic managers ng Malacanang. So ngayon, pinusulong natin ito para kumbinsihin na tama
natanggalin at tuldukan ang endo scheme dito sa ating bansa. Sa pangalawang punto po siguro, dahil nabanggit po ninyo yung mataas na sweldo, paano nyo naman po ito may sasakatuparan, Mr. Testament? Bombo Dennis, magandang pag-usapan talaga yan kasi hindi po gumagalaw yung minimum wage natin, 4 na taon na, pero ang presyo ng pangunahing bilihin at antas ng kahirapan o yung tinatawag na poverty threshold, tuloy-tuloy ang pagtaas. Kunyari po, pag-usapan natin dito sa Metro Manila, 537 pesos ang minimum wage. Pero doon sa BARM, 300 piso lamang. Napakahirap naman po yata nun. Sa Bicol, 310 pesos lang. Sa Eastern Visayas, 325 pesos. Ang laki ho ng diferensya doon sa 537 pesos sa Metro Manila. Pero pareho naman ang presyo ng sardinas, pancit canton, at 3-in-1 coffee. Kaya napakahalaga po na itong regional wage boards natin magkaroon ng klarong mekanismo. At ang gusto lang naman ni Testament na ipantay yung minimum wage sa living wage o sahod na nakapagbibigay buhay sa pamilyang Pilipino. Dapat po wag mag-alala yung maliliit na negosyante kasi Bombo Dennis, baka mag-misinterpret ako. Hindi natin sila gustong parusahan. Ang gusto po ni Senator Joel Villanueva, tuwing may crisis na ganito, merong tinatawag na wage subsidy, ayuda sa sweldo ng mga maliliit na negosyante. Nang sa ganoon, hindi naman po hirap na hirap yung ating mga manggagawa tuwing may pandemya, tuwing merong mga sakuna, merong mga krisis na kung saan ay gaya nitong pagtaas ng presyo ng petrolyo, hindi naman natin kayang tigilin So at least, mabigyan natin ng ayuda yung sweldo ng mga manggagawa doon sa maliit na negosyo. Ano ho bang plano ng inyong panig, Senator Villanueva, dito sa usapin ng ating kabuhayan talaga, Mr. Testament? Well, malaking bahagi po ng ekonomiya at bilang ng manggagawa ay nasa informal sector at self-employed tulad ng magsasaka, maliliit na mangingisda, street vendor, habal-habal, tricycle, pati nga po yung online sellers, no? Patuloy po natin gusto na isulong yung sinimulan na ni Testament, Magna Carta for workers in the informal economy. Kasi importante maproteksyonan po yung karapatan nila, yung kabuhayan nila, at nang sa ganoon umunlad din ang kanilang buhay. Pangalawa, tingnan natin yung MSMEs. Bombo Dennis, 99.5% ng lahat ng negosyo sa Pilipinas ay nasa sektor na ito. Kaya ang gusto ni Testament, 100 billion na ayuda para sa sektor na ito na makabangon sila, makarecover, magkaroon ng trabaho, lumikha ng trabaho, gumanda ang kita ng ating mga kababayang Pilipino. Ano ho na lamang yung mensahe po ninyo para sa milyon-milyong Pilipinong magtutungo sa kani-kanilang presinto sa darating ho na 9 ng Mayo, para ho bumoto, Mr. Testament? Ikwento ko lang po yung isang kwento ng isang guro tsaka yung kanyang isang estudyante. Pinag-drawing po ng guro sa isang papel yung kanilang pangarap. Isa po sa mga estudyante, nag-drawing kaagad at nilagay po niya, drawing siya, malaking gusali, iba't ibang tindahan at negosyo na parang isang mall. Kinabukasan, nung pinasa niya po yung assignment sa guro niya, binigyan siya ng pasang-awa, 75. Sabi po nung teacher, bakit palakol ang grade? Sabi niya nung estudyante kay teacher, ma'am, bakit palakol yung grade ko at pasang-awa? Ang sagot po ng guro, kasi masyadong mataas pangarap mo. Mahirap lang kayo. Paano mo tutuparin yan? Kumuha ulit ng papel ang guro, binigay sa kanya, sabi, ulitin mo, baka bigyan kitang mataas na marka. Pag uwi niya, sabi niya sa nanay at tatay niya, ito nga yung nangyari. Pero ang payo ng magulang niya, anak, ikaw ang mas nakakaalam kung anong dapat mong gawin sa buhay at desisyon mo yan, anak. So kinabukasan mo, nagpasa ulit ng drawing yung estudyante sa kanyang guro. Pero wala siyang kahit isang binago, maliban sa isang mensahe na sinulat niya sa kanyang guro. Sabi niya, teacher, huwag niyo na pong baguhin ang grado ko na 75. Pero hindi ko rin po babaguhin ang mataas na pangarap ko. Mga kababayan, may assignment din po tayo sa Mayo 9. Bilugan sa balota ang pangalan ng mga kandidatong magdadala sa ating bayan sa katuparan ng ating pangarap para sa ating mga mahal sa buhay. Huwag po tayong papayag na sabihin pare-pareho lang ang iboboto, ang binoboto. Ako po si Senator Joel Villanueva at pangarap ko po ang isang bansa na walang panahon na mawawalan ng oportunidad sa trabaho, sapat na kita
at kabuhayan. Sana po huwag niyong kalimutan sa darating na halalan. Number 61 sa balota. Trabaho ang trabaho. Villanueva, Joel Testaman. Magandang umaga and may God bless us all. Maraming salamat po. Nakausap po natin ang tinaguriang testaman sa Senado, Senator Joel Villanueva. Yes, maraming salamat Bombo Dennis. Nagpapalala uli ang Bombo Radio Philippines para naman sa COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022. Simula po yan mamayang alas 10 ng umaga. Manguna po rito ang Bombo Radio Philippines sa nationwide hookup kasama mga KBP member stations nationwide, di ba pang mga media organizations. Kasama rin dito ang ABS-CBN, ang CNN Philippines, TV5, Manila Broadcasting Company at iba-iba pa na sama-samang pwersa bilang bahagi ng public service. So ulit muli, alas 10 ng umaga yan mamaya unang isasalang dating Defense Secretary Norberto Gonzales at makakasama natin isa sa mga panelist si CNN Philippines anchor Rico Hizon. Ako, Ilocano ako, para sa Filipino Party List 131. Ako, Ilocano ako, para sa Filipino Party List 131. Ako, Ilocano ako, para sa Filipino Party List 131. Ako, Ilocano ako, para sa Filipino Party List 131. Ako, Ilocano ako, para sa Filipino Party List 131. Ako, Ilocano ako, para sa Filipino Party List 131. This political ad is paid for by Ako, Ilocano Ako Party List, 15 Joya Corinthian Gardens, Ugong Norte, Quezon City. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa mga oras na ito ating alamin, opisyal na pulis nasa kritikal na sitwasyon matapos tambangan at ang asawa naman ito sugatan. Alamin ang karagdagang detalye sa report ng Bombo Radio Cebu. Yes, Bombo Jane, nasa kritikal na kondisyon ang isang pulis matapos ito'y tambangan dito sa barangay Mabolo dito sa Cebu City noong nakarang linggo, Mayo 1, kung saan ang biktima na pulis sinilala na si Lieutenant Colonel Chuck Barandog, dating hepe ng Cebu City Mobile Task Company at kasalukuyan nakatalaga sa Philippine National Police Headquarters sa Camp Crame. At ito'y nagmaniho ng pick-up truck kasama ang kanyang asawa at police escort na salakayin sila ng dalawang lalaki sakay ng motorsiklo. Sinabi ni Police Lieutenant Colonel Maria sa Makatangay, Information Officer ng Cebu City Police Office, na si Barandog ay nagtamo ng 11 na tama ng bala habang siya ay natamo ng tama sa bala sa likod, sa kanyang hita at sa kanyang ulo. Samantalang ang kanyang asawa nito ay dati ding barangay kapitan na si Yvonne at administrator ng Cebu City Medical Center na ngayon ang unang nominado sa SDL Party List. Hindi naman nasaktan ang kanilang police escort na si Staff Sergeant Stephen Padillo na nakaupo sa likurang banda ng sasakyan, kung saan din ang mag-asawa ay sinugod agad dito sa Perpetual Soccer Hospital at si Barandog at ang kanyang asawa ay nasa critical na kondisyon. Itong si Barandog at ang kanyang asawa naman ay medyo okay na at kayo nakasalukuyang nasa ospital pa rin, Bombo Jane. Sa aking parte si Bombo Elmar ito, Bombo Radio Cebu. Kasama sa na-ambush dyan, yung sugatan, yung misis na first nominee sa party list. Anong anggulo nakikita dito motibo kung may halo itong politika, Bombo Friche? Yes, dito kinukuha o tinitignang anggulo is dito talaga is yung asawa at saka most likely itong si Barandog kung saan nakuha yung nakita yung 11 tama ng kanyang bala. Ito si Barandog ay ika nga, 'di ba, nagtrabaho ito or present pa din ito sa kanyang pagkapulis. So dito din posibilidad ito yung dalawa, ito si Barandog at si Yvonne yung kinukuha o tinutumbok sa ngayon kung ang dito Bombo Elmar ay posibilidad sa kanyang pagsalakay ng suspetsado Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Friche. Ingat kayo dyan. Yes, Bombo Elmar, mula dito sa lungsod ng Cebu para sa Bombo Network News. Ako na lang si Bombo Fred Shidi Castro para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at numero ng radio station sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Abay, pinag-iisipan rin na magtayo ng mga vaccination sites sa mga presinto, polling precincts ng lapit na halala. May dagdag pang detalye si Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Elmar, Bombo Jane. Andito nga tayo ngayon sa Justo Lucban Elementary School. At isa ito sa mga paaralan na gagamitin sa darating na botohan sa Mayo 9. At tama ka dyan, pinag-iisipan ng
Vaccination Operations Center ang pagtatayo ng mga vaccination sites sa mga polling precinct doon nga o sa darating nga na Mayo 9. Layunin nito, Bombo Elmar, Bombo Jane, na mahikayat ang mga botante na magpabakuna pa laban sa COVID-19 sa mismong araw ng eleksyon. Ayon kay DOH Undersecretary Maria Rosado Vergere, kasalukuyan nila itong pinag-uusapan ngayon sa kabilangan ng mga posibilidad na maaari rin itong magdulot ng overcrowding sa mga polling precincts. Aniya dahil sa karapatan din ng mga vaccinator at healthcare workers na bumoto, ay posibleng isagawa ito by schedule. O di kaya ay itayo na lamang yung mga vaccination sites malapit doon sa mga voting centers. Pero nilinaw ni Vergere, Bombo Elmar, Bombo Jane na ang naturang panukala ay saklaw pa rin ng otoridad ng mga local government units. Kaya nakadepende pa rin sa kanila kung ano ang magiging pagpapasya ukol dito. Samantala naman, pabor dyan at suportado ng isang infectious disease expert na si Dr. Edsel Salvania. At pakinggan natin yung bahagi ng kanyang pahayag kung bakit siya pabor dito nga sa naturang panukala na magtayo ng vaccination sites sa mga polling precincts. Yeah, I think whatever it takes to vaccinate and boost people, very, very important. Meron naman tayong protocols para makabawas sa risk. Bakit hindi? Lalong-lalo na alam naman natin yung ating mga kababayan ay mas maganda talaga kung convenient sa kanila makakuha ng vaccine para mas maganda rin yung maging uptake. Yeah, I think whatever it takes to vaccinate and boost people, very, very important. Meron naman tayong protocols para makabawas sa risk. Bakit hindi? Lalong-lalo na alam naman natin yung ating mga kababayan ay mas maganda talaga kung convenient sa kanila makakuha ng vaccine para mas maganda rin yung maging uptake. Yan yung tinig ni Dr. Edsel Salvania, isang infectious disease expert. Bale ito, Bombo Elmar, Bombo Jane, isa rin sa mga tinitignang dahilan kung bakit pinaplano o pinag-iisipan na magtayo ng mga voting o ng mga vaccination sites sa mga voting centers ay yung nakitaan nga ng Octa Research Group na muling pagtaas ng hawahan ng COVID-19 dito sa Metro Manila. Batay kasi sa kanilang pinakahuling monitoring, nasa 7% ang itinaas ito kumpara noong nakalipas na linggo. Habang ayon naman sa PNP, 3 lugar ang isinailalim ngayon sa lockdown. Pero ito, ayon kay Dr. Edsel Salvania, hindi daw ito masyadong dapat na ikapag-alala o ikabahala kasi kung i-convert nga yung 7% sa numbers ay parang lalabas na 7 individuals lang ito out of 100. So for that, ito yung mga lockdown naman na ginagawa ng mga LGU ay mga hakbang para maiwasan o ma-prevent yung lalong pagkalat ng COVID-19. At sa kabilangan yan ay lalo pang pinapaalalahanan ng DOH o ng mga pamahalaan ang publiko na mas maging maingat pa lalo na ngayon dahil may pandemya pa at hindi nga maiwasan na magkaroon ng pagsiksikan dito sa mga polling precincts sa mismong araw ng eleksyon. Bombo Elmar, Bombo Jane. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan. Bombo Marlene, ingat kayo dyan. Maraming salamat mula dito sa bahagi ng lungsod ng Maynila. Ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Ayon dito sa Bangko Sentral ng Pilipinas, medyo malakas ang piso kontra dolyar. Katubas yan ang isang dolyar 52 pesos and 33 centavos, Singaporean dollar 37 pesos and 84 centavos, Hong Kong dollar 6 pesos and 66 centavos, ang euro 55 pesos and 20 centavos, and Saudi Riyal 13 pesos and 95 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos mga kabombo, sama-sama pa rin tayong manalangin. Narito ang Oratio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick
with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Muli ang ating paalala, alas 10 mamaya ang COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022. Simulan na po yan. Abangan sa mga Bombo Radio Star FM stations nationwide sa mga social media platforms sa Facebook at YouTube. At una po nating isalang sa panel interview si dating National Security Advisor Norberto Gonzales at sunod ay iba pang mga presidentiables at vice presidential candidates. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami pong inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bonville Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo, Bombo! 5 minutos na nakaligad sa takna ng alas 8 saga. Welcome diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time adlaw sa Martes sa petsa sa bulan sa Mayo sa mga tiga 2022. Unang adlaw sa Martes sa kalima nga bulan sa mga year 2022. Ano managid lamang kaadlaw banwa ang nabilin magabatikayon ni katasang eleksyon sa Lunes sa Mayo 9. Ato na pagka-welcome sa aton mga suki, mga tagpalmati diri sa may syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas. Sa mga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa paratuntunan Bombohanay Big Time. Sabong aga mangin kaupo ang inyong walagad si Bombo Erdin Bayonita. Huwag na kita Austala San Nueva Media ang atak na sabong aga sa dalong sa inyo sa dalag ko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pong sila sabong man mga balita sa batag sa inampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa man mga tubiko nga mangin sentro sa nga talakayan subong aga sa mga balita lokal. Ato na sa mga Muslim brothers and sisters na nag-celebrar sa Idil Fitr o kanang pagatakopan na sa kabulan ng Ramadan. Ginadeklarar ini ni Presidente Rodrigo Duterte bilang isa ka regular holiday. Mayara karon na sa special feature ginapreparar ang Bombo Radio Bacolod. Samtang ano makadlaw antes ang eleksyon sa Lunes, preparado na ang mga kapulisan diri sa bilog ng Western Visayas. Masugot ang pagalingan sa pagbantay sa mga election watchlist areas.
Simbahang Katoliko nagpatigayon na sa penitential walk sa buong aga para diri sa Mayo 9 eleksyon. Kaya timan si kabantay man lang kagamunig na pangamuyo naton ang peaceful, honest, orderly election. By the way, speaking sa eleksyon na assign ng Bombo Radio Philippines nga mag-interview sa buong aga kaya former Defense Secretary Norberto Gonzales sa Partido Demokratiko Sosyalista ng Pilipinas. Sa air ini alas 10 sa buong aga, bantayan na ninyo opod sa niya Banwa, kandaya Bombo Elmar Acol, Bombo Jane Buna, kaga sa buong man CNN Philippines anchor Rico Hizon. Sa iba na pang mga balita lokal, at least bisan na paano may rasang rollback sa presyo sa produktong petrolyo, diesel, gasolina, subong man kerosene, subong nga aga. Sa amoni ang ginawratulat pero ti kamaya lang ginabanwa, pero ti okay na lang ginisang sa wala. Kumusta na ito nakaroon ng ining wage hike petition again na file sa kapilaman na mga labor groups dari sa ato na sa may province of Negros Occidental kaga sa bilog Gawasan Visayas kaya nagligad din nagpatigayon na sa deliberasyon although ini ang naisol Banwa pati check at nakaroon na kahit mo ginahangla sa mga mamumugon na maginakapod nato na si Gawa Secretary General Winnie Sancho. Sa mga balita national, ang transmission router para sa ato ng source code sa Mayo 9 eleksyon Banwa ang nadeposito na sa COMELEC sa may Bangko Sentral ng Pilipinas. Na handover sang COMELEC ang ining source code nga muning pagagamito na sa aton nga transmission na router. 46 milyon na siya naman na halina sa 65.7 milyon na mga voters information sheet ang na-distribute na kahapon na sunod sa COMELEC. Ang ato na nga poll body nagpanawagan na banwa sa mga botante nga i-fill out sang madasig langgid ang ining ato na nga balota kagamas mayo gid sunod sa COMELEC nga magdala na lang sang kodigo at least nakadesisyon na kanabala kung sinugod ang imo yung pagabotohon. So pangitaon mo na lang dira sa may official balot. Pila kadlaw Banwa ang nabilin nantay sa eleksyon sa Mayo 9 nagpangunag yapon si Anaya Senadora Bongbong Marcos diri sa may survey para sa mga presidential candidates base sa ginapatigayon ng survey sa Pulse Asia. Siyempre si Davao City Mayor Inday Sara Duterte man ang frontrunner sa mga vice presidential candidates. And ang broadcaster nga si Rafi Tulfo ang top choice sa gyapon sa pagka-senador. Sa balita international, ang Estados Unidos nakatiktik ang nagaplano ang Russia nga himuon naman nila nga annex ang ining Donetsk kag Lugansk region dito sa may Ukraine. Kaya pa matapos ang ining tensyon dito and abaning isa man sa mga rason na Banwa kung nga ang mayara sa pagsaka o kung hindi pagidbala stable ang ining presyohan sa produktong petrolyo. Sige, kaiban pa ang mga impormasyon ng mga balita Banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan na bombo hanay big time. 11 minutos sa Banwa ang nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Deklarar o kung ginapirmahan ni President Rodrigo Duterte ang proclamation na 1356 nga nagadeklarar subong Mayo 3 bilang isa ka regular holiday sa bilog nga Pilipinas bilang kabahin sa obserbasyon sa aton mga Muslim brothers and sisters sa Eid al-Fitr o kon ang pagtapos na sa isa ka bulan nga Ramadan o kon ang Eid al-Adha nagligad ang isa ka bulan nga fasting sa aton nga mga kauturan nga mga Muslim. Sa ginpahayag gadri o kon sa proclamation na ginpirmahan sa presidente, silingan niya the entire Filipino nation dapat nga mayara sang full opportunity
nga magupod sa mga Muslim brothers and sisters in peace and harmony sa observance sa selebrasyon sa Eid al-Fitr subject diri sa public health measurements, health measures sa nga national government. Ang presidente ginpirmahan niya ang ining proklamasyon nagligad ng Domingo in order to bring the religious and cultural significance sa Eid al-Fitr sa ato ng national consciousness. Although sang Domingo ang gindeklarara diri sa Bangsamoro Mufti nga ang Eid al-Fitr ilaya nga ginaselebrar kahapon na Mayo 2 kay nauna man gito sila yan nagdeklarar sila or nagsugod sila sang Ramadan Abril 1 so natapos Mayo 1 so balik kahapon ang ining Eid al-Fitr. However, ang National Commission on Muslim Filipinos naman ang nag-ayo kay President Rodrigo Duterte kag subong man na diri ang Bangsamoro Darul Ifta o konang Islamic Religious Authority sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao nga rekomendar nila ang Mayo 3 bilang petsa sang Eid al-Fitr sa 30th day sang Ramadan nga naigo o kung natuon na kahapon na Mayo 2. Sa bago po diri o kung nag-aupod sa mga Filipino Muslim sa pag-celebrar sa Eid al-Fitr kahapon, ginpahayag ni Defense Secretary Delfin Lorenzana nga siya ang nag-aayo sa tanan nga mga Pilipino sa nagkainlain man nga pagtuluhan nga dapat kita ang maghugpong kaga subong man magpakita sang care sa kada isa. Ang observance ng Eid al-Fitr sunod diri kay Defense Secretary Delfin Lorenzana subong nga tuig ang mas signifikante kaya ginapreparahan na to ng ining pagpili sang bag-o na naman nga leadership sa Mayo 9. This is an appropriate time para nga i-promote ang espiritu sang gugma, sang reconciliation, kagang social healing among Filipinos na depende man kung ano ang imong relihiyon na. Tenseling nga nila din ang peaceful manya ang ining pagpatigayon na kahapon sang congregational outdoor prayer rites sa mga nagkainlain ng parte o kon area sa may Central Mindanao kung sadiin linibo ka mga Muslim ang nagtambong kahapon. Sunod diri sa report sang Philippine Army through the 6th Infantry Division through ilang Commander Major General Juvie Max Uy silingan nila tigan na lantaw manamon gidili but ang mga Muslim they peace loving sining mga pumuloyo why man gid diri sa mga malain ang mga nag-record. Same man sa report diri banwa sang Philippine National Police. In connection sa selebrasyon sang Eid al-Fitr o kanang pagtapos na sa isa ka bulan nga Ramadan para sa aton nga mga Muslim brothers and sisters. Yari ang special feature nga ginpreparar sang Bombo Radio Bacolod. Subong nga adlaw, nagakinalipay ang aton nga mga kauturang Muslim ini lamang diri sa aton sa syudad sang Bacolod, kabugusan na probinsya sa Negros Occidental, ang Muslim communities diri sa aton sa Pilipinas kundi sa bugos nga kalibutan. Kay subong adlaw, Eid al-Fitr nga mahimo man matawag sa Ingles nga pulong Festival of Breaking of the Fast o kon Feast of Breaking the Fast o kon Sugar Feast o kon Bayram o kon Sweet Festival or Lesser Eid. Ang Eid al-Fitr isa ka importanteng religious holiday nga ginaselebrar sang aton nga makauturang Muslim worldwide. Eid al-Fitr marks the end of Ramadan, the Islamic holy month of fasting ukon sawem. Ang religious Eid ginaobserbar ini sa sulod sa isa ka adlaw ukon karon nga adlaw kung sa rin wala ginapanugutan ng mga Muslim nga magpadayon sa pagpuasa. Bangod ang karon nga adlaw amo gani ang adlaw sang pagtapos na sang
fasting. Isa ka holiday kung sa din ila ginaselebrar bilang pagtapos na sang 29 tubtob 30 ka adlaw nga pagpuasa. Halin sa pagbutlak sang adlaw tubtob sa pagtunod sini sa sulod sang bugos nga bulan sang Ramadan. Ang adlaw sang Eid nga isa ka movable feast nagatupa sa unang adlaw sang bulan sang Shawwal. Ang Shawwal amo ini ay kanapulo nga bulan sang lunar Islamic calendar. This is a day when Muslims around the world show a common goal of unity. Sa karon nga adlaw sang Eid, may ginahiwat nga pagpangamuyo ang aton nga makauturang Muslim, ang ginatawag salat ukon salah. Isa ini ka kinaandan nga praktis sang formal worship sa Islam. Ang salat, isa ini sa 5 ka mga pillars of Islam, kalakip na ang shahada ukon belief ukon confession of faith, sawm, Ramadan ukon ang fasting sa tion sang balaan nga bulan sang Ramadan, ang zakat ukon ang pagpanghatag sang limos ukon charitable giving, kag ang hajj ukon ang pilgrimage sa Mecca nga dapat gali ma-experiencehan gid sa isa ka Muslim sa bugos sa kalibutan bisan sa makaisa lang kabes sa iya kabuhi. Sa pagpatigayon sang salat, ang isa ka Muslim dapat ngayara sa estado nga ritual purity nga mahimo lang maangkon pinaagi sa ritual ablution ukon ining ginatawag wudu. Wudu is the Islamic procedure for washing parts of the body using water. Kay base sa nasad sa Quran, ang central religious text sang Islam, for Allah loves those who turn to Him constantly, and He loves those who keep themselves pure and clean. Ang Islamic prayer nga salat, gilakipan ini sa 2 ka units, ang ginatawag rakats. Ang rakats nga ginapatigan sa kabugusan sa open field ukon pwede man sa large hall ukon mahimo man sa congregation ukon jamaat. Kay ini ang may dala pa nga anom tanan ka mga ginatawag takbirs ukon ang pagbayaw sang 2 ka makamot tupong sa dalungan samtang nagahambal sang Allahu Akbar ukon God is great ukon God is greatest. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha. Ang aton mga kauturang Muslim nagapati nga sila ang ginsugo sa Dios suno sa nasal sa Quran nga magpadayon sa pagpuasa tubtob sa katapusan nga adlaw sang Ramadan kag subuman ang pagbayad sang zakat kag fitra antes pa man maghalad sang Eid prayers. Eid al-Fitr is celebrated 1 or 2 or 3 days. Kagkalabanan nga mabatian nga mapagtamyaw amo ang mga Arabic greetings kaangay sang Eid Mubarak ukon Blessed Eid ukon Eid Said ukon Happy Eid kagang famous nga greeting sa Turkey nga Bayraminiz Kutlu Olsun nga may buot silingon, may your Bayram or Eid be blessed. Subong adlaw, ginapanugyan sa mga Muslim ang magpatawad kag magkalipat sang kunanuman nga mga konflikto o kun inaway sa isig kapareho. Ang tipikal nga adlaw sa mga Muslim sa Eid al-Fitr o kung subong adlaw, amo ang pagbugtaw sa aga. Aga pa, kalabanan, antes magbutlak ang adlaw sa sidlangan, kay ni sila gileon ang magahalad sang Salatul Fajr o kung ang pre-sunrise prayer. Kag bilang pagpabilin sa nanging tradisyon sa ila propeta nga si Muhammad, dapat ka magpaninlo gid sang lawas. Mag-toothbrush, kinahanglan tinlo ang ila siningang ngipon. Magpaligo, kag magsuksok sa matinlo o kung pinakanami kag pinakabag-o nila nga bayo. Kalikip na ang magpahumot, pinaagi sa pagbutang sang perfume. Antes pa man magpadulong kag magpadigan sang pagpangamuyo. Sinasiling na nga ginadumlian gid sa mga Muslim nga magpadayon po asa sa sining adlaw. Kung mahimo pa lamang, makakaon gid anay sa ila kinandan nga small sweet breakfast. Ining pagkaon sa ila date fruit gikan sa date tree. Antes pa man magtambong sa special Eid prayer ukon salat. Kag bilang obligasyon sa isa ka Muslim, antes pa man sila magtambong sa Eid prayer, dapat maghatag man sila ukon magpatigan sila sang act
of Charity. Pinaagi sa paghatag kwarta sa mga imol kag sa mga nagakinahanglan. Ang ila ginatawag nga Sadakat ul Fitr. Sa pagkadto sa Eid prayer sa sulod sang moske, dapat ubahon ang sapatos. Dapat magbasagit sang takbirat sa open field. Muslims also don't speak one word other than words that remember Allah or anything Islamic terms before and after Eid Salat. Sa kinandan, mahimo lamang makambal pagkatapos na nga makahalin sa masjid o kon moske o kung sa diin man nga lugar nga nagpadagayon sang pagpangamuyo. Kag dapat magtinamyawan gid sa mga tinaga Eid Mubarak sa kapwa Muslim. Kag ang mga Muslims ginarekomendar man nga mag-agi sa separado nga rota kung magkadto kag maghalin sa prayer grounds. Samtang kaangay man sa aton nga mga Kristiyano sa tion sang Christmas kag New Year, ang aton magkauturang Muslim ang nagahinatagay man sa isa ka isa sang regalo ang ila ginatuwag Eid, labi na gid sa mga kabataan kag sa mga kaparyentihan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Happy Eid sa aton mga kauturang Muslim, subong ngadlaw. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Madaming salamat kay Bombo Jazz na sur sa Madrigal. Sa liwata, Happy Eid sa ato na sa mga Muslim brothers and sisters sa diri sa may syudad sa Bacolod, agad sa kabusan ng probinsya sa Negros Occidental. Kahapon, mayroon na sila sa early morning prayer dara sa may provincial capital Lagunan Park. Kaya ang announcement sa Bangsamoro nga ang Eid al-Fitr is kahapon, but base diri sa ginahingyo sang National Commission on Muslim Filipinos, abanigin sunod ni President Rodrigo Duterte nga Mayo 3 ay deklarar bilang isa ka regular holiday bilang kabahin sa pagupod nato sa mga Muslim brothers and sisters sa ilang selebrasyon sang Eid al-Fitr o kung pagtapos na sang Ramadan na nagsugod sang Abril 2. 24 minutos banwaan ang kaligad sa taknang alas 8 sa aga. Magabalik kita diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyas ang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabailuan ko sang iyas ang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabili, Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bumbo! 34 minutos na nakaligad sa taknang alas sa 8 sa aga. Pabalikan natin sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Subong nga Mayo tras nagligad Domingo, Mayo 1, gin-celebrar nato ng Labor Day. And nasugatan nato ng Labor Day, wala gid sang sa sweldo o kung wala gid sang wage hike sa mga empleyado diri sa may Western Visayas. Subong ginaiso la pagid sang Regional Wage Board ang deliberasyon siling wage hike petition nga gina-file sa pila man ka mga labor groups diri sa aton sa may Western Visayas. And matuon na ini siya sa pagtapos na ang eleksyon. Mayo 12 and Mayo 13 and nagaduyo dari Banwa nga mapasakaan nga aton nga daily minimum wage sa 450 tub 750. Depende ina dira Banwa kung pila ang maaprobahan sang Regional Tripartite Wages and Productivity Board o kon sang RTWPB. Kaya subong nga ato na nga minimum wage diri sa Region 6, it's either 310 to 395 pesos kada adlaw. Depende ina sa industry classification provided sa Wage Order number 25 nga ginpagwa pila naman katuig ka nakaligad base diri sa nakasugdan sang management and then sa mga labor representatives and at the same time sa gobyerno through the Department of Labor and Employment. Kaya subong nga daan na mayara kita sang rollback pero base ni man siya madugayan na bala. Hindi man siya mangintayuyon. Kag hindi naman masulit base sunod nga semana magasaka na naman ang presyo sa produktong petrolyo.
tinagligad na natapos ng ining public consultation, public hearing sa pilaman ka mga representatives. At the same time, syempre alindra sa grupo sa mga mamumugon and then sa management sector. When we say management sector, amo ni mga employers na ini sila, mga kumbuyahan o kan mga kompanya nga nag-hire sa mga empleyado. So yara sila dira na belong sa management sector. Ang labor sector, syempre kita nga mga mamumugon sa pribado nga mga kompanya, sa pribado nga mga kumbuyahan. So, ang file nila nga petisyon is madugangan ang ining 310 mahimo siya banwa nga sobra na 400 pesos. 450 pesos. And then, ginaduso, nga kung pwede, matupong naman ang kita sa sining ginaduso dito sa may National Capital Region nga mahimo man nga 750 ang aton nga minimum wage diri sa Region 6 kay pareho man lang kita sang ginakaon. Pareho man lang kita sang kinanglanon sang taga Metro Manila, maglawas lang ginabiya nga ang ilayang pamasahe bala, no? Adako ang inaso niya gasto sa pamasahe because sa ting kalabanan na dito nga mga empleyado tag duha ka sakay bala, 2 rides to 3 rides ada so sila makabot sa trabaho. Sa maning isa sa mga nagalabo na gid sa ilayang pondo o ilang budget kada adlaw, that is why nga masobra sa 500 pesos sa subong ang ilang minimum wage. Tigada do so banwa nga imuon na tani nga 750 ang ining sweldo sang mga empleyado o kun sa mga mamumugon dito sa may National Capital Region. Kagda mo ba na ginaluson na tondre sa may area sa Western Visayas. Kada mo paginabi sa mga nagkuha na bala, mga nadulaan sa trabaho. E doon yung iban na rin, hindi pagid balaya siling yung taga 6 days ang trabaho nila sa subong ang medyo nubo na gaman ang aton sa nga kaso sang COVID-19. Kaiba na dara ang mga kotoran naton, mayara sila banwa sang tag duha ka adlaw ang ila nga day off. Iba na gani mas madala pagid tag 3 ka adlaw ang ila nga day off. Pero bisan na paano, ti medyo nagnubo na gimanabi ang aton sa mga COVID-19 restrictions. We are just hoping banwa nga hindi matabo ang ining ginapandam sa aton isang World Health Organization nga pagtapos eleksyon mayara naman isang pagtimbong sang kaso sang COVID-19 kay base ina siya magaresulta na naman sa pagpatuman sang gobyerno sang mga lockdown. Porya lang, pahilayo lang gid banwa. At amo ning isa sa mga ginakatingalahan naton tinga nga tapos eleksyon payabi. Natapos eleksyon pang pagsaka. Ano ang virus subong nagatulog? Kay pila naman kabulan ay ning campaign period. Halin sa pagpangampanya sa mga kandidato sa national position ang ginapadalaganan nila. Halin sa pagsugod sa campaign period para sa mga national candidates. Pebrero 25, pila na kabulan na nakaligad, 2 na kabulan na nakaligad. Di wala man sang changes sa mga kaso sang COVID-19. However, kung magtapos ng eleksyon, dira paya kang magdamo ang kaso. Ti ano ang virus subong wala siya, gapahimuyong lang siya sa lawas? Hulaton niya pa? Tapos ang eleksyon? Amo ng bot gali hambalon subong sang Department of Health. That is why nga ganyan-ganyo gud sa aton nga magpatublok na naman kita sa ikaduha na naman nga booster shot. Kapoy na kita sang tinublo kanay. Ibandra sa inyo mga nakapa-booster shots na sila. Nakapa-booster shot na sila. Ang iban wala pa. Kating iban okay naman yung kaintangan nila, di ba? Ti ang paandam sang World Health Organization sa middle sang bulan sang Mayo, magasaka ang aton kaso kun
Hindi amo nakahugot ng ini mga restrictions nga ginapatuman sa nga to na gobyerno subong nga campaign period. Tinatingala kita sina kay nga sang nagligad hain pa sang bulan sang Pebrero, so swerte ng ginutok sang mga tawo sa mga campaign rallies. Pero tinga ang amo malang gyapon no buman gyapon ang aton nga kaso. Botang balon nakabalo ang virus nga way pa natapos ang eleksyon sa Pilipinas, hindi ko danay magpakita sang mga sintomas direyo niya na magpakita sang sintomas ang ining tawo nga ginsudlan ko. Amo na doka tinarsuaw. Temo nang isa naman subong sa mga katingalahan sa nga to suning nga mga kauturan. Because siling nga dan sang World Health Organization, sila sining nga representative diri sa Pilipinas. That is possible nga makalabot na kita sa 300,000 ang aton nga kaso sa pag-abot sang tunga-tunga sang bulan sang Mayo sa Lunes eleksyon ta. Sa Pebrero sa Mayo 15, posible amo naman ning pagsaka sang kaso. O kung man tapos na ginabi ang bulan sang Mayo. Tingnan mo laton pananton nga matapos ang eleksyon. Nag-ano niyang virus ya sang tiyempo nga nagpangampanya ang mga kandidato. Halin sa nagsugod ang mga kandidato sa pagpangampanya. Subong pala nga dano nga pala patunda na nga basi kumayaran na naman sa mga lockdown. Pahilayo lang gid sa ni Banwa, but hindi na kita maka-afford sina. Hindi na kita maka-afford nga mayara na naman sa mga pagtaas na naman sa mga alert level system. Kay subong gani nga kalabanan nga mga lugar yara sa alert level 1. Pero gusto mga tao gabdo binoyan nga mga karabaw. Alayin sila sa mga toril. Gasinadya na mga tao, may fiesta na, nagadinisko na, may concert na gani dira sa mga campaign rallies. Patingawan man nagsaka ang kaso. Botang balon, gali manago na nga na yung virus. Kasulod na sang sobra 2 na kabulan, Banwa. Sobra 2 na kabulan ang nakaligad halin sa nagsugod ng campaign period, why man sang nagdabo nga mga nagbatyag. Di pagka tunga-tunga sang bulan sang Mayo, amo pala niya pagsaka. Speaking sa ning wage hike petition, Banwa yara sa piyakalinya ang Secretary General sang General Alliance of Workers Association, Mr. Winnie Sancho. Sir Winnie, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga sa imo, sir. Yes, Bombo Erlin. Good morning. Labi na din sa aton mga mamumugon nga nag-aamon dito sa imo programa. Sir, naiso lang ni sa Mayo 12 kaga 13 ang ining deliberation para sa Mayo wage hike petition. Sigurado na gini, Sir Winnie, madayon na gini after elections? That is why gani, Bombo Erlin, dismayado kami, Kaya ang pagsaulog natin sang Mayo 1, na International Labor Day, nabuhinan sang ginatawag naton balang sinlan, Kaya nga, supposed to be, may timeline na ni, ang schedule sang deliberation sa ni Bombo Erlin, I think was April 22 to 23, and then it was moved to April 28, and then 29. And then all of a sudden, ginpabalo kami sa sekretariat naging move na kuno sa May 12 to 13, Okay. Sa rason na hindi kuno available ang mga representatives ng government kag sang management sa consultation. Sinayara sa Berlin rules mo on minimum wage fixing. If you cannot attend as a sectoral representative, you can send an observer. O kung napadala ka sa imo representative. And then after 2 meetings, kung hindi ka pagyapon ka-attend, we will dispense with the quorum and then we can proceed with the deliberation. Okay. So nag-post ako sila, kahit anong pulos gali sa naton na rules on minimum wage fixing, nga wala man lang naton ginatuman. And then, kung hindi available ang management at government representative, nga nagtungkog, like sa regional wage board man, kailan niya responsibilidad mo.
a very crucial issue, a very important issue such as wage increase na amo ang ginahulat ng tanan was held in abeyance, no? Because of the unavailability or inavailability of the members of the representatives of the government and management sector. Ini Berlin, isa kapatimaan, this is a display of the government's indifference to the plight of the labor sector. Wala niya ginasapat ang mamumugon na ang pagligad nga Mayo 1 sa Domingo. Tidak mo naman ang nagdayaw-dayaw sa mamumugon, flattery and all the accolades. Pero hasta man lang na sa Mayo 1, pagtapos na these are words that merely slips from the tongues of the politicians. Mansakot sila sa ila kampanya mo. So kasubok malabong Berlin, mas maayo gini nga na kahit na anon kita no diri sa Bumbo agud to mapahayag no sang labor sector ang ila hinanakit no ang ila kainit no sa matter of fact nagasip po para lamon bala siagon kay nga ang guwa sinibala no kalaway man ang balod o gininto nyo bala ang labor sector masiling ako April 22, April 23, April 28, April 29 and then itulog ninyo after election. The purpose of course is very obvious no to water down the wage issue and of course no to erase the national character of a wage struggle. So inib lang ang gobyerno ay ginipulos amo ning pinakakuripot nga gobyerno nga indingutan nila sang increase ang mga mamumugon. Kaya naman pagkatapos eleksyon, nulataw pa nila duro nga magmarsa liwat sa dalan ka magsinggitan ng mga mamumugon aguti hatag nila ang ginapangayo nato nga uminto no. Kamati Bumburlin din naman kinang balon no. Pumalin sa kamatis, gas bumbay at ospidada, nagsalalaka na tanan mo, mantika, tanan-tanan, kape, grocery. Ang wala lang taka ang sweldo ng mamumugon. Paano na yan karon? Paano kita maka-cope up when the purchasing power of the workers keeps on going down while the prices of basic commodities keeps on going up? Sakit balabat siya gon. Pero Sir Winnie, yes, hindi na sila ma-declare na lang abing default no sa parta bedrasang management representatives kung absent sila sir kaya bilang miyembro sang wage board expected mo na ina nga kung mayara sa mga wage hike petition you will be there sa deliberation. That's correct no. Hindi sila available April 22, 23 okay lang. Hindi man sila diapon available April 28 and 29 and then from let's say na lang from May 2 until May 11 hindi man sila available. For the first time in my life no sobra na ko daya 20 anyo sa regional wage board bago lang ni Berlin bago lang ni natabo nga amo niya nagapalagyo no ang ako magasiling ko nagapalagyo ang representante sang gobyerno kag representante sang management no para makalikaw lamang sa isa ka crucial nga isno. Tingay hindi ta niya tubangon no. Let us be fair and square. Tubangon ta kung sila man gid ang maaprubahan nga nga saka sa mamumugon sa Western Visayas. Ang importante tani bala tubangon kita no kag tampad nga magatubangay agud to nga maintindihan gid naton kung anong kausa rather than keep on raising alibis and other things no nga ginalipdan nyo ang mga mamumugon. Bali sir sa inyong nga rules dapat present gini sila. Hindi pwede nga mag-deliberation nga wala sila or deemed na gid abi yang approved nila kung sila ang absent. Yes kinanglan ara di sila kinanglan may quorum no. Okay. So kung first deliberation, pwede man na abi nga makadala sa representative. And then, in the final deliberation, ara din sila. No? So kung magsilid na quorum, kung wala ang chairman, vice chairman man, no? And then, ara ang representative, isa ka man, management representative, at least isa man sa labor, no? That's why natingala, kung nagsiling ako nga they're changing the rules at the middle of the game, kasi daw, yung balibad lang bala nga hindi sila available. Kasi kung sako sila, siguro mas masako man kami. Ugaling, walang siling bala nila nga kung hindi
ano ni kung gusto nila nga hindi pwede, may kabandanan din na ya. No? Pero Sir Pero Winnie, kung gusto nila nga padayon nun, huwag man sila sa kwan, huwag man sila sa balibad, no? Daw ginahimo lang bala yung kwan. Kapalan pirmi ang guwa na Bomberly, no, sad to say, the workers are always at the losing end. Okay. Itin sa labala, Sir ginaulat Winnie. na niya sang mga karga tapas, Oo. na bisan sila man lang tani ang sakada, kag makapiyan-piyan pa sa panahon sang kapigadohon. But then, hindi ko lang maintindihan kaya ang pagtanaw sa kapitalista sa mamumugon, post-good production eh. Kaya tani ko na patanaw nila sa amon katuwang, kung partners in progress, hindi mabudlay Ibaling kasi ang tanaw nila kuang gasto, no? Pila gani ni Sir Kadlaw That is why, ang deliberation? Pila kadlaw ni gani Sir Winnie? Once lang ni siya? Ang sa ruling, sina nga from the conclusion of the last hearing, kinanglan may decision within 45 days. Within 45 nag-alerto lang kami, nga base bala damo naman balibad. Oo. Base damo naman balibad, kung magdamo naman balibad, base bala kung makibot lang ta, nga nag-deliberate kita sa isa ka lugar, malibot naman ang mag-rally ng mga mamumugon, no, tungod ang urgency, no? Dapat if this wage increase issue should be treated with urgency, i-expedite, kasi kung hindi mo crucial, no, sa purchasing power sa workers. I hope the government and the management representative are listening right now, no? Bibailuhan yung mga tagipusoon nyo, kay subong daw nag-abot na kita sa isa ka level nga ang pagpamigos para nakitaon para sa mamumugon. Sir Winnie, ang inyong deliberation is 12 and 13. Bali, amo lang din siya, sir. Duha lang gid ni kaadlaw, wala na sang next schedule. Base kung hindi matapos, base may mga 12, 13, base mga 14 o 15, no? That is why, nag-suggest ako sa ila, kay may pa, Bomberlin, may kasambahay pa nga increase mo. Okay. Siling ko, i-separate mo yan ang kasambahay, hindi tadi pag-upod sa minimum wage. Entitled man na sila, pero ang board ko sila doon, Bomberlin, na pag na-conclude na ang minimum wage increase, that's the time na i-take up na doon ang kasambahay. Para bala nga hindi magkuhan, hindi bala mag-taxi-turbe, no? So, I am still hoping against hope na matapos na mo nini by 12, 13, 14, or 15 para at least mabalagi natin kung anong final decision. When we say deliberation na Sir Winnie, base matagan mo sir sang picture abi. Ang atol sa mga tagpalamati, anong nagakatabo sinadera? Usually, Bomberlin, magsiling ka deliberation, no? The stand of the workers and the stand of management regarding the wage issue. Now, regarding to as with regards to the amount, amo na niya ang ginatawag natin bilang presentation of data. Okay. Kaya amo na ang ako niya i-presentar ang deterioration sa purchasing power, the amount of the nominal wage and the real wage that we are receiving. No? Kag iban pagid nga mga inflation, consumer price index, kag iban pagid nga mga datos nga sa din magapakita nga kinahanglanon gid sang mamumugon ang wage increase. Otherwise, kung hindi mo pagtagaan, makulap ang iya purchasing power. And how can he sustain the needs of his family? Ang ko naman niya sang management sini Bomberlin, ito bin-mention mo gina. Base pala ikuha naman nila ang pandemic. So, kaya man ang kuha niya ang pandemic na kuha na niya sa akon niya. Ining kakanta bala, pasay na ni mo. Kaya nga, tigin balibad nila ni for the last 2 years. Nawa isang increase, 2020 at 2021. Kay pandemic mo, kaya ang subong kung ila naman dalon ang pandemya no nga tema nga pagapamatukan gid sa hubon pangabudlay. So, ang tiglawas dira sir sa gobyerno, halin lang sa dole, wala taga-NEDA sa deliberation? Mayara, no? Bomberlin, good, nagiging pabangkot mo. Ang tatlo ka representative sa gobyerno, DTI, Regional Director sa DTI, kag Regional Director sa NEDA, ang chairman naton is Dole, no? Ang chairman makaboto lang na siya in case of batay or to create a tie. But then, bali, pito kamo tanan, sir, no? Pito kamo tanan. Yes, so kag experience sabsyon na Bomberlin na sa totoo lang, ang komposisyon sa Regional Wage Board lopsided.
Okay. Kaya nga, di kung magpatas kami pirmi sa angkuan, magpatas kami sa management as always the case, di isa lang niya ka government representative ang mag-alsa sa niya kamot tapos na ang boxing. Amo naman siling ko bala nga lopsided. Tani, kung may tagipusoon man ang NEDA kag DTI para sa mamumugon, tanaw nila, they should vote not according to their position as government representative, but according to the data presented and according to the actual or real plight of the workers on the ground, so that they can make a just and reasonable decision that would result to an adequate and substantial wage increase. Okay, kabay pa ngayon siya ang madayon na gid kaya tikadugay na ginahulataw sa mga workers sila binasubong kada semana nagasaka ang presyo sa produktong petrolyo, nagasaka man sa presyo sa mga balaklon. Sir Winnie Sancho, thank you kid sa time niyo mo diri sa Bamaraji College, sir. Mayong salamat po, Merlino. Good morning. Madamang salamat kay Winnie Sancho, ang Secretary General sa General Alliance of Workers Association o kan ang gawa. So, isol na naman sa Mayo 12 kag 13, gining deliberation kabay pangati magatambong na gidadiri ang management representatives. Kaya 7 ina sila tanan kabilog. 2 ka representatives sa labor, 2 man sa management, and then ang DOLE, ang DTI, and then ang National Economic and Development Authority. So, bali 7 sila tanan. Kaya di ba na pwedeng even number because nga tikaron ko magatay wala na sang may ma-break sang tay temo na gidala uban na nato na because karamo na ginangadaan sa mga nagareklamo ang problema pag ginabi sa aton sa nga pungsod kaya kamahal gid sa mga balaklon bisan na pang pasakaan ang sweldo hindi mo man gyapon mabatyagan nga nagsaka ang imong sweldo kaya nagalagas man ang pagsaka sang presyo sa mga balaklon. Kung din nila tani amo na kamahalang presyo sa mga balaklon, ilabi na sa mga agricultural products bala, mga crops nga mabakal naton sa merkado, kay pwede naton mapaiway ang aton nga mga wants mo. Ang aton sining ang bayo maskin lang gigatayagan ni kada tuig nagabakal. However, ang aton sa nakaran uno ni nita pwede mapaiway nga hindi ko dali magkaon sa mga adlaw buwas lang. Makaon gigataya kada adlaw. So, kung barato tani ang ini mabakal naton sa merkado, bisan pa hindi gid mo na yakadako ang aton nga sweldo, mapaigo gid siya naton. Pero kung sa subong nga ini kag magpadayon pa gid ang pagsaka sang presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklo na mo ni ginakaunta, bisan pa magandugang ka nga aton sa nga sweldo, amo man gyapon, kulangon man katagyapon nila binaw kani kata makaibalo mag budget. So, kabay pa sa masunod naton sa mga official sang gobyerno sa Mayo 9, magapili kita sang new set sa mga officials. Ang pilion ta kung sunugid ang nagakaangay sa pwesto kag makahatag sang atensyon ang aton nga gobyerno in general, makahatag sang atensyon sa sektor sang agrikultura. Kay kung kadamo lang gid sang production naton, why kita naga-import ang mga mangungumata, why sila nagakadulaan sang gana nga magpanguma, why sila nagakadulaan gana nga magpananom sa sini mga supply nga mabakal naton sa merkado. Hindi kita niya mo na kamahal ang presyo sa mga balaklon. However, subong, kamahal pa nga dano sang pesticides, kamahal sa nga buno, kung baklon sa ila daw ginapangayo lang. Ang mga kotoran naton nga mga mangungumaway na sila gana. Kalabanan din way na gana. Mga kabataan nila way na ya gana yang nga magsubli sang farming nga ginatawag. Ga-eskwela sila. Kagbisan pa nga way pagani nakatapos sa pag-eskwela, they prefer nga magtrabaho sa construction sa syudad. O kada duman na dira basara ka lang sa syudad kay natakaan na sila nga sila sa uma. Why? Ang impresyon sa mga mangunguma, ang pagpati nila, na hindi sila mag-ayuhan sa pagpanguma. Kaysa kadugay na nga panahon nga sila nagapanguma, why gidya sang pagalibantar sa mga buhi. Anong mga rason sina? Kamahal sang production cost?
mahal sa abono, mahal ang pesticides, mahal tanan nga ginagamit nila subong gatong ang diesel nga gamit nila parado kabi na dira. Asa na magsabog para sa mga rice farmers. Pero pag bakal sila sa ila, subong tagpila lang ang kada kilo, 14. Sa humay for example. Tag 14 lang ang humay, kada kilo, nag-alili sila, nagutang sila sa mga Indian nationals sa 5-6, ang ilang income sa pagpadalawat nila sa ngumay, kulang pag ibayad nila dito sa ginutanga nila. Pero pag abot sang bugas sa merkado, tag 45 ang baligya na sa mga millers, sa mga traders. Tipila gidya ang nagdugang 30 pesos. Sobra. Amo man ina sa mga nagatanom sang high value crops. Nga tama man kabarato ang bakal sa ila, pero pag abot sa merkado, mahal. Hindi gidya makaginansya ang mga farmers. That is why, ngayon di man naton sila mabasol, kwadang ilang nga sentimiento, very least ang atensyon na ginahatag sa mga mangunguma, paano na lang kita kung kanamo na gid sa mga mangunguma, why na gid sila gana? Why na sila gana? Magpanguma. Kung magpanguma man sila, ang desisyon nila makuha sabog na lang kita para na lang sa ato nga konsumo Hindi na kita magpadalawat kay nga magbaligya ka sang humay, ang imong income na dira sa isa ka sako pila lang kagatos. Pero ang gasto mo nga makaproduce ka sang isa ka sako sobra libo. Di din abi dira ang bawian nila, hindi gid sila makabawi Unlike sa other countries nga grabe tani ang subsidy nga ginahatag sang gobyerno sa ila. Just like sa Japan, bala for example, if you are a farmer sa Japan, amo ni mga ginakabig dito nga mga rich nga mga population. So yung farmer sa Japan, bala, rich na ya sila. Sila ang richer kung ikumparar sa iba niya nga mga professionals nga to dito sa Japan. Tidreya sa aton, kung masiling kaya nga mangunguma ka, nabilong kaya sa poorest. Which is suli. Nga ang aton isa nga pong is an agricultural country, yet we still import sang agricultural man nga mga produkto. Amo na nga kung mabayan ang sektor sa agrikultura. Hindi nato na imagine anong matabo sa aton. Hindi ta ma-imagine kung anong matabo sa aton pungsod. Kaya man maubusan lang kita sang kung ano dara ang mga iban pagid nga gana-import, hindi kita pwede maubusan isang pagkaon. Sa una, masuling ka ba lang may kinyuntos ka doon, hindi ka na gani kadala sa imo gana bit-bit, subong magpanindahan ka sa Libertad. Bisa sa Libertad kapag gani manindahan. Matingala ka doon ka mag-anay sa akon nga dala, pero kinyuntos sa akon gasto. No? Ito kung mas barato tani ang presyo sa mga ginabakal na ton nga mga balaklon banwa. Yung mga nagapanguna nga mga balaklon, bisa hindi pa ginamo na yakadako ang aton nga sweldo. Still, mabatyagan ta ba lang mapaigo na ton siya. Subong ang aton ang US dollar, mas pila na subong ang prang balor sa US dollar sa mga OFWs nga mga nagapadala diri sa kwarta sa ila sa nga pamilya. Aba na so far, isa gid sa mga nag-enjoy. Nag-enjoy ka tani. Tani lang. No? Bisan magtag 52 pa ang baylo sang dolyar, batok sa piso. Pero pag abot mo sa merkado, mahal man gyapon ang balaklon, useless lang ang 52. Sa una nga maskin tag 40 ang kada ang baylo sang dolyar. Ma-enjoy man gapon isang pamilya sa mga nagabaton isang dolyar, kaya mas barato ang balaklon. Subong niya, duway ka lang niya kabatsyag, nagbaton kaya isang balor sa $1, kwan na nga 52. No?
Hindi naton sini imagine but we are just praying, we are hoping para sa bagong nga mga sets ang official sa ato ng gobyerno. Ang una gidapat nga tagan sa pagtamo ng sektor sa agrikultura. Because sa nasiling tana, pwede ta mapaiway ang iban naton sila magkinanglanon, iban naton nga mga gusto. Iban na naton nga mga gusto, hindi naton pwede mapaiway ang pagkaon. Kung sa ulihi, pulos-pulos nila mga subdivision, kining sa mga ginapangumahan sa mga kauturan naton nga mga farmers. Din kita mananom. Anong kaunon ta? Hindi man pwede nga pati tangkong, pati lupo, pati kamote, pati ng mabuhi lang gidariya sa aton, i-import ta pa. Anong matabo kung we are import dependent? Just like subong nag-import kita sa ngabuno sa Russia. Amo pag isa sa mga reasons. Kung nga ang nagamahal ang ngabuno. Since nagilinawa ito si Russia kag si Ukraine, Russia is the biggest fertilizer exporter in the whole world. Including us. Naga-import kita sa ila. Kung naganinit ang mga barko, ang mga shipping companies nagupod man diri sa mga countries nga nagpatuman sang sanction batok sa Russia. Why na to may nagadungka? Ang mga barko halin sa Russia restrict halin sa mga countries nga ila sinatani nga padulungan, ila sa nga destinasyon, din kita makwa. And the law of supply and demand says, nga kung magninit na gani ang supply, pero ang demand mataas, nagasaka ang presyo. Amo ning rason kung nga ang nagasaka ang presyo sa mga ulotanon sa merkado. Because ang supply, jutay. Jutay ang supply, because sa mga mangunguma, why nagana? Why nagana? I came from a family of farmers. Ang amay ko siling yan, masabog na lang kuya para sa aton na lang yung nga konsumo. Kaya magasto ka dara pila ka libo sa abono. Pagpadalawat mo, 14 lang yung kilo sang humay. Tinin mo na, bibawian. Paano kung ginutangan mo pag itong imo yung nga ginbakal sa nga bono, anong ibayad mo dito? That is why nga kadamo gid sa mga farmers. Doon din na sila makakaon. The irony isang kabuhi nagasiling para sa ila, sila ang nagaproduce. Pero hindi sila gani makakaon. Ikaw ang nagatanom isang saging. Pero bisan ang kimay isang saging. Ito kilala mo kimay, Bombo Harold? Kimay. Ang pinakagamay na gidabla nga sipi sa katapusan, gidabla sa kabulig bala nga saging, that is kimay. Ikaw ang nagatanom isang saging. Pero ang batilawan mo bisan kimay, ibaligya mo pa. Bisan kimay, isang gamay nga ng sipi, isang saging, dara sa pinakapunta sa isa kabulig nga saging, hindi ka pa gani katilaw. No? Kaya nga ang imo nga gasto, hindi mo gani nga makwan. Hindi mo mapatakas ang gasto mo sa imo nga income. That is why nga sa mga kulturan naton. Ba mga kandidato kada mo subong sa mga pasalig, gini bala? Mga pasalig, balik naton sa tag 20 pesos lang kada kilo sa humay. Kung magbati kaya dira, di na nagkadto imo utok. Kung nagpati ka sini mga pasalig sa mga kandidato, kasi panubuo na ito liwat ang presyo. Kung amo nang ipresentaran nila sa aton, pamangkoton tabi sila paano. Kung napresentar na nila kung paano mapanubo ang inang presyo, binagbinagon tabi kay total may mga utok kita ginatag sa mga ako. Is that possible? Or that is very impossible? Before naton sila sa ligan, bo na kita man, ibanda na mo siya yung hugyaw na gidya dayon,
panubuan ng presyo sa mga aboning ng mga produkto halin sa sektor sa agrikultura. Pero why mo gidanay gin panumdum paano ina matabo? Kung na ginaplastar niya sa imong pagi na kuha na siya bala, viable ina? Posible bala ina o kung ginaindo ka lang sa tiyempo ini campaign period. Because sa panubo na to ng presyo sa produktong not produktong petrolyo. Mapanubo na ton ang aton nga gasto. Kagini amo na kadamo nga mga Pilipino ang magareklamo sang amon gidyang kaimulon kung mataggan naton sang atensyon ang sektor sa agrikultura. E di naton siling kinanglanggid nga amo gani kadako ang isweldo ta. Di naton kinanglan ang sweldo nga sobra 1,000 kada adlaw. Kung nubo lang niya tani ang mga produkto nga mabakal naton sa merkado. Lamas, bugas, tanan nga mga ginautan ta. But as long as mataas gyapon ang ilang nga presyo, because due tayong supply, kamahal sang production cost, why gana ang mga mangunguma nga magpananom subong. Banda natin kung may mag-aha, banda na baklon na lang. Ay baligya na lang nilang duta. Kung kalabanan ng mga mangunguma will produce for their own consumption only, ano ang matabo sa ari sa syudad? Ano ang matabo sa mga empleyado nga ari diri? Ano ang kaunon ta? Din kita ma-import. We can import rice somehow that is justifiable because we are not 100% self-sufficient. Paano pag kita mangin self-sufficient? Ang aton nga Department of Agriculture hindi gani makapanindugan kag makapakigbato para sa mga mangunguma sa ginduso ang rice certification law. Nga mo subong isa sa mga nagpatay sa mga mangunguma, not literally, pag-interpret literally. Ba't nagkakamang-kamang gapang dapsay-dapsay sila? Amo ng rason kung nga sa una tag sobra na to 20 ang kada kilo sang humay, subong balik naman 12-14. 14 minutos banawa na kaligad sa taknang alas 9 sa aga. I-check naton report ni Bombo France and Burgos. Anom na lang gid kadlaw banawa ang nabilin kag magapatigayon ng katasang eleksyon. I firmly believe kita nga mga Pilipino, we are very wise voters. That is why nga kung may ginaplastar man sa ato ng kandidato, binagbinagon ta sa gusto kay kita may mga utok. Ginawa ka pa idom sa aton sa mga ginikanan ta sang gatas, halin sang una para nga aton siniya nga paminsaron, di ba gagata? No? Gagata ang aton paminsaron. Sa nagabusong ang aton niloy, kakaon sila mani, sa mga pagpati nga mas mag-aalam ang ilang mga kabataan. That is why ibandara gani makasan gid sa namig ikaw nga eskwelahan gin pa eskwela. Di ba? Ikaw dara nga nagapamati. Gintengwaan sa imong mga ginikanan nga sa pinakanami kagay nga eskwelahan mga eskwela. For you to get quality education. Kaya nagapati ako, kita nga mga Pilipino, we are smarter, we are smart, and we are even smarter than others. That is what we're hoping. Kita nga mga Pilipino, magapili kita kung sinugid ang nagkakaangay para sa aton. Sa Lunes na, silang subong sang Commission on Elections, na panagtag na ang 43 milyones ka voters information sheet sa mga kabanuahanan ka mga kasyudaran sa bilog nga Pilipinas. Ang ibandari ipaapas and then sila completely ma-distribute pagkatapos or antes pa ang Domingo. Kahit mayara pa gani isang final testing and sealing sa mga vote counting machines. This is just an appeal para sa aton ng mga kauturan.
Kung sino gid na nagakaangay sa aton nga pungsod, amo gid na gibutang ta sa pwesto. Because at the end of the day, ang pagginulisol wala sa panugod. Ang pagginulisol ara gid permi sa ulihi. So kabay pa nga kung ano man ang desisyon naton sa Lunes, hindi makahatag sa aton sang kahigayunan, hindi makahatag sa aton isang rason makaligad ang pila ka tuig. Ngamo ni ang mangin kabangdanan sa aton nga paghinulisol. Kung naghinulisol ka sa choice mo sang tuig 2016, you rethink. Rethink. Panumdom kaliwat. Kung bala ang desisyon mo sa Lunes, hindi siya mangin-repeat sang history mo, ang desisyon mo sang tuig 2016, nagresulta nga ikaw na naginulisol antes matapos or antes magabot ang tuig 2022. Kaya kung same man gyapon ang imo nga binagbinag sa mga bagay, sige benra, ti bahala na da kaya mo malang gyapon Ti kung willing ka man lang niya suffer dira sa mga konsekwensya, yaga abo mo lang niya gyapon ang bagay, di ba kareklamo kita nga pigado kita? Oh? Nagareklamo ka nga pigado ka subong is because why ka nag-eskwela. Why mo gan tapos mo pag-eskwela. Bisan pa nga gin pangabudlayan sa ni kanan mo nga maka-eskwela ka. Nagapamigado ka because why ka nakatapos, kag why ka nagseryoso sa imo pag-eskwela, why ka nakakuha sang trabaho. Wala ka nakasulod sa trabaho. If your decision in 2016 ang naghatag sa imo rason nga maghinulsol ka, makaligad ang pila ka tuig, and yet you decide nga para sa imo, basta hinulsulan mo man ini siya, this election is a time for us para nga panumdum pagid sa mas maayo. We are Filipinos, we are smart, we are brilliant, and we know what is right and what is wrong. So kabay pa, ngayong eleksyon, hindi man sila nga biyang pilon, taga na magpalibantar sa ngaton niya nga pagpangabuhi. Because ang ngaton nga pagpangabuhi, hindi taman masalig sa gobyerno. Hindi man pwede nga, hungiton lang kataya permi. No? But our leaders, sila ang gamit, silang instrumento para nga makapatumban sa mas mayo nga mga programa, what is good for you and what is good for me. Or ining kandidato, kung siya magapungko, nga opisyal, sa nga tono sa nga pungso, dalhin sa pinakamataas, panaog sa tono sa nga mga konsihal, basi mahimo man sila sang bagay nga malain para sa imo, malain man para sa akon. So, din ang piliyon ta. Malain o kung maayo, siyempre dada kita sa maayo. Kumusta na subong preparasyon sa Bacolod City Police, isang Police Regional Office 6, Bombo Francis Sando Burgos. Sa report, come in. Bomber lane sa nagahilapit na lang pila na nagkakadlaw, anom na lang kadlaw. Antes magabot na ang adlaw sa ang ginahulat, no? Masilibla na itong bomber lane ang adlaw nga dra nato mahibaluan kung ano na niyang madangtan sa pungsod Pilipinas sa sulod sa 3 katuig kag 6 katuig bomber lane. Because nga May 9 election, hindi na din natin bomber lane mahibaluan, no? Especially sa national, no? Nga mga politicians kag dream sa aton sa mga lokal, no? Nga magapadalagan man nga mga politiko bomber lane. But in speaking of this coming election, may mga pagbantay, especially ang PRO6 kag sa Bugos man nga Region 6 bomber lane. Natuhoy ni bomber lane sa mga vote counting machines, no? Kag ang mga balot wala bomber lane kung paano nila i-secure, paano nila nga maging safe, kag malayo sa mga mga insidente, magabot ang adlaw sa May 9 election. So sa kabalo man kita bomber lane nga base bala may mga pangsabotahe nga magaluntad, especially sa mga vote counting machines, no? Sa mga balot, kag iban pagit bomber lane nga mga election
paraphernalias kag ginapanigiyahan ng mismo sang COMELEC, no? So sa Bomberlin ang PRO 6 para lagi dyan sang ilan nga dapat pagabuhaton bala, especially ang distribution sa mga vote counting machines Bomberlin within this week, no? Kag hindi lang mo yung Bomberlin matumot kung saan lugit man pala ang distribution sa mga VCMs, especially sa mga polling centers kag sa pinadri ka mga local government units, especially diri sa probinsya sa Negros Occidental. So naman mismo sa tagpamaba Bomberlin sa PRO 6 kasi Police Lieutenant Colonel Arnel Solis nga ang PRO 6 sa Bomberlin wala gini nagakukulang, no? Kag wala man ni Bomberlin kahangawa man in terms sa mga ilaning nga mga personnel, no? Kag mga sa mga kapulisan. Because Bomberlin may mga direktiba na nis na ginapang distribute or ginapang hatag nga ma-remind ang aton nga mga kapulisan in terms sa sininga May 9 elections sa Bomberlin. No? Prior sa May 9 elections, muna yung distribution sa mga BCM. We know kung ano ni ka-crucial ang time Bomberlin in terms sa mga distribution sa mga BCM, sa mga polling centers o kung sa mga polling areas ni Bomberlin kung silingit nila pagalutaran ng kung din magabutong aton man nga mga voters Bomberlin. No? Kag isa sa mga ginatanaw nila, especially Bomberlin, may labot sa mga area bala, no? Nga hindi man tanan nga mga areas diri sa aton sa Region 6 nga ma-consider bala Bomberlin nga malinong, no? We know naman basta eleksyon ti init ginaya mga politiko Bomberlin ti may mga kanya-kanya na sila nga mga galaw, no, para makuha nila bing ilaning mga kadalagan. So may mga ginapaitalom nga mga area in terms sa iwas Bomberlin, no, mga election watch list areas diri sa aton sa Western Visayas. All in all Bomberlin, yes Bomberlin. Okay, 44 gyapon. Yes, Bomberlin, no? 44 as of this now, no? Kasi subong ni nga mga tiniyon Bomberlin sa ato nga latest update, 44 gyapon Bomberlin, no? So, may ara ka apat ka bilog nung naging dalom sa yellow category, may ara Bomberlin 35 sa orange, may ara 5 naging dalom sa red. Ang sa red Bomberlin, apat diri sa Negros, diri kita sa Negros ang pinakadamo Bomberlin in terms sa red, no? Naging dalom nga mga election watch list areas, apat diri sa Negros, isa sa Iloilo province. So muna Bomberlin nga mga areas ang ginatutukan man mismo sa nga PRO 6, especially bala sa pag-distribute sa mga BCM. Kabalo kita kung ano ni ka importante, ano ni ka Bomberlin ka ano ni bala, no? No kabudlay daan basta vote counting machines. Ang ginaistoryahan because Bomberlin there's a big possibility nga may mga manipulation or mga hilabot ra Bomberlin sa mga vote counting machines. As nga sila ginaklarify mismo sa PRO 6 nga kapulisan, ara lang sila mismo Bomberlin mag-provide for the escort, for the security, kag mangin okay ang mga vote counting machines. No, hindi sila pwede makahuti dira, makamanipulate sang kung ano dira nga mga butang dabi nga pagabuhaton nila in terms sa pag-distribute sa mga vote counting machines Bomberlin. So very limited ang kapasidad sa mga kapulisan in terms sa BCM. Ang importante lagi Bomberlin ang ma-provide nila sa security kag mangin safe ang mga vote counting machines kag sila pagit ka mga election paraphernalia sunod sa PRO 6 Bomberlin. Okay. Bomberlin may dugan nga paig sa tanang tagpamaba sa PRO 6 kasi Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. So far sir, no, sa mga movement sa mga BCM naton and other election paraphernalia, ina-informan kita sinasang COMELEC, no, kung diin ang schedule, kung diin dalo ng mga BCM and election paraphernalia and nag-provide kita dira sang security, no, kung diin halin hasta sa sa area nga pagkadalaan. So ara kita dira nag-provide kita sa security. So far noted na sa mga provinces nato, no, ang lang is ang directly na mga provinces natin kag city nag-direct contact naman sa ilang city COMELEC, no, o provincial COMELEC. Then kung ano ang mga schedule nila, pina-provide ang sila nato ng security. So far wala pa man kita sa mga receive, no, ng information nga may mga plano ng mga target ng mga BCM or ballots, pero still the same, mas maayo gid nga nagpanghanda kita or mas maayo gid nga during movements ang mga election paraphernalia, may ara kita security nga gina-provide.
So far, nakaready na no, ang augmentation niya alin sa iba niya mga areas. Ipadala naman natin sa iba niya mga provinces niya na kinahanglan. Maybe tomorrow or the next day, no? Surat-surat na lang kita sa final schedule sa aton niya set-off ceremony. And after that, ang aton mga augmentation, mag-proceed na sa, sa mga provinces kung din dapat sila i-augment. Okay. For example, Sir Solis, sa mga areas nga gipaidalom di sa election watch list or sa mga So far, no, sa mga areas no, identified as election watch list of areas, susubong wala pa man sa mga insidente nga nagkahilin na po. Pero despite of that, since nag-start ang election period naton, kataganan naton instruction ng aton niya unit commander o panaton mga chief of police dira to closely monitor no, ang mga areas. And while abot sa mga security effort natin, may mga effort na kita, no? Like mga covenant signing, no? May mga effort na kita para palikawan natin ang ginagamo sa mga sa mga kauturan natin, mga supporters o po ng mga kandidato. Correct, no? Ang ating trabaho sa PNP is only limited to security, no? Kung may pag-transfer sa mga election paraphernalia, wala kita dragatandog, and ang aton is limited lamang sa correct, sir, no? Preparado na kita, no? Para sa palaputo ng election, handa na ang aton yung mga security deployment and ang aton yung mga personnel. Nahulat na lang kita sa final instruction o kung saan kita ang aton mga augmentation. Identify naman nato ng mga trabaho sa aton mga kapulisan. Identify naman nato ng areas kung di kita maghahatag sa augmentation, and identify naman natin kung di natin kuha ng hindi mga augmentation. Kaya kita 44 no, sa areas na under sa election watch list. Sa bilog na Western Visayas, 4 ang under yellow category, 35 under orange, and 5 under sa red category. Sa red, no, under sa Negros Occidental, may under 4, and isa from Iloilo province. Sa ating mga kapulisan, dapat i-perform nila no, sa maayo ang ilang trabaho. They should be committed para maparuntad nila ang kalinong pagkatauhay no, during this election. And kasubungan, nag-appeal makita sa ating mga kauturan, sa mga kandidato, supporters, and of course sa general public. Ang atong handog this coming May 9 elections is isa ka maligong pagmatauhay. So we are appealing and asking their support na dapat opyonan nila. Bomberlin, Okay, Mama Franz. Bomberlin. Yes, no, so mo to ang dugang clarification kag mga impormasyon man nga gi-provide sa ato sa Police Regional Office Pagi sa kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solit kamong spokesperson. So well, Bomberlin, no, bulang kita ng ilan diri subong nga mga isa sa mga papel no sa mga kapulisan diri sa sining election nga maghahatag ita mismo no sa seguridad i-serve sa mga vote counting machines. Kasi pre Bomberlin, basta VCMs no dapat ginigay no tagagis sa kakaigo lang seguridad no pag mahalungan ang ini nga mga vote counting machines sa Bomberlin. Okay, so kabay pag malindong matawhay kag smart gid ang aton election sa Bombo France. Correct. Hindi lang niya silang yang marason lang kita hati ako na yang kinamatarong yang magboto. Ako na yang kailwayan kung sino nga akon nga botohon. But correct. If we can use this freedom to choose kung sino gid ang husto nga official, nga ang gamiton mo pang freedom mo to choose the wrong official. Bombo Andrew. The wrong candidate. Yes, amo gid Bomberlin. May sila nga tema ini sila tanan na may malain na dira, mayroon sang maayo. But himay-himayon naton base sila sa ilang plataforma de gobyerno. Not just sa ilang plataforma de gobyerno. Kaya man ining mga platform nila nga gina-presentar sa aton, posible ina nga matabo, posible man nga hindi nila matuman. Correct. Kahit tawo man lang kita. Bisan ganing New Year's resolution ta, hindi ta matuman nga amo lang ginakasimple. Di ba la, Bomboandro? Amo ganin Basta pa nila New pala Year's Bomberlin resolution ka, nga mapaniwang ka. Isa lang na yung kaadlaw ya. Pagkasunod nga adlaw ya, pila naman gapon kakap sang kanon mo yung makaon. Ano pagidayhan ng mga promisa lang nila sa tiyempo kampanya? Yes. Let us base our decision sa mga nahimo na yan nila. Bomboandro.
Correct, yes. So, the promises are meant to be broken po, no? Si promisa lang ni Bomberlin, it's either yung matupa o kung hindi, no? Basta sa mga, kung tanong lang ito, ay makita mo na Bomberlin, no? Ara mismo sa personalidad, based ang isa ka nagapapili. Kung kabala tampad sa mga sugilanon, grabe nga kinabuyaya kung matutuod dira. Nung especially kung magpromisa at saka amuning ako niya nga gusto ihatag sa publiko, sa mga pumuluyo na para maging mamagaan man ang ila ning pagpangabuhi. So dapat itumanon, no? Sa makitaan sa mga bumuli sa Pareho sa personality. mga abi sa mga less fortunate naton nga mga kultura no kon sa mga pigado balabong Andrew. Correct. Kung kaisa makasiling kita yung tani ang official nga ini makaintindi kung ano ang abo ng gina-experience. Ang makaintindi siya sini mga pigado. Hindi ang tama gidya ka mangaranon Bobo France. Ang makarelate man niya sa ginaagyan sa mga pigado are those nga bisan may isarang-sarang na sila subong but nakaagi sila pigado. Kaya nga ang mga manggaranon nga tama gidya ka manggaranon wang halini bala pagabon aga sa ila Bombo France. Tanan ara na ya sa ila mo. Right. Tanan niya gusto nila ara na, tanan niya kinanglanon nila ara na. Why na sila gani yan nakaintindi kung ano siguro ang nagakatabo sa iba na darang parte sa ila banwa, syudad o kon probinsya Bombo France. Kag hindi na sila makarelate ya sa ginaagyan sa mga pigado. Yeah. Why na sila kumbaga why gani sila ang iban lang inata to generalize gidya sa tanan. Ang iba na daragani why na naguro concept sang poverty balay nga ginatawag Bombandro. Kaya nga natawo na sila nga daan nga manggaranon sila mo. So depende sa ginikanan kung ginahatagan man sila idea nga dapat maninguha kag gidya bisan manggaranon kita kay basi maabot ang time nga maka-experience ka man sang poverty. Correct. But kung tama na gid sila ka manggaranon bala Bombandro, hindi na sila maka-relate. Hindi na sila yung makaintindi sa ginalabayan sa mga pigado. Correct. Amo na tabong Berlin, no? Tayong sentimento, balang punto lang kita ni Dre is ang kung ara bala sila sa sapatos bisang pigado, no? Kung nakaagis lablabong Berlin, na-experience agit din nila nga. Well, masilingguro na to nga makahagop gid sila, no? Kag makabatag lablabong Berlin, hindi man pala masiling nga senseless ka nga sahi sang politiko. Kaya because nga kuno abi do nagasimpati kada sa nagakinanglan sa mga pumulo especially sa pigado. Kay gali wala kay naka-experience. So kung ikaw ang maguton sang mga pigado kag mga nagakinanglan anong isabat mo dira, no? Do mo nang mga gakakitaan subong no? Amo lang niyang basihan sa mga kotora naton. Ang mga negosyante nga mga dalago na gid balaya Bombo Andro and those rich na gid nga mga pamilya. Di na sila yung paninguha. Parang intindihon pa yung iban. Correct. Ganyan na nila ila kaugalingon lang. Because ang ilang mayor nga interest is to collect pagid yan, magdugang pagid ng ila kwartaya. Bombo Andro. Correct. Ang negosyante nga nagayuhan na gid balaya papadamo na lang gid na sang kwarta. Abo gani. Diba la? Amo lang gid ang basic classic example para sa aton sa mga kauturan. Kung ang kandidato nga ni nakita ninyo tama na gid siya ka manggaranon o kung alin siya isang pamilya sa manggaranon, hindi na yan magbalikid sa mga pigado. Hindi na sila ka-relate sa mga pigado. Ang ila lang na iyang focus, ang mayor nila nga focus, paano pagid sila na iyang magmanggaran? Bombo Andro. Natis nga subong ganyan COVID-19 pandemic, amo na isa sa mga realisasyon naton. Kung sinong manggaranon, they become richer. Kung sinong mas pigado, mas labi nga nagpigado. Correct. So kung ikaw na dara pigado nga naga-lament ka dira, naga-sentimiento ka, amo na nigid nga kabudlay sang sitwasyon ta, gamito nato ng eleksyon para magdesisyon kung sino gidya ang para sa imo may bintaha para sa imo, makabulog sa imo, kag sa imo nga pamilya, kag sa imo nga mga kaapuhan. Bombo Andro. Correct. Abo na Bombo Berlin subong si kasiligid sila yang subong ning nga tuig or
sa nagligat pag yung mga sinalig Bomborlin, every time nga may pagbago sa administrasyon, kapag sila yung mga pigado, nagalubog, nagapigado, kung sa realization man sa katay sa Bomborlin, amo na gani palang kita na lang gini mismo, no? Ato lang gini man kaugalingon, pasalamat kita Bomborlin nga kita may trabaho, nagapadayot kita. Kag may provide man kita bla Bomborlin bisan papano dira sa aton nga pamilya, because nga ari kita maswerte kita nga nagapadayon kita sa pag-ubra kung may trabaho kita. So amo lang gid man na dire lang gid man naton nahangpan nga wala sang mga politiko dira, no? Nga makahatag sa aton sang manop lang aton nga kabuhi bala Bomborlin, no? Nga mangin maayong atong pagpangabuhi. Because nga kita lang gid man makasal para sa aton mga kaugalingon. Kung ikaw daya ara kada bispo Bomborlin sa tugas ng lawod wala na sa iban, ikaw lang gid mismo, no? Ang makahatag sang salvation, sa kaluwasan kay mo man nga kaugalingon para makahalig dira sa nasiling ni nga dagat o kung sa tugas ng lawod Bomborlin. Correct na siya mo France. Hindi man siling yung isalig nato ng gobyerno aton yung tiyan bala. Isalig tang tiyan nato na sa gobyerno. However, kung sino mga officials nga dira sa gobyerno, sila ang instrumento, sila nagadihon sila mga programs nga para sa mga pumuloyo. So, karon kung ang programa nila para mayo para sa mga pumuluyo, so at least kita man mismo nga mga Pilipino ang makabentaha. Abo na nga ginalauman naton nga mangin smart ka, mangin wise gid mga botante sa pag-abot sang Mayo 9. Ang iba na diri makotoran naton manugboto pa lang, especially para sa mga overseas absentee voters bala Bombo France. Correct. Because they still have until May 9 para nga magaboto. Iba na dira nakaboto na and kabay pa sa mga supporters pagid bala hindi lang gid nila sila nga padala-dalagin nila ila paminsaro na dira sa ila kandidato. Kaya iba nga kandidato Bombo Andrew pero malang ang kilala nila yaman. Subungan din yung siling yung kita gid mapatay-patay para sa aton yung kandidato because sila na dapat maga-survey sa aton, sila dapat maga-depensa sa aton, hindi kita yung mga pumuluyo Bombo Andrew, hindi nga pwede nga magasuli. Correct. Kag isa pa ya Bomborlin ari sa aton niya ang ang power. No? Kaya kung wala tayo Bomborlin, sino dara karon ang magaboto para sa ila. Kaya amo lang nagaling bala ang ginatawag palang ka-ironic sa situation in terms sa balik sa mga politician sa publiko o sa pumuluyo. Because Bomborlin, sila ka milyon ang nagboto para sa ila. Galing nahot ang gid man na daang mabalikan kung sila ara na sa pwesto o kung sila na makapungko Bomborlin. Kagod tama gid balay ang pagdayaw naton sa isa ka kandidato bala, no? Tama gid balay ang do hindi man gid sila nga do ginasimba mo gid siya bala Bombo Andrew. Kabudlay naman na yung siya na gadyang simbahon taya kag ipakigbato tang kabuhi ta dira na lang balaya magalibot magatiyo sa iya. Kaya nga mas madula ang respeto sa mga kandidato. Dapat ang aton niya ipakita naton sa mga kandidato, we are more powerful than them Bombo France. Hindi nga sila ang may mas gahong over sa aton. Correct. Amo gani bla Bomborlin ang ginatawag na bla nilang Vox Populi, Vox Dei bla. The voice of the people is the voice of God Bomborlin, no? So amo na diri dapat sa aton, no? Nga kita diri Bomborlin ang maikasarang kag ang may gahom, no? Nga magatag sang pwesto nga gusto nila. Well Bomborlin kita mismo dapat kita observant, no? Kag prepare ta kita kaugalingon nato Bomborlin mo na gani nga may pila ka tuig, no? Nga ginahatag for the preparation sa aton bilang mga voters. Kung sino ang papungko naton bilang pag-off naman nga leader sa aton nga pungsod o kung sa aton ring nga sudad Bomborlin. Kaginisagan pangaway ko ng opinion to sang kilala mo, opinion sang ginapamatian mo, opinion sang nabatian mo, hindi ya pareho sa imo, hindi pangpilita. Kaya nga, ikaw ay ka man ginapilit nga maging pareho sa akong opinion. Ako, hindi mo man pagpiliton nga maging pareho man niya sa imo pananawan. Okay. Correct. Sige, thank you, Bombo France. Yes, Bomborlin, no? Para sa pagpangalagad sa bumbuhan ay big time. Ini si Bombo France Sandro Burgos para sa Pabansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Madamang salamat kay Bombo France Sandro Burgos. Anom na gid lamang nga banwa kadlaw ang nabilin antes ang eleksyon. Preparado na kamo dira sila sa nga COMELEC mas maayo gid may dala kamo nga mga kodigo para nga mas malipot ang time nga magapungko dira sa may sulod sa nga polling precinct
and di ka na balaayawan na panumdum kung sino mo nga botohon kay hindi naman kinanglan gid diri mga negative RT-PCR test result or vaccination card para sa mga botante. Ang isa lang dara sa ginahingyo nga tiwala lang selfie kag mas mayo gid kumay kodigo siling diri sang Commission on Elections. Kay mas mayo gid ako na tag 5 ka minutos lang pagatener nimo dira pagapungko nimo tapos kana sa pagboto. Sige, pangamuyon nato ng aton sa nga eleksyon ng nagakaangaya darang mga kandidato ang pagapilion sa mga Pilipino kag ang aton man nga mga state forces sa ila sa nga pagbantaya sa eleksyon sa mga miyembro sa Philippine National Police kag sa Armed Forces of the Philippines, partikularmente sa Philippine Army. 42 minutos banwa ang nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Magabalik kita sa Bombohanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo
kahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 8 minutos ang nabilin antes ang alas 10 sa aga. Bombo Breaking News. Sang nagligad ang Domingo ginpahayagan ni President Rodrigo Duterte nga pagdesisyonan kung ano ang mangin kapalaran sang isabong o kung online na sabong. Iba na dira maski na din man na yung parte sa kalibutan ito nagataya no ang ilan sa nga pamilya sa desisyon ni President Rodrigo Duterte. Atensyon sa mga naga-isabong, mauntat na ang inyong kaligayahan. Kaya pa untat na ni President Rodrigo Duterte ang operasyon sang isabong. Bombo Gloria Faith El Shario sa report. Kamin. Bombo Arlene, mayong aga. Subong nga adlaw, Bombo Arlene, magauntat na ang operasyon sa e-sabong o kung online sabong, Bombo Arlene. Ini ang kasunod sa recommendation ni DILG Secretary Eduardo Anyo, Bombo Arlene. Sang nagligad nga adlaw, ginpahayag ni Presidente Duterte nga kung ano man ang mangin rekomendasyon ni DILG, Bombo Arlene, regarding sa study nila, according sa o kung regarding rather sa may isabong Bombo Arlene, iya ini nga pagabasahon. So subong Bombo Arlene mayara na siya sang nabasa kag ginpahayag nga ipauntaton na subong adlaw Bombo Arlene kag ginahulat na lang Bombo Arlene ang iya nga order nga ipagwa Bombo Arlene. So balantayan ini Bombo Arlene ang iyang order nga ipagwa subong nga adlaw Bombo Arlene. Mayo na gani kay Ate sa mga na dari bala ang galastuhan sa mga nagataya dara. Although ti medyo addictive na siya, Bombo Faith. Pero ti maulat-ulat na lang sila nga magbalik na gid ang actual na gid bala yung bulang. Oh, yes, Bombo Arlene. Kag Bombo Arlene, madamo man sang naapektuhan sang isabong Bombo Arlene. Kaya ang iban, Bombo Arlene, hindi man malipod nga may kakaguba nga pamilya, may kakautangan sang dako bangod sa isabong Bombo Arlene. Amo gani man. So, base kung mag-okay na gid ang sitwasyon naton sa COVID, babalik na gid sa mga kuha na gid bala, sa mga bulangan na gid ang derby. So, yes, siling ang DILG amo gid ang nag-recommend kauntaton na although kung kaisa dara hindi man gid tanan nga mga income mabala sa gobyerno makuha gid nila mo sa isabong.
Yes, Bombo Erlin, kay ti kabayad man sila kunta ni Bombo Erlin sang tax kag dako man ang makita sang pagkor diri. Pero Bombo Erlin hindi gidya mag nga may ara bi Bombo Erlin nga apektado na gid sa isabong kamay nagkaladula bangod diri ni Bombo Erlin. Correct. Ang mga nagligad ato nga mga missing bala. Why to gihapon kay man tiya mo ginan siling sugal kwan na kaysa may mga malusot gidya nga hindi bala sila honest. So, yes, nabutangan nila dira, it's either habol nga bulang o kung duba, anong mga sistema nila na dira. So, syempre, kakapirde ditong kontra. Pero, ginkwa na siya, nagatakod sang gaff bala, ginbayaran man. Ang mga missing nga ni, wag yapon sila nakita sa subong. Yes, Bombo Erlin, ang mga pamilya nagkakapaminsar sa gihapon kung sa diin nagkadto ang mga tao nga nagkalamising, Bombo Erlin. Sige. Thank you, Gid, Bombo Faith. Yes, Bombo Erlin, nagigan diri para sa Bombo Breaking News, ni si Bombo Glorified Alchario para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio. Bombo! Bombo Breaking News. Maraming salamat kay Bombo Glory Faith El Shario sa liwatan sa mga naga-isabong. Pangitan na kamudanaya sang inyong kalingawan kay ginpauntat ni President Rodrigo Duterte ang operation sang isabong. 3 minutos sa nagbilin antas ang alas 10 sa aga. Yari na ang COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022. Subong nga aga ang interview with presidential candidate former Defense Secretary Norberto Gonzales o pod sa Bombo Elmar Acol sang Bombo News Center Makati, Bombo Jane Buna kag CNN Philippines anchor Rico Hizon. Bombo News Center, come in. Series of interviews na kung saan ay lahat sila na sumali ay dapat pagbigyan natin ng pagkataon para sundin natin yung equal opportunity principle na lahat ng mga partisipante ay may paabot natin ang kanilang mga gustong may paabot sa ating mga mamayan. So dito yan, sa Bombo Radio ni Marinig at sa Star FM na mga kasapi na mahimpilan ng Bombo Radio at saka ang mga samahan natin sa ibang himpilan, sa ibang networks ay pagdadala rin ito. Pero kung mukha tayong una ngayon ay of course sa malaking bagay na dito simulan ninyo ang pagsunod sa ganitong proyekto ng Commission on Elections. Okay. With that, maraming salamat po sa oras po na inyong inilaan sa amin at kami ho'y patuloy na makikipag-ugnayan pa rin sa KBP, Mr. President. You're welcome. Magandang umaga po and good luck sa ating lahat. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, atin hong nakapanayam. Exclusive ang presidente o national president ng kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, Ginoong Herman Z. Basbanio at syempre, our very own dito sa Bombo Radio Philippines. So mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang una hong sasalang sa presidential interview ay si former Secretary Norberto Gonzales. Ito'y dati hong kalihim during Arroyo administration at ang ilan ho sa mga highlights dito yung aspetong pang security, no? At yan ay isasagawa ho at ang mangunguna dito sa panayam po na ito ang ating moderator si Bombo Elmar Acol, si Bombo Jane Buna at si Ginoong Rico Hizon. So yan ho mga kabombo ang magiging tampok o kauna-unahan po yan doon sa series, serye ho kasi ito ng mga interview sa mga tumatakbong presidente at vice presidente. At yan ho, sa kabuuan ng linggo po na ito, yan ay bago ang mismong araw ng halalan, para kahit papano, marinig pa rin natin yung mga advocacy at mga plataforma ng mga susuportahan natin. Kung undecided pa, pwede ho ninyong magamit yung inyong maririnig, yung inyong mapapanood na mga tampok ho dito sa ating presidential forum, Pilipinas Forum 2022 at pinag-isang puwersa ng Commission on Elections at ng kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas at ng KBP member stations, kasama na ho partikular ang Bombo Radio Philippines at atin hong tututukan yan sa kabuuan po ng mga aktibidad.
At para ho sa mga late tuners, mga kabombo, at tayo ho'y mag-uumpisa na sa ilang segundo. Ang hinihintay ho natin ay sisimula na itong presidential interview ng atin ho mga kasamahan dyan ho sa ating kauna-unahan na pagdaraos po ng presidential interview. At susundan ho yan ng panayam naman dito kay Ginoong Leo de Guzman. Yan naman ho ay alas 11 ng umaga hanggang alas 12 yung ibibigay ho sa kanyang oras. Mga kabombo, narito na. Bel Maracol mula sa Bombo Radio Philippines. Tutulungan din tayo ng ating veteran broadcast journalist mula sa CNN Philippines, Rico Hizon, at Bombo Radio Philippines anchor Bombo Jane Bunap. Ilang araw na lamang halala na pero nais pa rin tulungan po ng COMELEC itong mga butante natin sa pagpili ng tamang mga kandidato. At sa unang panel interview sessions with presidential candidates, isasalang po natin dating National Security Advisor, dating Defense Secretary Norberto Gonzales dito sa COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022. Sa kanyang opening statement, Secretary Gonzales, paano mo po iaahon ang Pilipinas sa mga hamon at krisis na hinaharap ngayon, Secretary? Talagang napakarami tayong hinaharap na mga krisis. Kaya siguro pagtutuunan lang natin ang pansin, una-una, ibalik ang hanap buhay sa ating mga kababayan. Kaya pinaplano natin na tingnan natin kaagad ang ating policy when it comes to triggering economic growth in the country. Dati-dati ang nakakagawian natin, ang inaasahan natin magpapaunlad ng ekonomiya natin ay ilang mga negosyante lamang, yung malalaki. Ang gagawin natin, ikakalat natin yan sa higit na nakakarami nating mamamayan. Yan ay bahagi na rin ng tendency sa buong daigdig na mag-create ng sariling hanap buhay. Kasi kung walang mapasukan, gumawa ng sariling hanap buhay. Kaya ang una kong gagawin, gagawa tayo ng isang malaking pondo para bigyan ng kapital ang maraming nating mga mamamayan na nais maghanap buhay. Alam natin na maraming hindi nagtitiwala sa kanila. Kaya lalagyan natin ng garantiya yung pondo na yan. Kung kinakatakot nila na hindi makakabayad ang ating mga mamamayan na gustong maghanap buhay, gagarantiyahan ng gobyerno yan. Gobyerno ang magbabayad. Yan ang isa sa mga nakikita ko na dapat nating tignan. Pangalawa, bagamat hindi na natin nahahalata kung babalik o hindi ang pandemya, dapat tayo ay naghahandang mabuti. Itataas natin ang immune system ng ating mga mamamayan sa pamamagitan ng pagbibigay ng tamang pagkain at sapat na pagkain para sa lahat ng ating mamamayan. Kaya itutulak natin ang ating agricultural sector. Ang Department of Agriculture, talagang tututukan natin ng gusto para ipatupad yung pagpaparami ng supply ng pagkain na kakailanganin ng ating mga mamamayan. Pag-aaralan din natin mabuti kung anong nararapat na gawin para sa ating mga kabataan. Palagay ko, yan ang mga tatlong una na natin gagawin kaagad-agad. Maraming salamat, Secretary Gonzales. Reserva nyo ang mas marami pa niyang sasabihin mamaya sa ating pagpapatuloy. Abangan sa ating mga katanungan sa COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022. Ayan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy pa rin ho ang ating pagtutok dito sa Pilipinas Forum 2022. At yan, patikim pa lamang ho yan, mga kabombo. Narito ang ilang paalala mula ho sa mga sponsors. Mapagkakatiwalaan at di masusuhulan. Gawin mo silang tagapangasiwa sa libo-libo, daan-daan, 5-50 at 10-10. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan! Sa darating na halalan, huwag niyo kalimutan. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan. Sa darating na halalan, huwag niyo
niyo akong kalimutan. Sa boto mo, apektado ang buong bayan. Huwag natin silang kalimutan. A reminder from the ASC, Ad Foundation, the KBP, and this network. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, 4 na minuto na makalipas ang alas 10 ng umaga. At yan ho, mga kabombo, unang bahagi pa lamang ho yan. At ilan sa binanggit ni Secretary Gonzales, yung plano niyang paglalaan ng malaking pondo, no? At para sa kabuhayan ng ating mga kababayan. So alamin natin kung papaano ang magiging diskarte rito sa sinasabi niya na maglalaan ng malaking pondo kung sakaling siya ang papalarin bilang susunod na presidente ng Republika ng Pilipinas. Sapagkat ito ho, mga kabombo, ay kinakailangan ng proper na formula, ika nga, no? Para yung source of fund at kung papaano gagastusin ang naturang pondo ay malinaw at matiyak na mapupunta sa tao. Yun hong alokasyon na sinasabi. At yan mga kabombo, ang isa lamang sa bahagi po ng painit na painit pa dito sa presidential interview at katuwa nga ng ating anchors, si Bombo Elmar, itong ating moderator, nandyan din ho si Bombo Jane Buna at si Ginoong Rico Hizon mula ho sa CNN Philippines, ang atin hong makakaagapay dito ho sa kabuuan ng presidential interview. At maliban ho dyan mga kabombo, marami pang mga nakahanay. Ito ho yung mga nagkumpirma ng kanilang pagdalo para sa presidential at vice presidential interviews. So maya-maya, after the interview dito kay Secretary Norberto Gonzales, ay si Ginoong Yodi de Guzman naman around 11 o'clock in the morning hanggang 12 noon, no? At kasama niya dyan yung kanyang katandem na si Ginoong Walden Bello, former Congressman Walden Bello. So ito rin ho, abangan din ho natin kung anong mga pananaw nila sa mga issue na ipupukol nitong ating mga moderators, para ho dito sa KBP COMELEC Presidential Forum. Ito ho yung tinaguriang Pilipinas Forum 2022. Oras natin, 6 na minuto na ho, makalipas ang alas 10 ng umaga. At nais po natin batiin din yung mga nakikinig ho sa atin, yung mga late tuners, lalo na ho yung mga OFW, po pwede ho kayong mag-tune in sa ating Bombo Radio official page, sa ating Facebook Live at sa ating YouTube channel. Ay naka-live din ho tayo mga kabombo, and together dun sa mga KBP member stations ay katuwang ho natin sila dito ho sa paghahatid ng Presidential Forum 2022. At ilan pa ho sa mga kabang-abang dito mga kabombo kung ano yung kanilang magiging tugon doon sa mga isyong itatanong ho sa kanila, lalo yung mga current issues ngayon. Nasa ilalim pa rin ho tayo ng pandemya, no? Ano kayang pananaw ni Secretary Gonzales doon sa mga ina-address natin problema ngayon? Paano kaya didiskartehan ng isang dating kalihim at dating National Security Advisor yung usaping kalusugan, no? Matindi rin ho itong paksa. At iba pa, yung mga highlights na inaasahan ho natin kung anong mga ilalahad ito hong mga presidential candidates ho na ito together doon sa mga vice presidential candidates. Nagkataon ho si Ginoong Gonzales ay wala ho siyang kasama sa naturang interview, pero siya ho ang mag-isang sasagot sa kabuuan po ng mga katanungan ng tatlong moderators dito, no? Si Bombo Elmar, si Bombo Jane at si Ginoong Rico Hizon, mga kabombo. At kagaya ho ng ipinangako ng Commission on Elections, ito rin ho ay yung mga dadalo ng mga kandidato dito sa kanilang presidential interview ay may tsansa na i-grab din yung pagkakataon dun sa kanilang platform. Meron din ho kasi mga platform ang Commission on Elections para magamit sa kampanya, at ito ay parte ho ng kanilang kumbaga
papaabot dito sa mga kandidato kung ano nga ba yung kanilang pananaw. So magagamit din ho nila bilang sila ho ay uma-attend dito sa mga ganitong event. Yung mga hindi ho dumadalo ay sila naman ho ay mawawala ng tsansa, mga kabombo, na magamit yung platform ng Commission on Elections. Meron na lamang ho tayong nalalabing ilang segundo at tutuloy na natin, mga kabombo, ito hong presidential interview at dadako na tayo sa mas mainit na bahagi po ng panayam dito kay Secretary Norberto Gonzales. We are back here sa COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022. Unang-una, presidential candidate, Secretary Gonzales, ano? Buhay naman na sa aking katanong. Katatapos lamang itong selebrasyon natin sa Labor Day. Yung datos po, sinasabing 3 taon na po, pero wala pa ring minimum wage increase, lalo na yung mga desisyon mula sa ating mga tinatawag na Regional Wage Board. Ang tanong ko po, kayo, kung kayo presidente, ano ang maaari inyong maging intervention hinggil dito? Dahil sa marami pong nangyari na sa nakalipas na 3 taon para sa ating mga manggagawa, Secretary Gonzales, sir. Alam nyo, hindi basta-basta tayo mag-wage increase. Depende yan sa takbo ng ating ekonomiya. Kaya depende kung makikita natin na kaya nang i-absorb ng ekonomiya ang pagtataas ng wage increase. Siyempre, yan ang kauna-unahan nating prioridad. Pero wag naman na basta lang tayo mag-wage increase, baka bumagsak naman ng ekonomiya. Hindi po pwede yung ganyan. Pag-aaralan natin mabuti yan. Maraming salamat, Secretary Gonzales. Si Rico Hizon ng CNN Philippines, may katanungan din po sa inyo. Si Rico, go ahead. Secretary Gonzales, tungkol po ito sa inyong opening statement. No? Sinabi po ninyo, ibabalik nyo ang hanap buhay, ipapaunlad ng ekonomiya, at magtatayo kayo ng isang government guaranteed fund. Secretary Gonzales, ang laki-laki ng ating utang sa mga international and local borrowers. Mahigit ng 12 trillion pesos na po ito. Saan nyo po kukunin itong puhunan na ito at paano nyo po igagaranti itong fund para sa ating mga entrepreneurs and businessmen? Alam nyo, nangutang nga tayo kung ano-ano mga bagay. Pero ito pinaka-importante, palagay ko ito, at napakahalaga sa ating mga kababayan na magkaroon ng hanap buhay. Chicken and egg situation yan eh. Ano uunahin natin? Kailangan bigyan talaga natin ng pagkakataon ng ating maraming kababayan ay talagang makatulong sa pagpapalago ng ekonomiya. Huwag natin isabihin na yung mga marami lang kapital ang nararapat na magpalago ng ating ekonomiya. Pagtiwalaan natin ang ating mga kababayan. Alam ko marami tayong utang. Ano ngayon? Di mag-utang pa tayo ng konti kung may magtitiwala, kung kinakailangan. Ang importante, buhayin ang ekonomiya na ang talagang nagdadala ng ekonomiya. Iwasan natin na ilang tao lamang ang magsasabi na sila lang ang nagpapaunlad ng ating ekonomiya. Dapat ang nakakarami nating mamamayan, dumamay sila, sumali sila. At tayong gobyerno naman, tayo ay tutulong. Bubuksan natin ang kapital kung kinakailangan. Kaysa pumunta sa 5-6 yung ating mga maliliit na mga kababayan dito sa atin. At kaya ko nga sinasabing magkaroon ng sovereign guarantee. Kasi totoo naman na meron tayo mga pondo na pinauutang sa ating mga kababayan. Pero katakot-takot ang requirements. Ano ibig sabihin yan? Walang tiwala sa ating mga maliliit na mamamayan. Ako sinusolve ko yung problema na yan. Kung ayaw nyo magtiwala, gagarantyahan ng gobyerno. Importante, matrigger natin yung entrepreneurial spirit ng ating mga kababayan. Sinasabi po talaga nila, no, para umunlad ang ating ekonomiya, kailangan talaga natin ng inclusive growth, no, sa ating ekonomiya at palaguhin ang ating ang entrepreneurial spirit. So, Secretary Gonzales, kung magiging presidente kayo, tuloy-tuloy pa rin ang pangungutang sa ating mga international local borrowers at gaano po kalaki itong sovereign fund na pinag-uusapan ninyo? Gaano po kalaki? In the billions of dollars, in the trillions of dollars para po mapahiram natin ang ating mga entrepreneurs para mapalago ang kanilang mga negosyo? Ako naman ang state ko dito sa inyo ay fundamental policy. Kung ano ang direksyon ang gagawin natin. Yung mga detalyeng ganyan,
what are we in power for if we cannot get the best experts who will give us the necessary advice, pagbabalanse, o ilang bilyon ba kaya natin utangin ngayon? Simula tayo dyan. Kung sinabi lang 100 bilyon yan, sige. Titignan natin, ibabalanse natin. Hindi naman tayo basta susubo na lang at para tayo gumagastos ng hindi natin iniisip kung saan pupunta yan. Kasi kailangan po natin, Secretary, ng mga credible finance managers and economic team to be able to borrow from our international borrowers, kagaya ng International Monetary Fund, ng World Bank at saka Asian Development Bank. Napaisip na ba ninyo kung kayo magiging presidente, kung sino ang maging economic team ninyo? Because the economic team is very important to be able to attract these international borrowers and international investors if you become President of the Philippine Republic. Sikreto ko sana to eh. Pero pakisabi na po ninyo, Secretary Gonzales, kalaman po natin. Alam mo, ang plano namin, hindi natin masyadong iistorbohin ang ating birokrasya. Kaya sa simula, yung mga, ako dapat, 10 taon ako dyan eh, nakita natin na hindi dapat basta-basta ginagalaw ang birokrasya. Ang tatanggalin lang natin yung mga political appointees. Siyempre, papalitan mo yan, pero dahan-dahan yan. Yung mga nakalubog sa birokrasya natin na talagang mga eksperto, nahandyan yan. At itutuloy natin ang kanilang serbisyo sa simula hanggang dahan-dahan nating nakikita kung paano natin papalitan ng isa-isa ang mga personalidad na dapat palitan. Kaya hindi dapat mangangamba ang ating mga financial institutions kasi ang mga mukhang makikita nila sa simula ay familiar sa kanila. So, Bombo Elmer, isa pang follow-up kay Secretary Gonzales. Go ahead. Alam niyo po, kailangan po to attract foreign investors into the Philippines, I mean, if you compare us to the rest of Southeast Asia, napakababa po ng ating foreign direct investments compared to our Southeast Asian neighbors. At ang problema rin po, na ayaw pong pumasok ang mga foreign investors dito sa ating bansa ay yung ease of doing business. Mahirap pa rin pumasok. Ang dami pong mga papeles ang kailangan, mga government permits. What will you do if you are president to basically attract foreign investors and to have ease of doing business sa ating bansa, to make it easier for them to enter and to invest in the country? Hindi lang sa mga foreign investors. Talaga pati natin sarili mga kababayan nating negosyante, katakot-takot ng reklamo sa katakot-takot na hindi natin mga papeles. Kaya nga, sa level ng policy, ang sinasabi ko, let's restore the element of trust. Wala kasi tayong tiwala, kaya katakot-takot yung papeles na iniimbita. Palibasa maraming magnanakaw dito sa atin. Akala natin, ina-assume natin lahat magnanakaw. Napakahirap nakawan ng magnanakaw. Yan ang problema dito sa atin. We will have to get out of this thinking. We need to trust our fellow Filipinos. We need to trust foreign investors. At this level naman, kunyari ako, National Security Advisor akong dati. Alam ko naman kung sinong foreigner ang alam nating makasisira sa ating national security. Yun lang naman ang mga tinitignan natin. Otherwise, free, open. At we will make it as simple as possible. Yun ang sign na tayo ay pumupunta sa pagiging first world eh. When we are simple, transparent, hindi mo na kailangan ng katakot-takot na abogado para isuri yung mga papeles mo. Simple, quick. Gagawin natin yan. Kaya alisin natin yung level ng mistrust. Alright. At saka monopoly. Dapat wag manggagaling sa isang bansa lang. Alright, thank you, Rico. Si Bombo Jane ng Bombo Radio Philippines by question kay Secretary Gonzales. Go ahead, Bombo Jane. Alright, Secretary Gonzales, napapansin namin na sa isinasagawang vaccination drive ng gobyerno ay tila nawawalan ng gana na magpa-booster shots ang ating mga kababayan. Sa latest data ng Department of Health, nasa higit 14 million pa ang nag-avail ng booster shot. So kung kayo ang maging presidente ng bansa, ano pa kaya ang diskarte ang maaari ninyong gawin, Secretary Gonzales, sir? Alam niyo, madaling magtiwala ang ating mga mamamayan sa pamahalaan. Depende yan kung ano yung impormasyon na ibinibigay mo eh. Sa ngayon kasi, huwag nating i-judge yung taong bayan natin na medyo hindi nila napapansin yung ng booster shots. Kasi libang na libang tayo sa entertainment ng politika na yun eh. Pagka ako na ang presidente, wala na yung campaign.
ipopokus talaga natin ang pagbibigay ng tamang impormasyon. Naniniwala ako at nakikita ko yan. Napakadaling kumbinsihin ang ating taong bayan kapag hindi ka nagsisinungaling. Pagkakatotohanan ang sasabihin mo, makikinig ang taong bayan. Wala akong worry dyan. Sa booster shots, alam ko pipilahin yan. Okay. Secretary, sang-ayon ba kayo na kasama ang booster shot sa requirement ng isang fully vaccinated? Ay, yan ang sinasabi ng ating mga scientists. Huwag naman natin silang palitan. Kung ang ating mga expert yan ang sinasabi, abay pagtiwalaan natin sila. Sila nakakaintindi niyan eh. Ako, kung kailangan ako magpa-booster shot ulit, hinihintay ko ng doktor ko, ayaw pa ako sabihan eh. Kung kailangan ng booster shot, okay. Alright. Alright, do you have any follow-up question, Bombo Jane? Gusto ko lang itanong kay Secretary Gonzales, Bongbong Mark, kung sang-ayon din ba siya o kailangan ba maging mandatory ang vaccination, Secretary? Alam mo, problema yan. Ang nagbibigay ng mga mandatory, mga police state, nasa demokrasya tayo at napakadali naman kausapin ng ating mga kababayan eh. Alam mo, mas epektibo yung kinukumbinsi mo at ipinapaunawa mo kung bakit. Kaysa bigla mo na lang uutusan. Oh, hindi tama yan. Alright, maraming salamat Bombo Jane, maraming salamat Secretary Gonzales. Umiinit na po ang ating talakayan at ang iba pang mga usapin. Idudulog natin sa ating guest presidential candidate dito sa COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022. Exodus 18:21. But you choose from the people capable men, God-fearing men, men of truth, those who hate bribes, and put them over the people as rulers of thousands, rulers of hundreds, rulers of 50s, and rulers of 10s. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan! Sa darating na halalan, huwag niyo kalimutan. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan. Sa boto mo, apektado ang buong bayan. Huwag natin silang kalimutan. A reminder from the ASC, Ad Foundation, the KBP, and this network. Kamusta kayo? Kaya pa ba? Pasensya na, toxic no? Pula, dilaw, kung ano nung kulay. Pero alam ba nila na ang problema mo? Murang bilihin, babae, trabaho, kuryente, tubig, ang dami. Kung gulong-gulo ka na at hanap mo yung peace of mind, halika, magbubon tayo. Maiba naman. Sama-sama tayo sa May 9. Walang higantihan. Walang awayan. Hindi kita iiwan. Isko Moreno po sa pagkapangulo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman. Balik pa rin tayo dito sa COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022. Secretary Gonzales bilang dating top security advisor ng gobyerno. Dahil po sa nangyayari ngayon sa Ukraine, giyera doon, may nangyayari din na tensyon sa West Philippine Sea issue. Kung kayo po ang maging presidente, dapat bang taasan ang defense spending, yung procurement ng mga war equipment, Secretary Gonzales? Alam nyo, hindi basta-basta magtataas ka at kukuha ng pera, no? Mga ilang bagay ang dapat nating tingnan mabuti para malaman natin kung gaano kalaki ang ating gagastusin sa, lalo na sa defense. Number one, alam nyo, malungkot pero wala pa tayong independent defense policy. Ang gastos mo, depende kung anong policy meron ka sa defense. Sa kanyo nakaugnay ang ating defense system sa depensa ng Amerikano. Mabuti kung kaibigan natin sila lagi. Pagdating ng panahon, kung nagkaiba yung interest sa interest natin, lulutang tayo dyan. Kaya kailangan first, we need to define our defense policy independently of the United States. Kaya nga ako, tumitingin ako sa mga bansa, katulad ng Israel, for example. Ang Israel, nananatiling matalik na kaibigan ng Amerikano, pero meron silang independent foreign defense policy. Number one yan, dapat tingnan una. Pangalawa, napakaganda ng nakikita nating leksyon ng Ukraine sa pakikipaglaban. Alam niyo ba nangyayari? Ang Ukraine, hindi na kailangan mamili ng katakot-takot ng mga sophisticated armaments. Binibigay na ng mga kaibigan. Ano ang kailangan? Dalawang bagay. Una,
kailangan marunong gumamit ng ganyang klase ng weapon system ang ating mga sundalo. Kaya kailangan yan ay weapons training. Number 2, ipinakikita ng Ukrainians ang kanilang pagmamahal sa bayan at paghahanda nilang magpakamatay para sa bayan nila. Ganyan na rin ba tayo mga Pilipino? Yeah, these are the 3 fundamentals before we think of how much we will spend. Paborito niya tang isyong ito, Secretary Gonzales. May follow-up dyan si Rico Hizan. Go ahead, si Rico. Secretary Gonzales, tungkol sa issue ng West Philippine Sea, nakita natin that the current administration is very close to China. Ano po magiging policy ninyo regarding China and Russia, which is has a very close relationship to the current administration? Alam mo, ang hirap makipag-usap sa China ngayon. Kasi, ang tingin ko, hindi tayo nire-respeto ng China. Wala respeto sa atin Alam mo, nakakahiyang sabihin sa publiko, pero alam naman natin kung ano ang sistema ng China when they relate to particular countries. Iba-ibang agency ang ginagamit nila. Ibubulong ko na lang sa inyo kung anong ahensya ng China ang ginagamit dito sa atin. So what will be your policy towards China, Secretary Gonzales, if you become the President of the Republic? Of course, we will start with talking. But before I talk, I want to make sure na may respeto sila sa atin. I'd like them to see that we're beginning to increase our reserve force. Hindi yan gera ang pinag-uusapan dyan. Ipinakikita lang natin sa China na kung marunong silang magtanggol at maghikayat ng kanilang mamamayan para girahin tayo, meron tayong kapabilidad to resist that. Very important. Then we talk. Kasi inaakin nila yung teritoryo nila. Ang sabi na teritoryo natin, teritoryo nila. Ay yan ay pag-uusapang mabuti. Pero bago tayo makipag-usap, dapat we respect each other mutually. Ang respect dapat. And you've been saying in the past, Secretary Gonzales, that you want to increase the reserve force, which you just mentioned, from 10 to 20 million. Yes. How do you plan to do this? Ang estimate ng ating armed forces, ang capability nila sa kasalukuyan is to increase the reserve by about 2 million per year. Dahan-dahan naman yan. Ako, ini-estimate ko lang yung full capability natin. Hindi ko alam kung baka pwede pang dagdagan yan. Alam mo, pagka panahon ng crisis na ganyan, panahon talaga ng security threat na yan, hindi pinag-uusapan ng gastos dyan. Kasi ang armed forces natin, lagi akong, yung panahon ko pa, lagi akong kinukulit dyan. Sir, saan tayo kukuha ng paggastos? Sabi ko, problema ko yung kumuha ng paggastos, problema nyo i-prepare ang mga fundamentals para maituloy kung anong dapat na programang dapat gawin. Alam ko yan. So saan po galing yung additional 10 million sa reserve force? Kami po ba ni Bombo Elmar kailangan sumama dito sa reserve force? All will join according to your abilities. Alam mo, ang gera, hindi lang yan humawak ng baril at makipagbakbakan. You need we need your talents. We need your brains. Lahat tayo magkukontribute. Ang importanteng ipakita, an entire nation is willing to defend the motherland. Yun ang pinaka-importante. Kahit maganda kung hindi matuloy. Pero yan tinitignan niyan ng kabila. Yan ang pinag-aaralan. And knowing a little bit of Chinese culture and Chinese history, for example, dumaan sila sa pagiging mahirap na bansa. Anong ginagawa nila kapag gusto nilang i-drumbeat yung kanilang nationalism? Lagi nilang ipakikita na meron silang external enemy. Can you imagine, during the time of Pinoy, we were declared as the #1 enemy of China. Sabi ko, paano? Bakit? Ang mga Chinese inisip na, ito ng Pilipino ang gawin nating enemy, total kaya pitik-pitikin ito mananalo sila, di ba? Yan. Sa atin naman, ganyan din tayo, ipakita natin. Hoy, huwag niyong bibiruin ang mga Pilipino. Kaya naming manindigan at mag-alay ng buhay. That's important. Alright, badako naman tayo si Bang Usapin kay Bombo Jane sa iyong dagdag na katanong kay Secretary Gonzales. Go ahead, Bombo Jane. Secretary Gonzales, paano po kaya kayo magiging champion of women's rights? Kasi isang halimbawa, kahit may batas na po tayo sa anti-violence against women, lagana pa rin ang domestic violence at iba pa.
Ano kayang naiisip niyo na palakasin pa? Ang batas o ang Women's Empowerment Secretary? Well, ako, ang palalakasin ko yung implementation ng batas. Huwag natin pag-awayin ang mga kalalakihan at kababaihan. Alam nyo, may mga naging kaibigan ako sa Sweden noong araw, di ba? Biglang umalis ang mga kababaihan doon at talagang ina-assert nila na parang lalaki na rin sila o kaya nakakahigit pa sa mga lalaki. Anong nangyari? Nagkagulo ang mga pamilya. Kaya alam mo, nagsimula magpunta dito some Swedish experts to inform us, huwag niyo kami gayahin. Hindi dapat nag-aaway ang lalaki at babae. Talagang magkasama yan eh. So we will see how we will improve the relationship between men and women, especially in marriage. Diyan nagkakagulo eh. Of course, there are other factors like lasinggero kasi walang hanap buhay, gumagamit ng droga kasi walang hanap buhay. These are social and economic situations that the nation or the government is duty-bound to address. Makakabawas ng malaki sa violence yan. Ngayon naman, yung mga lalaking talaga ang siraulo at gusto talaga bambugbog ng asawa, kulong yun. Di ba? Alright, Bongbong Jane, may dagdag kang tanong kay Secretary Gonzales. Follow-up. Oo. Nabanggit kasi kanina sa isa sa mga plataforma ni Secretary Gonzales is tutuka ng mga kabataan. So in line sa question ko, dapat din natin i-empower ang mga kabataan, Secretary. Well, ako ang more in terms of appreciating, no? Na kung gusto natin maging first world, kailangan na itaas talaga natin ang antas ng qualification ng ating mga young people. Yung kanilang edukasyon, pinaka-importante. Two things are important. The first one is really understanding and realizing na itong lipunan natin, hinati natin sa dalawa. Pag mahirap, pag mayaman. Pagdating sa edukasyon ng ating mga kabataan, mayroong pang mahirap na edukasyon at may pang mayamang edukasyon. How can we allow this to continue? Tatanggalin natin yan. There will be one standard of education for both rich and poor, regardless. Pangalawa, itataas natin ang antas ng edukasyon sa Pilipinas. We will attempt to discover the sources of the best knowledge that you can find in the world. I-relate natin sa Pilipinas yan. Ibibigay natin sa mga kabataan natin yan. And my appeal to the parents, disiplinahin niyo mga anak niyo. Gagastos ang gobyerno ng katakot-takot para bigyan ng tamang edukasyon ng ating mga kabataan. Please naman, huwag ka nang maglakwat sa mga kabataan natin. Strive for excellence. Otherwise, we cannot be first world. Alright, bago tayo magpatuloy, break muna tayo sa ating panel interview at huwag po kayong bibitaw sa Comelec KBP Pilipinas Forum 2022. Exodo, Kabanata 18, versikulo 21. Ngunit pumili ka ng mga taong may kakayahan, may takot sa Diyos, mapagkakatiwalaan, at di masusuhulan. Gawin mo silang tagapangasiwa sa libo-libo, daan-daan, 5-50, at 10-10. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan! Sa darating na halalan, huwag niyo kalimutan. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan. Sa boto mo, apektado ang buong bayan. Huwag natin silang kalimutan. A reminder from the ASC Ad Foundation, the KBP, and this network. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay.
Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay. Kag Nasa huling bahagi na po tayo ng ating panel interview with Secretary Gonzales. Ang tanong ko, Secretary Gonzales, would you agree, nasa kampanyahang ito ngayon na isasantabi po ng mga kandidato yung issue sa climate change? Bakit kaya sa palagay mo, at may dugdong ko na rin, gaano to po kahalaga sa inyo, Secretary Gonzales, sir? Nako, climate change, survival ang pinag-uusapan dyan, hindi lang ng mga Pilipino, kundi buong mundo.
Very important ang issue na yan. At ang nakikita ko nga dyan, ang pinagtutunan talaga ng isip ko, yung sources ng energy natin. The society will not function kung maputol yung gusto nating tanggalin ng mga energy sources. Kaya kailangan pinag-uusapang mabuti yan. Hindi lang yung tungkol sa paglilinis ng dagat, pagtatanim ng mga puno, but very important, yung ating intervention as humanity. Mahilig tayong kung ano ginagawa, kaya yung sources of energy dapat pinagtutuunan natin ng pansin. Ako yung anak kong lalaki na nasa Amerika, tinawagan ako. Sabi niya, Daddy, mukhang nasusolve na ng kaunti ang problema pag ginagamit natin ng solar power at saka wind power sources ng energy. Kasi ang pinag-uusapan dyan yung battery, and there are two things to worry about the battery. Yung how do you dispose it kapag ubos na, at kung gaano kahaba ang oras na ibinibigay niya. Kaya kulang kung may wind energy ka, may solar energy ka, hindi naman nagpapangsyon yung baterya na nag-i-store ng energy, bali wala. Mukhang may mga magagandang developments na yan, kaya importante yung solar at wind energy. But more important, kung paano natin tatanggalin ng fossil fuels. Kasi nakita natin yan during the pandemic. Hindi ba pagkaganda-ganda ng dagat, ang ganda ng hangin, pati yung mga halaman sa EDSA naging green. Because we reduce the consumption of oil and fossil fuel. Ang ipapasok ko lang, I hope our people will begin to understand and cooperate the many developments in science today. Nuclear power tayo, yung mga maliliit, yung mga modular at saka yung mini nuclear power, control dyan. At saka yung ginagamit nila ngayong elemento dyan ay pwedeng kaya na ng mga scientifico na ilimit yung damage sa mangyayari sa environment. Secretary, nababanggit ko itong baterya. Alala mo sa mga probinsya, yung baterya doon, pagkatapos magamit, pag humihina na, ibinibilad sa araw. So, tama. Meron tayong Presidential Commission on Climate Change. Sa tingin niyo, may kulang ba dito? Kailangan ba mag-ingay sila, Secretary Gonzales? Well, marami na nag-iingay. Alam mo, ang importante dito, gumawa tayo ng mga proyekto na makikita ng mga kababayan natin, uy, maganda to Tama ito. Itong gagawin natin. Huwag yung basta bawal tayo dito, regulasyon tayo dito. In many instances, kailangan lang maintindihan ng kababayan natin na kung anong nararapat gawin. Ako nagpo-focus ako sa sources of energy. Kasi yun ang talagang may laking epekto sa buhay ng mga kababayan natin. Saka na muna yung mga sophisticated ideas like yung pagtanggal ng garbage sa dagat. Of course, we will do all of those. But let's focus on the essentials. Si Rico Izan, sir, may tanong ka? Thank you so much, Bombo Elmar. Ang tanong ko po ay from climate change to charter change naman, Secretary Gonzales. Ang gusto niyo po, cha-cha and a shift to a parliamentary form of government. And alam po natin that past administrations have failed to push for charter change because fears politicians will use this to their own gain. How should you shield charter change against lawmakers or groups who will insert mga abusive provisions like extending term limits and watering down the accountability of public officials? Ako, ngayon pa lang sinisimulan ko na yan Dapat kasi ang charter change, gawin ka agad yan bago ang nangyari kasi ng mga nakaraan, iniisip yung charter change pag malapit ang matapos yung term ng isang Pangulo. Pinagdududahan tuloy na extension of the term ang pinag-uusap. But no. Ngayon, alam ko, lalo ngayon, dahil alam kong maraming interest groups na nakikialam kung sino-sino ang uupo sa ating Kongreso. Delikado talaga ang bayan dito. But I trust our people. Kaya ako, talo-panalo, tuloy ang pag-organisa sa sambayanan. Magpaliwanag, ipakita natin talaga sa ating mga kababayan kung ano ang mga tamang steps para maipatupad natin ang charter change. Ano talaga ang nararapat para maging parliamentary system tayo. Autonomous regions are very important. Let's go to the people. And pinag-usapan niyo po, you just mentioned make the regions autonomous. How different is this from President Duterte's federalism proposal? Secretary Gonzales. Well, that means that we have to distinguish between the definition of state and autonomous regions. Halos magkapareho yan. Ang ipinakikiusap ko sa mga kababayan natin, huwag muna tayong mag-ambisyon maging state. Tignan muna natin if we can be economically viable.
ang potential state natin, yung mga regions natin. Matagal nang sinubok yan. Panahon pa ni President Ramos, kung nag-create siya ng, para yung Regional Development Councils, that is actually preparatory to find out whether our regions can function economically. Pero sinasabi po nila, Secretary Gonzales, kung autonomous, magpapayaman ang mga political dynasties sa sarili-sarili nilang mga probinsya. Ano pong gagawin nyo dito? Siyempre, titignan mo naman yung, alam mo yung dynasty problem is another problem. May sariling solusyon para dyan. Yung sila ay mananatili during the period na meron na tayong mga regional autonomy, dalawang magkahiwalay na problema yan. Yung sa dynasty, kailangan i-define na natin anong ibig sabihin natin ng family dynasty. Kasi may ibang mga pamilya na ang mga kamag-anak ay matatalino din naman talaga at talagang deserving to be in office. Pero may mga pamilya naman na from the start, nagdesisyon na ang negosyo nila politika. Lahat ng miyembro ng pamilya ang walang ginagawang hanap buhay yan kundi pamumulitika lamang. That's a dynasty. That should be against the law. Huli dapat yung mga yan. Okay. Si Bombo Jen, baka may follow-up question that same topic, Bombo Jen, or any other topic? Go ahead. Oo. Balik ako sa climate change topic. Secretary Gonzales, during your administration, kung kayo po ang maging Pangulo ng bansa, paano niyo i-address ang disaster preparedness and mitigation to all communities parallel sa environmental protection and preservation dahil nga sa naranasan nating climate change? Alam mo, yung lahat ng mga issue na yung kailangan dyan ay mobilization of our people. Not only in terms of them understanding what we're up against, but also deliberately acting on it. At saka may proper procedure yan. Kaya nga ako very eager ako sa national mobilization, restoring expanding the reserve. Alam mo kasi, ang paggawa ng reserve force, hindi lang para sa gyera. Para dyan sa mga problemang sinasabi mo, very important ang disiplinadong pag-address ng mga problema na yan. Can you imagine 10 million young Filipinos addressing climate change? Maganda yan. Alright, Bombo Jen, maka meron ka pang gustong idagdag na topic o kaya naman ikatanong ng Secretary Gonzales. Go ahead, Bombo Jen. Oo, karagdagang tanong ko sa iyo, Secretary Gonzales, kamakailan lamang ay na-veto ni Pangulong Duterte ang panukalang batas na ipinasa ng Senado at Kamara. Kaugnay ito sa mandatory registration ng mga SIM cards at social media accounts. Kung kayo po ang presidente, gagawin niyo po ba ito, Secretary? No. Alam mo, yan na nga kung minsan masyado tayong nagtitiwala sa isinasa batas natin. Kung ayaw ng kababayan natin, hindi matutupad yan kahit 10 batas pa ilagay natin dyan. What is important is responsible use of the SIM card and related paraphernalia. No? Huwag tayong basta mandatory ng mandatory. Ang nangyayari dyan, ginagawa natin kriminal ang ating mga kababayan kasi magbabiolate Dapat hindi. Okay, Sir Rico, baka may last question ka for Secretary Gonzales. Go ahead, Rico. Secretary Gonzales, you are offering yourself as a second choice against the current frontrunner, si former Senator Bongbong Marcos. But pre-election survey are showing that you are not even in the top 3 or top 4. How will you convince people na hindi masasayang ang kanilang mga boto when you're pitted against other candidates ranking higher than you in the presidential surveys? Alam mo, nung ako'y kumandidato, ang gusto ko sanang ipakita sa ating mga kababayan ay there's a different way of campaigning. Yung responsible. Ang pinag-uusapan, ano ang magiging bukas natin kung magkaroon ng pagbabago. Kung babaguhin natin ang charter, matatanggal ba ang mga maling pamumulitika dito sa atin? Things like this. I would like to tell you, masaya ako. Kasi parang naihiwalay ko ang ganitong uri ng pamumulitika sa pamumulitikang ginagawa ng lahat ng aking mga kakompetensya dito.
Ngayon, anong ipinapangako ko doon sa mga nagsimulang mag-appreciate ng pangangailangan ng pagbabago sa Pilipinas? Sabi nila, Secretary, dapat walang iwanan, walang hiwalayan hanggat hindi nakikita ang tunay na pagbabago na mangyayari sa lipunan natin. Gagawin ko yan. Hindi ako hihiwalay doon sa mga nagsusuporta sa pagbabago. Ngayon, panalo o talo sa eleksyon, I am very sorry to say and announce today in our country, what you are getting will be more of the same. Okay, Secretary, bitin na po tayo si Rico Isa. Nung may hirit pa, Secretary, nabitin din kayo. Marami pa sa tayong tatanungin, pero inabot po tayo ng oras sa Secretary Gonzales. Bibigyan po namin kayo ng huling pagkataon para sa inyong closing statement. Ano po ang magiging tatak ng administrasyon mo? At paano masisiguro bubuti ang buhay ng bawat Filipino sa 6 na taon na inyong panunungkulan na Secretary Gonzales, sir? Tama po yung tinatanong sa akin, kulelat ako Yun naman ay tinatanggap ko, pero hindi naman yan ang issue na akin tinitignan. Kaya ako, anong maipapayo ko sa ating mga kababayan? Walang hiwalayan. Kasi ang pagbabago dito sa atin ay talagang napakahirap. Binabangga natin ang lahat ng mga mayayaman dito sa atin. Alam ko, pinagpapalanuhan ako ng mga oligarch dito dahil sa sinasabi ko. Alam ko rin kung sino-sino ang mga puwersa na ayaw ng pagbabago sa Pilipinas. Kaya sabi ko, kayo mga kababayan, kayo ang tatanggap ng hirap, ng kawalan ng pag-asa, kawalan ng kinabukasan. Kayo yan. Kaya ako, anong ino-offer ko? Hindi bilang maging Pangulo ng Pilipinas, kundi maging isa sa magsasali at magsasama sa inyo na hanapin ang tamang pagbabago sa Pilipinas. May eleksyon, walang eleksyon, bahala na. Basta tayo, magsasama-sama tayo. At sana, kung sino man ang magiging Pangulo dyan, magpakatibay siya. Kasi ang mga pagbabago itutuloy kong babanggitin sa ating lipunan. At kung ang ginagawa ng ating magiging Pangulo ay hindi naayon sa tamang direksyon para sa taong bayan, ay haharapin niya ang taong bayan kasi bubuuin ko ang taong bayan. Alright, maraming salamat po Secretary Norberto Gonzales sa panahon na binigay nyo at sa ngalan naman ng COMELEC, ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, KBP, at sa Manila Broadcasting Company. Mula po rito tayo sa kanilang studio sa Pasay City. At sa mga nakasama nating panelists, Rico Hizon ng CNN Philippines, Bombo Jane Buna sa Bombo Radio Philippines. Abangan ang susunod pang presidential at vice presidential candidates dito lamang sa COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022. Ito naman si Bombo Elmar Acol. Maraming salamat po. Ayan mga kabombo, mga ka-Star Nation, talaga naman siksik talaga itong presidential interview na ito. At maya-maya lamang naghihintay lamang tayo ng hudyat at sasalang naman sa susunod na presidential interview. Itong si Ginong Leody de Guzman, isang labor leader, at ang kanyang katandem na si dating Akbayan Congressman Walden Bello. At ang magsisilbing host dito naman ay si Mr. Tony Velasquez, Carmina Constantino at si Dan Andrew Cura. So sila naman ang siyang magiging panel dito sa interview na ito. So aalamin din natin kung paano naman sasagot itong si Ginong de Guzman at Bello sa mga katanungan ng naturang tatlong panel members. Yan mga kabombo, ang patikim ng Bombo Radio Philippines. At meron pa tayong susunod na interview para naman sa isang vice presidential candidate. Kaya tutok lamang, wag kayong bibitiw dito sa mga palatuntunan ng Bombo Radio at Star FM. At yan ay ating ipagkakaloob po sa inyo dito pa rin sa ating Pilipinas Forum 2022. Yan ay inihatid sa atin ng Commission on Elections at kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, of course, ng mga himpilan ng Bombo Radio at Star FM nationwide na tuloy-tuloy naghahatid ng mga kaganapan na ito at mga highlights na rin dito sa Pilipinas Forum 2022. At sa kabuuan po mga kabombo ng ating mga balita at tabayanan din sa ating Bombo Network News mamayang tanghali, alas 12 ng tanghali, tayo-tayo na rin magkakarinigan, magkakabalitaan dahil nga yung malaking anunsyo ng Pangulong Rodrigo Duterte ukol dun sa isabong. Ayan,
ito ho'y pinapatigil na ng ating Chief Executive. Alamin ho ang mga update hinggil ho dyan sa naturang malaking balita. Oras natin sa buong kapuluan, 2 minuto na lamang ho bago mag alas 11 ng umaga. Sa atin pang mga pinaka-aantabayanan, mga kabombo, ilan pa sa mga tampok na mga interview na abangan ho natin ay itong bukas. Ito naman hong si Ginoong Faisal Mangundato at si Carlos Serapio. Sila naman ho ang sasalang sa ganap na alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. At sa dakong alas 11 ay si Senate President Vicente Tito Soto III at ang syempre ang panel pa rin ho mga kabombo Bombo Radio Philippines si Bombo Elmar Acol, si Bombo Jane Buna at si Ginoong Rico Hison ng CNN Philippines. So yan ho mga kabombo. At tuloy-tuloy ho ito hanggang petsa sa ispa, no? So grab po natin itong pagkakataon na ito para mas makilala pa natin, mas makilatis pa natin ang ating mga pagpipilian dito sa kung sino nga ba susuportahan natin para sa halalan ngayon hong May 9, 2022. At yan ho ay malapit na, 6 na araw na lamang mga kabombo. So kukunti na lamang yung tsansa ng mga undecided para makapili ng husto mula ho dito sa mga tumatakbong presidente. Ika nga, habang marami ang pinapakita at pinaparinig ng mga kandidato, at least nakikilala natin sila ng lubos at nang malaman ho natin kung sino nga ba itong sinusuportahan po natin na kandidato para ho dito sa mga tinatakbuhan nilang posisyon. Ganap na hong alas 11 ng umaga ang ating oras sa buong kapuluan ng ating hong Philippine Standard Time. At mag-uumpisa na ho sa mga sandaling ito yung susunod na set ng interview para naman ho dito sa tambalan ni Leody de Guzman at Walden Bello. At ito ho mga kabombo ay ihahatid naman sa atin ng KBP member station mula ho dyan sa ABS-CBN. At isang set ho ito dahil kanina kung napansin po ninyo si Secretary Norberto Gonzales, mag-isa ho siya na humarap dito kina Bombo Elmar, no? At ngayon naman ay magkatambal sina Ginoong de Guzman at Bello. So papaanong pagkakaiba hinggil ho dito atin hong aalamin maya-maya lamang. Atin hong bigyang daan ang susunod na set ng Pilipinas Forum 2022. Kesa sa amin dalawa ni Carmina. O paano? Simulan na po natin. Tutok na at samahan niyo po kami sa COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022. Sa pangunguna ng COMELEC, kasama ang KBP, nagsanib puwersa mga radio at television networks sa Luzon, Visayas at Mindanao para maihatid sa inyo ang forum na ito. Mahigit sa 300 radio and TV networks naka-broadcast live nationwide at naka-livestream sa kanilang mga digital platforms at sa iba pang media organizations. Makakasama po natin sa susunod na isang oras ang standard bearers ng Partido Lakas ng Masa, si Leody de Guzman, na tumatakbo po sa pagkapangulo. At si Professor Walden Bello, kandidato naman sa pagka-vice-presidente. Magandang araw po sa inyo dalawa, Leody at Professor Walden. Magandang umaga rin sa inyong tatlo. Well, simulan na po natin. Simulan na natin ang ating forum sa opening statement ng ating guest presidential candidate, Leody de Guzman. Leody, paano niyo po iaahon ang Pilipinas sa mga hamon at krisis na hinaharap nito ngayon? Meron kayong 5 minuto para ilahad ang inyong mga plano. Okay. Sa ko ba makita yung aking presentation? Yan po. Yeah. Ayan. Lumalabas ekonomiya. Yan, okay. Ang
importante natin dapat tingnan ay yung sistema ng ating ekonomiya. Kinakailangan nating baguhin yan dahil ang sistema natin ngayon ay ekonomiya hindi para sa mga manggagawa at masang Pilipino, kundi ekonomiya para sa mga malalaking negosyante. Kaya babaguhin natin yan at ang unang hakbang natin ay buhusan natin ng pondo ang ating mga magsasaka para lumikha ng pagkain sapat para sa ating mga mamayan. Pangalawa ay buksan natin yung ating manufaktura, mag-create tayo ng mga produktong ating kailangan. Hindi po pwedeng lahat ng produktong o yaring produkto ay import natin. Mababaon talaga tayo sa utang niyan. Pangalawa, sa specific ay yung workers empowerment. Kinakailangan nating kilalanin ang karapatan ng ating mga manggagawa na magkaroon ng union at padaliin yun. Hindi po pwedeng isang 10 taon ay saka marirecognize sila bilang mga union. At pangalawa, itaas natin yung kanilang sahod, lalo na yung mga taga-probinsya, ipantay natin sa sahod ng taga-Metro Manila at paabutin natin yung 750 pesos na wage increase sa kanila. At panghuli sa mga manggagawa ay yung dapat itigil ang sistemang kontraktualisasyon sa ating bansa, buwagin ang mga manpower agency at direct hiring na ang gawin natin tulad ng dati. Sa mga magsasaka, tulad ng sinabi ko, buhusan natin ang pondo yan. Pangalawa, yung rice tarification law na ipinatutupad ngayon, tagapahirap sa ating mga magsasaka ay dapat nating i-refill at tiyakin natin yung pag-suporta doon sa ating mga magsasaka. And at the same time, yung lahat ng kasunduan sa WTO na sumasagka o bumabangga doon sa ating sariling industriya ay dapat nating i-freeze muna yan. Nang sa ganon ay umunlad yung kabuhayan ng ating mga magsasaka. At yung sunod ay yung sa inequalidad dahil sa masyadong yung pabor yung lahat ng mga nagdaang administrasyon sa mga malaking kapitalista at napabayaan ang buhay ng mga manggagawa, ng mga magsasaka. Tumindi yung inequalidad. Halos 5% lamang ng ating populasyon kumakain ng 50% ng ating yaman. At yung 95% nag-aagawan doon sa another 50%. Ganyan yung kalaki yung inequalidad sa ating bansa. Kaya kailangan natin pakitirin yan sa mag-itan ng pag-ibigay at pag-provide ng tulong doon sa ating mga manggagawa. Dapat gobyerno ng masang Pilipino, hindi na mga bilyonaryo. At yung ating pagbabayad ng utang, malaking problema rin yan. Dahil tayo lang yata ang bansa na mayroong batas tungkol sa automatic debt appropriation. Kinakailangan i-review natin yan at yung mga BHS loan at Inurus loan ay ihiwalay natin. At then, itigil muna natin ang pagbabayad natin within 5 years. At yung pondong lalaan doon ay gamitin muna natin sa pagbangon ng ating ekonomiya. Yun ang ating gagawin. Yung mga dagdag dyan, yung mga yamang ninakaw ng mga administrasyon, hindi lamang si Marcos, kundi ng lahat. Kasi lahat ng mga pumesto, naging administrasyon ang puro magamang ninakaw. Kaya bawiin natin yon at gamitin din natin sa pagtulong sa ating mga manggagawang na wala ng trabaho, sa ating mga health workers, suportahan natin sila, doon natin gamitin. At para magawa yan, kinakailangan natin yung isang direktang demokrasya. Ilawak natin yung ating mamamayan. Maganda na yung Barangay Development Council, dapat i-develop yan hanggang sa taas. Magkaroon ng participation yung ating mamamayan sa paggugobyerno. At hindi lang yung parang boboto ka lang every 5 years o 6 years, then wala na. Kailangan may participation sila. At panghuli, at para dahil sa minuto na lang, yung tax, wealth tax, dapat tayo mag-impose ng wealth tax sa mga mayayaman. Wala nang pera ang ating gobyerno, baon sa utang. Yung ating mga mamayan, walang trabaho, krisis. Ang pera nasa kamay ng mga malaking negosyante. It's time na yun ng mga malaking negosyante yan ang pumasan ng tulong para sa pagbangon ng ating ekonomiya. Yun ang gagawin natin. At yung wealth tax ay institutionalize namin ng 1 to 5 every year, nang sa ganun, doon kunin natin yung ating tax. Hindi yung mga mahihirap, hindi yung mga walang trabaho ang ating pinagbubuwis. Siguro yun lamang at maraming salamat. Okay. Abay, kita nyo naman kung gaano kabilis. Walang kagatol-gatol ang presentasyon ni Calyodi. Gaano katagal nyo memorize? Magpa-5 months na kayo, di ba? Sa bagay, araw-araw mo nga namang idinidikdik yung mensahe na yun. Siyempre, sa ulado mo na. Maraming salamat po, Calyodi. Aalamin naman natin ang mga gagawin niya at ang katandim na si Professor Waldon Bello tungkol pa naman sa mataas na presyo ng mga bilihin, matinding kahirapan at kawalan ng trabaho, pati na sa mga issue sa kabuhayan at negosyo. Sa pagbabalik po yan ng COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
dental disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with Providing a venue for candidates to explain their platforms, we wanted to make this a voter-centered forum. Malaking hamon sa lahat ang pataas na presyo ng bilihin at kahirapan. Isa sa mga sektor na labis na naapektuhan ng pandemya ay ang giyera sa pagitan ng Russia at Ukraine ay ang mga jeepney drivers. Sa katunayan, marami pa rin mga miyembro nung pasada piston sa Quezon City ang nagmamalimos pa rin hanggang ngayon mula nung nagpandemya. Narito po ang storya ni Mang Jesse De Gamon. Siya po ay 47 anyos. Napakahirap yung nangyari sa amin. Hindi namin alam kung sino magbibigay sa amin ng pangkain araw-araw. Wala naman ho talagang trabaho Tsaka walang biyahe ng jeep. Kaya kinapalala lang namin ang mukha, manghingi. Kung sino man mayroong magbigay, salamat. Kung wala, salamat rin. Kaysa naman magnakaw ka. Yung itong may pandemic, halos wala na sa kalahati yung kinikita namin. Kumikita kami dito, ma'am, sa totoo silang 300, 400. Pinakamataas na po yung 600. Pero sasagad mo hanggang gabi ang biyahe. Dalia! Dati namin kinakarga, nasa 200 sa isang biyahe. Ngayon, umaabot na ng 500. Yung dating hinahanap mong nakita, wala na. Doon lang po napupunta sa diesel. Dito po ako natutulog kasi wala akong mauwing pera. Kaya naghihintay ako ng may ibabiyahing jeep. Magluluto asawa ko sa umaga. Isda hanggang gabi na yun. Kasama na tanghalian, hapunan na yun. Wala na yung almusal. Sa paho, nangungupahan ako. 3-5, pera tubig, pera ilaw. Kaya minsan talagang kapos kami. Kaya ang anak ko, pinatigil ko sa pag-aaral. Anong trabaho naman ang makukuha namin? Pandemic. Wala namang gustong kumuha sa amin. Ano ba ang pwede nyo maitulong sa aming mga driver? Hirap na kami sa taas ng gasolina. Halos wala na kaming inuwi sa pamilya namin. Ito ngayon, ang biyahe namin, putol-putol. Hindi namin alam kung saan kami kukuha ng panggastos sa araw-araw. Ayan, Kalyodi, narinig nyo yung pinakatanong ni Mang Jesse. Bukod na nga sa, muntik na nga silang i-phase out, di ba? May jeepney modernization program. Ang pamahalaan, naipit pa sila sa pandemya at nawalan pa sila ng hanap buhay. So paano nyo nga po ba matutulungan yung mga tsuper at yung iba po mga nakaparehas ang sitwasyon nila ngayon? Ang una, marami pa sa kanila na hanggang ngayon hindi pa nakakapasada hindi pa binabalik. Kaya dapat mabalik yon. Pangalawa, yung problema nila sa gasolina, dapat yan, yung excise tax natin na in-impose ay ialisin yon at saka yung VAT. Hindi lang yung excise tax, kundi pati yung VAT. Malaking bagay na yun, malaking tulong yun kung mababawas per liter. Pangalawa, yung deregulation law,
dapat na isuspend yan. Oil deregulation. Oil deregulation law. Hindi pwedeng ipaubaya sa mga kartel ng langis ang pagkatakda ng presyo. Natural, titirahin nila na hakapitin nila sa pinakamataas. Dapat ibalik yung dating kontrol ng gobyerno na nakasubaybay yung gobyerno na sa ganun, mapangalagaan ng gobyerno yung kapakanan ng ating mga driver, ating mga motorista. Yun ang kailangan gawin. Nagkataka ako pagka ang solusyon ay tatama ng malaking negosyante, takot na takot ang ating gobyerno. Yun ang problema. Kaya tingin ko yun ang dapat nating gawin. May tanong ako, Tony and Dan, no? Tungkol sa, natanong mo, problema sa trabaho, meron din hong naging problema sa pagkain. And I want to address this question to Professor Bello here. Ano ho ba ang mas importante sa inyo? Ang food security or self-sufficiency? Tingin nyo ho ba ay kayang pagsabayin ng dalawa? And there are also those who believe that antiquated na din daw po itong konsepto ng self-sufficiency. Ito po yung na-expose din ng pandemya. Ano pong palagay nyo dito? Well, unang-una, ang tingin ko, dapat nagkaroon tayo ng isang debate ngayon. No? So, kasi alam nyo, talagang yung debate nag-i-expose sana ng mga programa ng mga iba-ibang mga kandidato. No? At itong klaseng ito is just second best. I mean, we appreciate that you have us here. Pero alam naman natin, na, ang laki ng palpak ng COMELEC. At alam naman natin na yung pagkapalpak ng COMELEC works to the advantage of si Marcos and si Duterte, who did not want a debate in the first place. But we have you here now, and we want to discuss these issues with you. So let's use the limited time to answer. Yes, no, definitely. So let's go back to... I just wanted to land my punches on the incompetent COMELEC. Alam ko katabi mo si Caliotti. Ramdam po namin alam ko katabi mo si Caliotti, hinahawak na yung braso mo eh. So balik po tayo dun sa issue ng food security versus self-sufficiency. Okay. Sa tingin ko talaga, yung food self-sufficiency, kayang-kaya ho natin yan. No? Especially now that nakita na yung global supply chains, watak-watak na yan. No? So that ating mga ibang bansa, bumabalik na dito sa konsepto na protektahan yung agrikultura. No? At alam naman natin na yung pagwawasak ng agrikultura natin galing sa todo-todong pagbubukas sa very cheap imports. No? From potatoes to vegetables to chicken to piggery, lahat yan na halos na wipe out lahat. At ngayon, yung bigas. No? Yung Rice Ratification Act. Ngayon, ang tingin namin talagang man-made tragedy itong pagkawalaan ng seguridad na agrikultura natin. Okay? We need to begin to protect our farmers. No? At ang kailangan dyan, i-freeze na yung compliance with yung WTO directives na nagsira sa kabuhayan nila. Taasan natin, bilak natin yung mga quotas, itaas natin yung mga taripa, and let our agriculture flourish. Beyond that, dapat magbigay tayo ng subsidies for our farmers. Other countries, halos lahat, US, Thailand, Vietnam, ang taas ng subsidies ng farmers nila. Dapat talaga magkaroon tayo ng isang proseso para bigyan natin ng 40% of the cost of production binibigay ng gobyerno sa ating mga farmers. So, yung combination niyan, Carmina, of giving subsidies and then taasan natin, balik natin yung mga quotas in agriculture, that will magpapasigla ulit na agrikultura natin yan. Now, I have a question kasi pwedeng masaluto and any of you can answer. Dahil nandyan ang agrikultura, nandyan din yung issue nga ng mga drivers at ito yung langis. No? Now, matagal na nating naririnig yung malampaya, yung gatok, yung iba-ibang mga supposedly mayroon tayong reserves. Ano, yung ba na nakita nyo na pwedeng magamit natin at ano ang plano ninyo para sa sinasabing oil reserves daw ng Pilipinas? Alam mo, siguro sa panimula pwede pang gamitin pero sa ngayon dahil sa global warming at yung meron na tayong climate emergency at
yung mga scientists ay naggapos na nga, no? Dahil sa bilang protesta sa patuloy na pagtatengang kawali ng lahat ng ng gobyerno sa buong mundo sa pagbabawas ng carbon emission. Mas ang focus namin talaga maglipat na tayo magpasok na tayo sa renewable energy. At yan naman na-approve na ng gobyerno natin 2008 pa. Dapat nating paspasan ang paglilipat dahil kung hindi 5 years na nga lang binibigay ng mga scientists para at least mapigilan o ang mabilis na pag-init at sinasabi na hindi na kayang pigilan hanggang 1.5 degrees centigrade yung init ng mundo. Kaya ito isang tulak na ito call na ito sa ating lahat na magpaspas na tayo para dun sa renewable energy. Okay, considering, Carmina, na yung ating bansa ay napakayaman sa mga renewable energy. Okay, Calyodi, pasensya na po pero kailangan na po natin tumawid sa susunod na topic at ang susunod na issue po ay malapit sa puso ninyo pong dalawa at napapanahon dahil katatapos po lamang ng Labor Day. Tungkol po ito sa trabaho, kabuhayan at negosyo. As of February 2022, there are 3.13 million jobless Filipinos according to the Philippine Statistics Authority. Mula po yan sa 2.93 million noon lamang January 2022. Kasama po si Mary Rose Domingo sa mahigit 3 milyong walang trabaho ngayon at mahigit 1 taon na siyang nakagraduate ng kursong education. Alamin natin po kung ano ang kwento. Mahirap maging teacher para makapasok. Ngayon po kasi, kagagraduate lang po namin. Nag-a-apply man po ako kaso po, isa lang po ang private school ditong in-applyan ko po. Wala pong bakante. Aaminin po namin, kulang na kulang po kasi unang-una po hindi po kami nakapag-handle ng bata. Nung nag-demo po kami ding magkakaklase po. Kung mag-half cook po kami gumraduate ng 2021. Tingin ko po talagang malaking makaka-apekto po sa pag-a-apply namin kasi lalo na po kung makakasabay namin yung gagraduate ngayong taon. Kahit lahat po ng mga kaklase ko parang kaya ba natin pag kasi di ba hilaw na hilaw yung pagka-graduate natin. Kung may presidente pa akong kaharap ngayon, siguro po ang itatanong ko sa kanya, ano po yung suportang maibibigay siguro nila sa amin graduate po ng pandemic po, unang-una po. Kasi alam naman po na nila, kahit po sila nakakaalam sila na half cook po ang pagka-graduate namin. Siguro po, kahit maano kami ng trabaho o mga skills po bang makakatulong po sa amin. Mabigyan po kami ng pagkakataon na maipakita namin na kahit graduate po kami ng pandemic, na kaya din po namin sumabay. Basta suportahan din lang po nila kami kasi kailangan naman din po namin talaga ng suporta. Narinig niyo po yan, Calyodi, Prof. Walden. Half-cook daw sila. Ibig sabihin nun, madugo-dugo pa. Hindi pa crispy yung balat. Paano po ba nga natin masusuportahan itong mga jobless, lalo na yung mga tinatawag daw nila na pandemic graduate, tulad ni Mary Rose, na hindi mabigyan-bigyan ng trabaho dahil nagkulang daw sila sa training at sa skills. Yan. Ano pong yung pananaw doon? Yung unemployment ay hindi yan parang resulta lang nito pandemic. Before pandemic, grabe na ang unemployment. At doon sa data, kung 3 million, yung nabasa ko kaninang umaga, 11 million. 1 in 3. Oo, 1 in 3. Ng mga Pilipino, kaya mataas yung unemployment natin. Ang problema niyan ay systemic. Yung pag-unlad ng technology, ng makinarya, ng computer, kinako-computerize ang mga bagay. Yung dating ginagawa ng 10, gagawin lang ng 6. Automatic yung 4, walang trabaho. Dahil mas gusto ng mga malalaking kumpanya o mga negosyante yung makina kasi hindi nagwe-well ngayon. Kaya ang problem natin dyan ay kinakailangan paiksiin talaga yung oras ng pagkatrabaho na ng mga manggagawa. 100 years na yan. 100 years na yan na umiiral, yung 8 hours work. Gawin na lang natin 6 hours nang walang bawas sa sweldo at benepisyo ng mga manggagawa. 6 hours. Hindi ba masisira ang productivity? Hindi. Hindi dahil mas maganda nga yung mga manggagawang 6 hours na nagkatrabaho, mataas yung produktibidad. Ang gagawin natin, kung 6 hours na lang, may 42 million tayong manggagawa ngayon, bawasan natin ng 2 hours, makapag-create tayo ng 12 million na panibagong manggagawa. Yung first shift, second shift, third shift tayo ngayon, magawin natin fourth shift.
yung ating trabaho sa mga kumpanya. Ngayon, bakit babawasan ang mga manggagawa ng oras? Kasi dapat makinabang ang mga manggagawa sa pag-unlad ng teknolohiya. Kasi parte ang mga manggagawa sa pagtuklas nito. At kung ano bang benepisyo mayroong dinideliver itong mga computer, itong mga makina, ay dapat huwag suluhin lang ng mga kapitalista. Dapat may pakinabang din ang mga manggagawa. At ang pakinabang ay pwede sa magitan ng pagpapaikli ng oras ng trabaho. Okay. Pero yun ay kung nagkaroon sila ng trabaho, kung nakapasok sila at nagkaroon nga sila ng trabaho. Because, alam niyo po, Professor Bello, marami sa ating mga manggagawa or marami sa ating mga kababayan ang may kakayanan, ang gustong magtrabaho, pero hindi makapagtrabaho for the simple reason na wala silang pambayad sa clearance na hinihingi ng ibang mga negosyante. So, sometimes it's the difference between a life doomed to poverty and a life of dignity is a mere 700 pesos dahil dun sa clearance na kinakailangan. Ano po ang gagawin nyo dito? Kailangan talaga na magkaroon ng program to support our workers to in fact yung mga kinakailangan ng mga requirements for entry into jobs, dapat talaga meron government support for that, no? At kasama na rin dyan yung mga guaranteed income, no, for families of workers, no? Kasi yung takbo ng mundo ngayon pumupunta na sa guaranteed income for all citizens, no? Parang floor yon, national floor, no? At kayang-kaya naman ng most economists na ngayon magbigay na ng guaranteed income for their citizens, no? So kailangan yan. Ngayon, gusto ko lang idiin dito yung kailangan rin, aside from yung sinabi ni Calyodi, na dapat talaga itaas ang sahod, 750 minimum. Pangalawa, yung buwagin na yung contractualisasyon, no? At pangatlo, yung mga manpower agencies, let's get rid of them, no? Kasi the problem really is now, yung profitability, no, is really just being monopolized by a few, no, habang yung the majority talagang naghihirap ngayon. So dapat talaga we really need to perform all of this support measures for the working class, kasi hindi lang social justice yan. Yeah. Kasi if you don't give income around, spread it around, redistribute income, your economy is not going to grow. It's only when workers have purchasing power all around that then your economy can grow kasi it responds to demand. Kasi kaya talaga itong policy na just benefiting capitalists and a few is really bad from the point of view of social justice as well as economic development. And from economic development, mga issues sa edukasyon, pagtugon sa COVID-19 at pag-ahon mula sa pandemya sa pagbabalik ng COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022. Takot sa Diyos, mapagkakatiwalaan at di masusuhulan. Gawin mo silang tagapangasiwa sa libo-libo, daan-daan, 5-50 at 10-10. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan! Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan. Sa boto mo, apektado ang buong bayan. Huwag natin silang kalimutan. A reminder from the ASC, Ad Foundation, the KBP, and this network.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
dental disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton Mula sa Rizal. Po Serinante, de la Cruz. Tawag sa akin ay si Paipog. Kasi pagdawa kay po nag-aaral sa Puray Elementary School, grade 4. Mahirap po at malayo ang aralan namin. Mahirap po po ang lahat, lubak-lubak. May lusong ngayon, may naahon. May mga 2 oras so lalakad. May mga ilog pa, batuhan. Ay, mahirap rin baka umuulan ay bumabahay ang ilog. Wala nga akong sasakyan ay. Nung magpandim kaya nag-module lang o din. Nanay ko po kumukuha ng module. Lumalakad daw siya punta doon. Hindi marunong po si inay. Hindi raw nag-aral. Hindi rin daw alam ay tatay. Nagpapaturo ako sa kapitbahay natin. Hindi po ako makakapag-online class. Wala nga ako kami cellphone ay. At saka internet. Wala po signal, cellphone dito. May sagot na ito. Hindi po ako marunong. At pangalan ko po, hindi ko po alam. Para pong sasabog yung dibdib ko dahil po mas mataas na yung antas ng kanyang pag-aaral doon sa naabot ng aking pag-aaral. Kaya hindi ko po alam yung kanyang pinag-aaralan. Gusto po maging teacher. Gusto ko makapagtapos. Gusto ko po mabago ang buhay ko. Paano niyo po ako matutulungan? Alam niyo po, simple lang. Simple lang ang tanong ni Paipog, pero tagos po sa puso, no? Kalyodi, paano niyo po siya matutulungan at ang mga katulad niyang nasa ganyang sitwasyon, o estudyante man or guro? Kalyodi. Ang mga Carmina, talagang yung sinabi niya ay refleksyon ng kalagayan ng ating edukasyon. At dahil sa talagang napabayaan ng ating pamahalaan, hindi lang ito, hindi dati, napakaliit ng budget na inilaan ng gobyerno dyan. Mas malaki pa yung pinambabayad sa utang. Bagamat sa ating konstitusyon, dapat ang malaking budget ay edukasyon. Kailangan natin itaas yung budget ng edukasyon natin. Yung 6%, kahit lagpas pa ng 6% ng GDP natin, gawin natin dahil ang laki ng ating hahabulin para mapunuan yung pangailangan natin, hindi lamang sa classroom, hindi lamang sa mga eskwelahan mismo, pati yung sweldo ng ating mga teacher, napakababa. Kinakailangan dublehin taasan natin yung sweldo ng ating mga teacher kasi nagre-reflect yung kung anong kalagayan ng ating mga estudyante, reflected kung ano yung kalagayan ng ating mga teacher. Pero Kalyodi, doon sa mismong specific example ni Paipog, ako nga, yung isa sa mga driver namin dito sa opisina, kinikwento niya, ganun din ang kinalakihan niya Araw-araw tatawid ng ilog, aakyat ng bundok para lang makapunta sa school. So hanggang ngayon, ganun pa rin sitwasyon ng mga bata. What is the main reason na kailangan pa nilang gawin yon in this modern day and age? Paano nyo po babaguhin yung sitwasyon na gano'n ng mga batang katulad ni Paipog? Sorry, Paipog. Ang isa pa diyang pwedeng gawin natin, ilapit talaga natin yung mga eskwelahan. Kung may kakaroon tayo ng budget, talagang ilapit natin yung mga eskwelahan sa mga bata. At hindi lang sila sa kanila.
Pati yung mga handling ng gobyerno sa edukasyon, pati ng mga special needs natin, wala rin eh. Walang konsiderasyon eh. Isang bagsak lang, bahala na kayo kung aabot kayo o hindi, kung makakaabil kayo o hindi. Kinakailangan umabot sa ganun ang ating gobyerno nang may pagkilala doon sa mga malalayo. Doon sa may mga special needs. Dapat abutin ng budgeting yan, abutin ng kwentahan ng ating gobyerno para na sa ganun, walang maiiwanan. Lahat ay makakasali. Yan ba ay national government or local government concern? National government, dapat yung gobyerno mismo, national, ay magkaroon ng ganung programa at katuwangin natin yung local government sa implementation. Pero yun, kasi gusto ko rin i-follow up na meron na tayong problema dati, no? At alam na nga natin may kakulangan, pati nga yung mga guro, kulang din sa antas ng pagtuturo. Pagkatapos naman ngayon may pandemya, may sinasabi ngayon na lost generation. So ngayon nagpatong-patong na siya. So hindi lang yung issue ng kalye para makapasok sila sa... Paano naman po yung pagdating sa yung curriculum at yung pagtulong maging dun sa mga guro natin? Well, yung idadagdag ko lang yung kay sinabi ni Calyodi. Alam nyo, yung bayad sa utang natin umaabot ng over 1 trillion pesos. Debt servicing. Debt servicing. Yung budget noong 2021 for education was 525 billion, no? And the Constitution says dapat ang nangunguna, the number one priority for spending is education. Kaya dapat palitan natin yon. Yung proposal namin is to spend over 1 trillion pesos for education for the next fiscal year. No? At doon, 300 billion of that should be devoted to improving the quality of education at all levels. You know? Tertiary, primary, secondary. At kasama na rin natin dyan yung teacher upgrading. No? Kasi ang tingin namin talaga is that yung problema noon hindi yung kulang sa 2 taon pa. No? Sa K-12. Yung K-12. Kundi, ang talagang problema dyan is the quality of education doon sa 10 years na yun. So, dapat yun ang tutukan ngayon. Kasi nga, dahil nabanggit na nga kanina na half-baked yung education yun. Half-cook. Half-cook pala. So, half-cook siya, di ba? So, kung ganun na yung problema no, kalahati lang ang kaalaman ng teacher, talagang kahit na ano pang gawin natin, nadagdagan pa ng pandemic issue. No, definitely. Di ba? So, yun yung, ano ngayon yung mga sinasabi nyo to upgrade that situation? Skills, anong upgrading ang nakikita natin? Particular dito sa nangyari sa 2021, lockdown, 2021 at hanggang ngayon, mauobliga tayo talaga na maghabol yung gobyerno. At saka yung lahat ng mga institusyon, kumpanya, mga private man yan o public, ay dapat magtulong-tulong para nang sa ganun magkaroon ng mga parang training pa ulit para mahabol yung kung ano man yung kakulangan nila. Dapat ganun ang ating gawin. Pero tama ka doon sa binanggit ni Walden na talagang may malaking problema talaga yung ating sistema ng edukasyon dahil mismo yung mga curriculum, lahat ay talagang naging hindi serbisyo talaga eh. Naging pribadong parang profit talaga yung naging sistema ng ating edukasyon. Nasa halip na hawak ng gobyerno at tatakbuhin niya bilang serbisyo sa tao. May problem eh na ang paglilingkuran talaga kahit yung mga kurso nila, hindi para sa pagpaunlad ng ating bayan eh. What do you mean? Hindi, para sa pagpapaunlad ng mga big business natin, kahit yung mga kurso, hindi yung kurso na para bang pagpapaunlad ng ating, kung ano meron tayo, yung agriculture, paano natin paunlarin niya, yung ating sariling industriya, yung ating sariling politika at kultura, ekonomiya natin buo. Hindi ganun naka-framework yung ating education eh. Kaya ganun na nangyayari sa ating mga mamayan. Kasi kahit ilibre mo yan lahat, kung walang pagkain yung mga tao, gutom yung mga tao, hindi pa rin natin ma-resolve yung problema sa edukasyon. Kasi pansinin mo yung mga kurso natin. Para sa business eh, sinasaulo lang ang mga bagay. Sinasaulo, parang ginagawang robot na parang dahil specific yung mga trabaho pupuntahan. Yung pagiging critical ng mga estudyante, nawawala.
Kaya yung fake news, lumulusot eh. Pero kung Kasi yung hindi ating na- mga estudyante naituturo pagiging critical nila, hindi papasa yung mga, walang magiging audience itong mga fake news na ito. Dahil makikita niya, mali. Makikita na niya kaagad yung mali yung mga balitang yan, kwento. Iyan na nga yung kailangan sinabi ni Calyodi, talagang hindi lang yung technical training, although important rin yan. No? Pero yung moral training rin at saka critical thinking. Kailangan ho yan talaga. No? And ito na nga, the reason that ang daming naniniwala sa mga kasinungalingan nila Bongbong, Marcos, no? Ito yung walang education on human rights and history. Diba? Pupunta ka, yung tatanungin mo sa mga 30-year-olds ngayon, no? Tama ba ang history ba? Tinanggal na ba sa curriculum? Parang pinagsama. Pinagsama. Ginawa na nilang merge. Pero parang nabawasan ng walang focus. Walang focus. Yung turo yung nangyari is that tinuturo lang yung anong ginawa ni Macapagal, anong ginawa ni Marcos. Mga dates lang, no? Mga dates Mga lang. dates, Wala yung critical aspect. And then, pag magdadagdag pa itong crazy Sara Duterte, no? Magdadagdag siya ng 2 years, of military training. Hindi natin kailangan yun. In fact, you don't militarize the youth. You have to promote yung civics education sa kanila. So, this just goes into question, do they really know what they're proposing as an educational program na gagawing K-14? 2 years of military training. Nako, mga voters should really assess itong dalawang ito kasi kaya nga siguro ayaw nilang sumipot sa mga debate kasi wala silang programa kundi mga kalokohan like 2 years military training, no? Ako gusto kong balikan lagi yung quality ng mga guro eh. Doon ako gusto bumalik eh dahil sabi ko nga tama eh, whether 12 years yan o 10 taon yan, kahit na 10 kami naman mga 10 taon lang kami eh. Pero yung quality nung nahalata tuloy. Pero yung quality ng mga guro ay napakataas ng antas. Kaya yun ang sa akin, paano nating maitataguyod yun at anong plano nyo para sa kanila? Hanggat yung sahod ng mga guro natin ay napakababa at mauobliga silang humanap ng mga ekstrang pagkakakitaan, mawawala yung focus sila doon sa pagtuturo, talagang affected yan. Pangalawa, wala na rin namang program para dapat regularly o panapanahon ay nare-retraining yung ating mga teacher batay sa mga development yung global development na paraan ng mga pagtuturo. Kinakailangan i-provide yan sa ating mga teacher. Ang pinakamaganda, libre. Huwag nang paggastusin natin yung ating mga teacher doon sa pagkukuha nila ng mga dagdag na mga training para sa programa. Dapat kasama yan sa programa. At yung kasama sa budget. Tayo po nag-uusap ngayon sa gitna pa rin ng pandemya. Hindi pa rin tapos, no? Andyan pa rin ang pandemya. At marami po ang nagsasabi na after this pandemic, all the governments around the world, ang magiging katuwang niyan sa pag-recover ay ang private sector. Yun ang nagiging trend, yun daw ang magiging patakaran, no, para makaahon din ang buong mundo. Tulungan, private sector and the government. Ang tanong ko po sa inyo, Calyodi, paano nyo hihimukin ang private sector na tulungan kayo sa pag-ahon ng bansa mula dito sa pandemya kung ang perception po sa inyo at kay Professor Bello ay anti-capitalist? Paano nyo sila hihimukin na tulungan po kayo? Are you anti-capitalist? Klaruhin ko lang. Kami dalawa ni Walden, hindi kami anti-capitalist. Kasi kinaklaro namin na kami masama lang ang loob doon sa mga kartel, sa mga monopolyo, sa mga big business na ginagamit yung kanilang pera at kapangyarihan, koneksyon para magkamal ng yaman. Actually, kami dalawa ni Walden, may budget kami na 125 billion bilang dagdag doon sa mga micro, small and medium enterprises. Dahil ramdam namin doon sa mga maliit na yan, mga biktima rin yan ng mga inaiipit ng mga malaking kumpanya. At yung mga nandyan sa mga maliliit na yan, yung may puso para sa mga manggagawa, may puso para sa bayan. At yun ang katunayan, kakatuwangin namin ni Walden, doon sa pinaplano namin pagpapaunlad ng ating manufaktura, ng ating industriya. Sila ang gagamitin natin dahil mas bihasa sila dyan sa ganung mga bagay. Pero tinitiyak natin na dapat nilang ituring
yung mga manggagawa bilang partner at hindi bilang gasto sa production na kinakailangan tipirin. Hindi dapat gano'n. Kinakailangan partner. Mahabang usapin at sana'y maituloy natin. Tutok lang at babalik po ang COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022. Exodo, Kabanata 18, Versikulo 21. Ngunit pumili ka ng mga taong may kakayahan, may takot sa Diyos, mapagkakatiwalaan, at di masusuhulan. Gawin mo silang tagapangasiwa sa libo-libo, daan-daan, 50-50, at 10-10. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan! Sa darating na halalan, huwag niyo kalimutan. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan. Sa boto mo, apektado ang buong bayan. Huwag natin silang kalimutan. A reminder from the ASC, Ad Foundation, the KBP, and this network. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo
ano bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kun matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa Syempre, unahin po muna natin kay Prof. Walden. Meron po kayong, ano po ang binigay po ng studio sa inyo? 1 minute daw. 1 minute ba? Sabi po 1 minute. Well, sensya na. Ang gusto kong sabihin is that yung aming administrasyon ni Calyodi, isa sa priority yung human rights. No? At one of the first things we will do is to release Senator Laila De Lima from her unjust imprisonment. At nakita na natin yung naging testimony ni Ragos at ni Espinosa na frame up talaga ito. No? This person has been made to suffer for 5 years. But it was directed by the President of the Philippines out of his vindictiveness. No? I mean, that is out of the question very bad governance. No? So, and yung issues of extrajudicial killings and all of this will all be brought up for reparations and rectification. And we will cooperate with the International Criminal Court in prosecuting Duterte and his minions. Okay. So isa yun sa mga mahalaga talagang gagawin namin. Pasensya na po. Ang bilis din ng 1 minute. Yeah. Pumunta na tayo kay Calyodi De Guzman para naman sa inyong closing statement, Calyodi. Ano ang magiging tatak